le na ua whaafonga le tunu i le tātou saununga lotu o po le tātou wase singa o le nei tai au na tāpina ina e le sunga i le whawhingainga Reverend Lilo Maiava Maasangala mai le kalesia la uso kerisiano i nai. Mo le atu le nganga o le whawhitai tele, whamalo tā pena, whawhitai mo le ufolfola le atua e tō mtawina whamalo si au fo i le tino o mesela vai la tō lolu. Tawina le fola unga i mai o le tino, e le ngata i leo tātou umalava. Ia il sou o le vasa o lo tātou fola ua i tālofa ia whawhitai tele whamalo. Ia le tua le whaiunga le vaiaso whawhitai tele. O le taimi le uto e whaminu te o na tāle o sfutasi o le pese mana ve pese le Rivers of Life. Ia usmai le whafonga.
male whangsea, sae na whai ngā mea. Loli fufunga liku fuafua ua umalale o ta whai sua, alili ali ao alo alo kui kui a o afo ina sapa sui, o nai kumange o fumau male whangsea, sae na whai ngā mea. Funge mai le ungu o le sona i miti wangololo mai fungi male miti, o vela mai fungi o le saka lisi lo o matua mana i tamaiti, stoia ina ua nufo mai i luma, o nai a lili fui manai fuma fuma, a o luma o i lava o le whangsea, le sae na whai ngā mea. Loli fufunga limu fuafua ua umalale o ta whai sua, alili ali ao alo alo kui kui a o afo ina sapa sui, o nai kumange o kumau male whangsea o le sae na whai ngā mea. Ole e ale tau le soifuanga le whaatau au tau maha, o mea ainga o e mawai le puta e maise le toto mawalunga, o ia mawhingo tamai le sami, wha uli fo i masi pau sami, tau mawai e le mawai se mai u whai mawai sua le au a whakasi. Loli fumafunga limu fuafua ua umalale o ta whai sua, alili ali ao alo alo kui kui a o afo ina sapa sui, o nai kumange o fungau male whangsea, le sae na whai ngā. Moso oi sili sili le manongi, ta utino mai lo ta ofi, mausalino fa amaoni, tu mau pea se io o ile oti, ta la la la, afio oe ai aluita, tu ye ova ino tama, tofa ina soifua. Langa ali sili sili le sasana, i tu e fa o Sāmoana, e fa atosina o anganga, ya te o e sunga le te ine tau sala. La ula fala wa avea, talua o e sunga le mana mea, pe a fai ua elekea, tu ai pe a sia mea e ta fea. La upua tau no forene i tau ai so se e sili le la lelei, ma le fuaro sa ngumu e te whaata patima e tuli usisu. Ta la la, a fio oe ai aluita, tu ye ova ilo tama, tofa ina soifua. Ta la la, a fio oe ai aluita, tu ye ova ilo tama, tofa ina soifua. Ia, e mwana wana whaafatai o le alofa maleanga le leo le atua o whai mtatou toi whailoa ai i lunga o pēa o le ea, pe ainga whasile whai ele nei tae au, ia o tō mau pēa lo tātou manuia mai lo nā alofa tū noa, whaatalo whātul nei tae au,
o le polo kalame o tala la walunga o le vai aso po fia lava o lo mwhaiona e maua mai le tātou whaasalaunga ia ona o nei whaale e tonu o tātou so ta inga pe ona sila fia le o sifi mai le tātou po kalame nei tai mai le tai au tatanu atu ai fwoi ma le fionga le li pule af masanga te alu mo resi whailua ni se waenga le tātou o nanga i le ngā tailea whalau tele fwoi ni se waenga o tala la walunga o le nei vai aso ia maa loa soifua lo fionga af masanga nei tai au. Ma lo talofa Sevelina fatalofa fo le pa i maulungo le tato fa fonga si fonga la mua. Ia ma lo la vale so fo ma langi ma. Ma lo ia o suia i tato taimi o tato po kalame nei tai au i ona nei whali tonu ia e tau tele i loa lama i tele o tai. Fai suia ingo le tau a suia i ma tato po kalame a. Ia atonu e ani e fo si tala no atu na o mana Vatue tu fosse si vaenga o fale tonu tau nei tato sota inga i longo le internet. Ia mo ila to e whanongo longo e ki mai le tio e le o maua ia whasalongo longo le tio na o tau le longo le YouTube ma le Facebook le taimi nei. O le tūlanga le iai o le i olo le internet i le amatanga. Nā tango whaila ia tangata no mai siake e tu se whaia company SSC kia pia o le teimi whapea. Ia o le Spark, o le Onyx la leo nei whaila tonga alwenga sa instasi o le au engineer la o rotu tail access. E whaola le si masini le access ia o na maua i lolef so ta inga le vāo porua matai Wellingtoni. Ia a ifo isi o la foi foi la tonga luenga i tūlanga leo. Ia mai mātou i nei. O le la fai ona whaasala lau nei lunga le YouTube ma le Facebook. Ia o tae au nei. Ia o tu fue sa tampoi whaola tu tatou le tio e whaonga ele tatou lana smartphone. Ia o e peo makaiva whai ngole. Le ni tau fai ni le tae au. Ia e le taimu whai e ona whaola e sikte leo le bandwidth e mo mia whaola e tato le tio. Ia a me siri naua. Leo lau lo nei tō fwea alo le emergency. Ai paua ana le awa noi whasala lau. Ia mwhai lo whaonga lan telefoni e watu le whasala lau. E no mo mia ia lava le mao le whanga le mao le telefoni ia tō ia le tata wa le se tata. Ia ona le mwhai lo whasala lau. Ai peo e ina i vaenga i o vai nei le so. I mea tupu. O le company le whaia le vāo i nei e porua ma le tai Wellingtoni. Ona pōsa e le lato e tau le update. E ime e avoi upgrade e sui e lato mo o software i lungo. Le tau masalo mia ato mo nā le mafua le wha le tonu. Ala o mana whai maseli po te se te tiro le e i on tala noala ia po lale mea le tu. Ia o ne tu e tu. Ia lisi mea, na vili tau ne le official le Access Radio. Pem whaina ratu ia tūfua sunga a tūfua fiso whaasala lau mai tai le i Wellingtoni. Na wai, yaso mawai. A tupus whale tonu whapea whaingo fiana swali wali mai se la whainga alwenga ma le Ross Trevor House. Ia na saule ia wale awala ai tasi. O le awala street ai tasi nana iei. Ia whale leo e nei porua. Ia e over los fulu kilomita la tulta wale nei porua tai le Wellington Access. Ia e vile voltao e lese so tiute e un whaingo fiana mo e bratwal o tō fwoi whaasala lau mai loa wa o mena e whain whai. Ia le whalau wa e le e tūlanga lea ina ia aori e toi pe whaale whaingo fia ina e so ta inga tātou. E le wha malurua toi le malur tātou au whaafonga. Ia e maisi au tō lungo le tio e se teimini tō whaafonga mai le tala nei. Ia a tono le si awala le mwhai e na whasi i alum whanau po se si ia se mai alau telefoni se o whanongolongo le tatou le tio. Ia o na bawa ai fo le lea ngai tatou luma whao ngai si vaenga ia. E lea le ia le tio a le ola le tio ia lai maulungo lau telefoni whea veai. Ia tawala me ina ia matana whamasani whao nganga le telefoni whea veai. E whanongolongo le tatou le tio. O le si fōwhanga mo le so o i atonu o nā tonu al mafuanga na ina sifi mal polkalame mal afoleivas e teimine. O na tau whaatūranga telefoni na whaine tae au i company SSA ia. E whaatūranga i le mea o lo whalele ia le whale tonu lo ia nei.
Le sila fufanga mo le so e inisio vaenga le pokala me tau ni msaulina matano to le paketi. A le la tati e isi vaenga matano to i male a faipule ia po le o ia fo le ngafa ma so upo le tūlanga o le mta uptau tupe. Le afionga ia pesita Barbara Edmonds i le afol sulu o le auli nei. Ia na matano to le tūlanga o le paketi. Ia inisio vaenga la matano to i stimulant mai. O le si vaenga lela fo ita to ia o tau ona wala ulia le mista o tupe le whainga malolo i nei. Se whai atu se whatanonga steime mua. Ia manisi fo i o e o lo ulu ia parti i le tono le coalition. Ia o atu whai ungon mas o tau sanga nei. Ia o umana interview atu le tato Sāmoa Capital Radio. Ane fo se visiri wale o umana o ngā tono le o lato whaipai inga. Ia tūlanga o ia wha moenga mai le amatanga i o mai nei. Ia male ia vo i tausanga male afot toi i le so swinga la iai. Ia wale so mo uni. Ia le la sui e fo le sui pale mia New Zealand. Ma le whatana no e temi pe a iei sui inga na i mo tato sila fia fo. O le atonu vaenga na mo toi Savalina. Malo, ia le ala o manino le tele la vaenga ia la whaatali whaafonga i le malu fo i la o whaafonga i le tala le paketi. E na ona i nisi vaenga i no wapea ui ai o le motisi o tato whaasalaunga ni tahao. Ona ona whilen tu lau lo paketi. Po se whailo le o vaenga o le ua. Wata tipi mai o paketi. O tipi kup tupe sa tu fongo laungu. Wai ele manino le vaenga na atonu e oi ai di tatili oto i se e watu se tala le tato malvenga le na faini le company e o mai le vanga le fa le tato masini tonu po fa sala ai fa lunga tu le little access radio o fa sala mai le meta o le IP address tu sa o le o tau le lalo langi o le numero le fa sala la o si fongo Sāmoa o tato mal access radio i lungo le internet. Ia, a whaile le pārangi. Whai o nai whanau umele lau rangi tātou numerana. Ia, a pia fōu e fōsi pārangi le na sau i o lai alu e tau. Ana o umele whaasala lau rangi. Loina a heke se si tātou whaasala lau. O le tūlanga le. Lea se i tala noi lana pule mwhaile ia whai silila o le tau tam whai ngā ruenga ia leo mai e whaasala lau wha pe me lungo le tiu. Ia ma o tōla na whaalono. Tua whai kau po se saina e nā se leo o nā whai tau mo le IP address. Ia tūlanga nana iei. Ai, lele atonu Savalina le tato tūlanga o tato paketi ma me iei a. E, na e foi vai tu le ame tatano ia tato tangata Pasifika. Io e. Le vai atu pe tōtu lono e ia miliona a. Le tupe le ua whaiti tiele la tō paketi il fotanga le ale ministale no whai nei. Ia le mo o toi le vo sa ele si vai ngana tipi le tau sanga ma vai pe lus fulono miliona. Ia lona winga atu fata si le totu lono ma le si lus fulono le o fai asin te le a. Atu no loinga ia afi e fo inisi o nanga le sa fatino le tato mtanga luenga le mo tanga te Pasifika. Ia atu no e se vai ngai o si li a Barbara o ia pista pe a matano. Ia pe onisi na swinga e whainga malo. E le na o tātou lau lo la vea i o lo la vea i fo i manai maudi. Ia matele onisi fo i o onanga. Ia me se fo le sa tātou tala noi tutongi nai tangata maula lalo tutongi li tu pao tamaita. Ia nau tō sisila le mele ni tupu. Te le ia te loe o se tala papropea matala noi vaenga lea. I le te leo le swinga ma le whaanga o le malie o le pe tōts fulu e whenga inga o lana a matona whaanga tala noa. Wala talata ina saini ma whaatau nuuro. Ia ai toi sui o maltu la fonon malo le vaso le omvai. Ia poloka o mai ai toi amata. Ia lea lai mo tu nel pakiti. Ia leo te lea ia le tupe leo se whenga le malo. I tu sol tala le malo. Ia al se whenga na wawo leo tipi e vaenga i taun whaatino. Ia te lea la isi swinga na o le pakiti e tātou. Ano tu atu am sangon kiwi saver le ia fia fo. O le kiwi saver sa ele
le tupe le malo e tuton. Ia whai le no ful malo wha afa. Wale mesa e afe lo su wha leo tupe am whaina tu o le tupe na le tausanga. E ma whai ona le amatanga sa wha pena o le tupe ni tu tonu le malo. In sausa o le ele si teimi no mai vole o le whainga malo le neso. Su e la tō wha afa. E a leo tō sau ni tu sa le fo tō wha afa le na ia. E o le tō e maua a tōla le tupe lea. Ai wo whai titia. Ia ai leo mana o la tō tau na si I lunga I le pesene fo I le kwa o le sao whanga a e le ngate ia o le pulea o pe aro le tōru wha ono valu sifuru ia a o company whaiwhainga ruenga o le teimile e neina le tōru pesene le mau lunga le la tō sao whanga I tōnu soso ani lo tupele whailo la fonga ia a le la o whail tōnu e tauna o atu le mo si lunga le wha pesene ia ai whai awa wat. E le whai umal te minei, ai le la tolu te simale lima mua ia no toi le wha. Ia lo no winga. O la wha popo le si a venga na I whai ngā ruenga. Ia ai manui ai tanga te whai ngā ruenga wa le la so ni atu. Ia mai o le tūlanga o la ulewa na whai isi atu nu. O tā tau le tau muli atu. Ia ai fufua le tupe. Ia tonu la le o tipi mai le sao whanga le malo. A le o whai malo I company. Ave lunga tō numero mai 2% il 5%. Ia ame tau leo tele tanga te whainga lunga public service I tonu le malo. Ia o tupe vo le malo le la anu tōmu I paketi e sosoani I sao whanga na. Ia wawai nofo uta I a alu lunga le 5% le whainga lunga. E tau vo I au ne nofo o ele tau whainga lunga leo 12%. E alu vo lunga, wai o whaatasi lunga lau. Tiongwa tupe ma tupe e maua. Ia le taimi onu suli malo tau sanga e mawhai o nai tango tala mai ia uwhi o lolo pia pia nai le leia lau te unga tupe. A lau e fo isi a ia inga matutu unga mawhai e ona talia le wawa te tala I whawholau tupe. Ia whaala velawe fo ia I whawhuse iu. O e mo mie ia se tupe pe o wae o malanga luenga a la a fia ilo whale lena whaatau po mo kesi. Ia o mea na, o isi mea o e aisi o talusanga so ni a onga I pili o a onga. Ia ma awa pevo te malanga I se atu e mwhai o na watu lau tupe na. Ia o naif so ni na ai mana ia wawa ia tulanga leo le si I lungo le sauwhanga a company lau employer whalwhainga ruenga. Ina ia alua I lunga le tupe. On polenga o isi tanga tayan ta whaanonga tu iai. E lea lai whalwhainga luenga lai whamao ni ala whalwhainga luenga. Pio isi whalwhainga luenga wa mai e fuile e ofa whaatasi mai tono se. Me fuile whaapea o mai o le kon karate a. Le momono whaatasi mai tono ina ai le o. Io e lua awala e whai ei me I telo company na o amata mai le Kiwi Saver. O tātou I nisi whonga longua. O lai muli tātou awa pe watulau pay salary. Ia na whaapopo lole e mar Kiwi Saver lunga. E manino ala e lenga whaingo fiena e wai po sa olu tupe lea mai. A oisi. E watu konkalate o whatwhatasi a. O lo tutongi lea a watu ala o e watu furu afe. E whapea o naikawa I tonu ngā malau e awhia malau Kiwi Saver. A le tūla whango o le vaenga na i ele amatanga. Ia ma oti a pe watu lau konkalake e watu furu afe. Ia manino whaapopo e mar Kiwi Saver. An whaulawe. O le teimi le whainga malo le national mai lo talia la tau a whapea wato o lo tutongi na a whapea o le mana o le a whoi o le company le te whainga ruenga I a whia malau Kiwi Saver ia o le nālawa. Ia pe mana ia le se vaenga ia whaingo whia ina ia wa a ola na siaki po molo whapasini ia nei lo fo la ia o la ua o maoti mai le mo le au whainga ruenga la. E mane e foi luta le noi lau puli o I lau company fai. Wha mole a se I toi whatulanga mea la pe fia lau tutongi le nei ai fia Kiwi Saver ia e se vaenga na I manino I foi lau fai tau. I te uwha pea o lau el whapasini ai le rola e. E le ise me o Yesu.
ai ese i nei tangata le fiu e whapeala tō la o mani tongi la tō la whonga mana tō kiwi sewa ai sol mo tangata longa pising sia. Ia, nā. Tangata la nei te lea le ngauna ngau e male ai ati ofisol lea o la whonga. Sa o le lei. Ia, e te lea isi waenga te lea peti fia Sāmoa i. Ole whale malai. Mane e tano le whale malai. Ole po le lua fe se fulu e na sa a mataina taltala no e le tupe na na fa matu mai le time of Winston Peters le ta e le coalition male ma fo i male lipa ile a matanga le lua fe su fitu e na sa fa e le o fo e Winston Peters e tupe le mo e mai fa e se fale mo Pacifica e fa e la to fono ma me tonu nei ni ile la mo ia na tau mo fai ala i te ile fo ile St. Francis Kids Hall Park lai te ile laungu o ina le na fa pe fai wa na fo ile na mana o sei nei fai la totonga la ia o tu lo ta to fi na wa pe mai fai se fale le fai e ta o fal malai fono Pacifica no mo to Pacific ia to o lo to no male o fo Victoria University pe los fu wa fe pe fu wa fe o miliona ia o le taimina o lai e una ia e fo lo manua o wini leipen ia o tangata len tai fono le vaenga le o Adrian Orr ia o yelo na Pito Pacifica mai e moto ai fo yo kukia elani ia o yela nan tai fono ia masa tele ala le vai maulunga fo i wala le tangata ia fa fo ia le Paul Kalame ia lela usau wai ia fama vai ia Adrian Orr malinga wenga na le sa te ia le tato fale tupe fale olio ia alu ese ilo manwa malona to finga sa ia le University of Victoria ia to fa ui tua le fo le ofo le Victoria University na mai tu le lau sa unel packet ia le fa ui tua le ofo le malo le na ia tonu i Lona winga o fale malai tato i o le to e na malai ai le se fale o le tūlanga nei le lau to e ave tua ona o le maula o ava e tu le lipoti o le tuai ona va e tu le malo o ngā ioi se mea o le mene e mai lo le ava no le malo mo to i una e alu e vai mai o lai ia ma mai le tupe whalo ai ava ai ma ufia nei tau sanga lai le o mautu ia e te le ale fale to le lau to e ave le tupe ai va e tu le mai na le onu se lau mo tupu e afe ai fa o mai si me o mo fatala no ma ka vai ia mo le to e se lau lango le malo te minei ai fai ai to e tu langa le ai to no ai to e fo se fai nga malo e to e mana oi Te mai te fa. ia to no le sina fa le tom te le ale tu la mai sa va ai le mai Pacifica le la fa le la to fa le fono e la mo Wellington ne ia le o Ia wale sa tata o e fo ina e le si fono le na fai malpule ngā no o a Wellington e le fina wina o le vaenga le fai ele. Yo na fono to tele o ma to Pacifica le na ai va ai mai pule nga no a Wellington e tele i tangata no to lango le maule aso na ia mantali ale ele pule nga no Wellington e le lango la to fa mo ina ia fa ele fa le tai ia fa la ia le tuai o na mau mo le la to fo tu sanga tu tonu ia ma tu pe fa nga yo ia ma le tuai ia o le mau se tonu fo le te dia a to le ata mo le meta o fa piutani o le concept design ia tu so se ata na fa te yo fu fuanga le fale ia ma mo se tu langa se tau a to wa te le na nga wenga e o mai nei fa mai ia ta tu talia le mele ia ta dia re se me o mo fa o tau na ti te o mo tu se fa le mai le ata e va ai lo pe po mo lo sai ni ia na fa le na fa e lo fu fuanga te yo e pele ai ia langa le mai na o talo o le le la fa ai le va ai le se un pepa motu e on mena e faintana fa ni tonu motu mela le o le ve ni ta to i le fale malai fiu le malo e vai mai po a fetu e va to se pepa o mona sai ni uma i tanga te tonu sai ni o le au ka muta o le au palama o le au vai mori o ko i tanga te le vai e na lo le o motu le play na tala no ai le se me o vai to o many details ia tu langa na
Mana lua tesi ma le 7 miliona o le 10 miliona na le mo. Ia wai. Man whaalua nunga le siono tesi ma le 4 miliona na o toi ave isi vaenga. Ia, a leile i isi tupe leo toi whao i tūle tupe le Victoria University le pe sa 10 miliona. Ia le wata 10 mal malo. Ia pe o tupe nana mai amatai ngā luenga ia ai so i tātou isi vaenga o tupe wai. Ia tu ai so i tupe o mai a motu o Pacific. Sa ole. E whai e tātou tu tau salama. E so e le tupe. If you were for tau sana so le le. O ta fia voi le o le se whale malai o le tinga ina. O le tinga ina. E ma fo le tau sala. Sa ole ia. Ia, o te no isi vaenga pe alua tanga ai pe wai isi vaenga ia a fie fo ile kalami o le working for families ia o tupulanga tala fo i so e ngā luenga. Pane a tono o le si vaenga le mo ai le tau mo ma fo lo loto le vaenga le pe ma ne fo le suinga le fo le malo. Ila to ia le va su va lo e mo su ri po su ri lo su. O le o fa pe e le to e fai mo fia no le stala le sana nga luenga le mo le o tupe. O le la ta ti a tu matua. E tau sia ta mai tia. A tono o le ma fo fonga e le fo. Ia fai mo se nga luenga matua una fa no so nga luenga. Ano na fa o le onga. Ai o le ro sa ro fa e sa sa ni benefiti a. Ia e pe o te talia ina ya uia. Au te le ro isi le fa ngata le va nga atono tama ma le tene la ye le benefit la mo le benefit e le fi tu langa ne mo le wa. E ma te rio le tam fa ye le malo ina ia una ia o tato tu pulanga televo. Ai le fa o le onga. Alo le treasury level ia pe te alo fai sau ngā pema. Ia mo la tau e le ta alonga po le la kapi, po le soka, po la ia nai le le ia la tau na wa lai te le ana amata o la iti a. Ia mai amata ana mautu pe tau nge le ta walo fai benefit. Ia au le tu le tala vau le o lai me fai ngā luenga pe alo e a unga fa o le a unga e sa uta fa o e sa benefit. Ia le tau. Ia wai mai le fa punga le malo le mai. Ia tupe la foi la pon to tupe le o lo vi e o fa ngal benga e le unga e o pe lo si na sa te no e fa ile tu langa na o le vaenga le o tala vai fo ia le toi tolu masina le pe la sfulu masina a mata sang fo ia mo la tole ma tu mau a fa pe o e le ma suka po la la to nga fo la una ti ia e le to tala tai tolu vai ya so vai ai alu e tolu masina ia e alu e fo le tupe lo nga alu mo le tolu masina mo le si tolu masina o tai me te alu vai to to me lo tala vai na e tongi fo le tupe ai le o fai me fai ana fai me te lo pe mi to tau sa o lo ia na alu ala ia tala mai lo vai na de se me to fa to alu e vai ia wa ono sful mon sup tala a pe alu e vai lo o fo ma e wale o le mena ia e umalo a fa pe to nga tupe na fa pe a tu ye le so onu suta la te alu e fo ma ia na tini ma ye fo la yo nga se lo tanga tale e pe oni sina swinga e te lo fai fo ia la tu langa na ia e alva nga no tu a tu le au super cool va e super cool card e fi na wa ye Winston Peters ye mo le au wa pe o tangata ye le fa na longo ye Winston Peters ye wa semana ye i parota to tele o la to uma ia a tonu a fa pe o ye super cool card e ai te le si le fio o Winston Peters ma yele una yele na le na mota to mo cold cards so soani o fa tonga mo yo pese ni tului o si me mo fua ya le ai va ia Winston Peters ava pela o ele na o le paua le alanga tupe o le pensiona ai over le lua fe ta la ia rates e ma fai ona talosanga to e mo le rebate pe o mena le ai ana fo i fa mangalo e tata no le official la fonga o le MST e fa manino mai e inga ne a fa pe o e te lofto tasi e te tutongi le rates po ani si tala no fa mamla le ati a o po a ia nga fa o i le swing o pa ti le ye ni ina ia mo e fo na so ni wa le o mai la to le fa tu langa mai e mo si e lunga male ma tupe fo ie o me ta o le threshold
a whape au sia o loe tu petu whaatasi le whasu li mafi. Ia e le awa noe mo e fo isi so ni tūlanga whapena. E peo nai suinga na e mo ile au mātutua. Ia, malo. Sang se I tā spesi se I vai foe, ia na toi whaawawai lea. Mane. Tai. Ia, toi whaawa watu le talanoanga I le tātou po kalame o tala la walunga o le vai aso. Ia, tāti el pāketi o msangana o le vaenga na I momi o le I le pāketi. Tutongi fo I o tama itai ia ina ia tutusa le o piwa ave ese mai le pāketi. Ia atono te pe te mafi talanoa. Vale, whape se fe mai e le sfulua te si wale walu e biliona le whatau sanga au. Mane, o te loa e la vere il matanoanga ma papa ma pistale a fosfulu le uline ya malo mana ia si tava vai atu ini tala o tupu I fafo atu ona sa ile filo inga fo ile le presidente Donald Trump ia male presidente fo I Afrika I Saute ia ese fo ile nam tap to tapi fo filo inga male tai o Ukraine na tupu te moa ie te li loa po le va ai fai pule o le parti le tai e Afo I Donald Trump le whainga le whaina I tangata e watupi whaangatanga I tonu whono le whalpa e la tō. O a peo le tūlanga na le paingana na mai moina tō te laulangi. Ina ua whaila whiro I ngā Zelenski le tai Palestine o Ukraine. Te lea le ua peo ua whai I tala fo I le me ia aide I fo ia Zelenski ngā whaasanga mai fo I. Ia ai pe e le vai unga mai tau tangat e le pāleni. Sa ye Donald Trump ma le sui Palestine to rola ole au fatasi aina o Zelensky ale fai tono le fale o Amerika ele o se malai vo le ya o pewa o vainga nana vai le lana to e pe to e fatupo fo il mele na felo e ne male Palestine o Afrika I Saudi o Rama Pausa
le sa mai mo ina fo inisi mo to le matamata ia ilungo le TV sa o le tūlanga nai no fo le ia ma fai fa mtalanga va pe o Afrika le sinu le to tele te ngata para langi umali di wai fa ngale o puli genocide a pe le upuna na fa nga mai le taimile na fa suti e nei tangata Jews e le taimu tawa ma hiti lama me ta ngava pena ia pe le wo fa tu sa e le tūlanga e o la e fi wa tangata mai le se me fa pena tu pu Afrika o le tūlanga le Afrika i tangata mali li mo wa fo yo tele o crimes po me fo tu e tai tu sa machine o la lang ya uno fo ava e mata pe se me o una fa adi wa po le la to ta le fa adi e ma fa mai mo le la lo lang me yo na fa nga va pe na ni ta la fe nga ini fono fa pe fa va o Palestine o tu no e ya tai mi o me fa pe na a pe o me le fa i o fa matanga tangata ma ta vole ai le tu no o le mene le na toa le Palestine o Afrika saute. Te le atala la to le jilan tala na no mo tu mo le fa ye. I'm sorry I didn't bring a plane for you. E matori vo o le na no nei le kata ai o fa ye le no una le vale. Ia la le o te dia le istangata Amerika e le ma fa ye tu sa wo le conflict of interest mai le se me wo la to ya me se to nga me no fa pe se ya la e piki tanga tele wing o le tala na ya a pe mane e wa ana vai vo la vo le fa per le to in on sa e la vo fa no fa ye ai long si le fiel to tele tanga ta on mo ta Afrika se utina mali li wi fo vo le nga tanga ta papa e na wo tu te mi a ia mal to tele na tanga to uli la ave fa slate fa polong ia na leina ma mel to tele of tanga ta pa ia Amerika ia to inga tala na in fai fu in la foto e ia no un sa ia ai fa pal ma ia la na tu la le si pa langi wa i to tono le malanga le na wa to le au kofa sto lo e au se malesi e wa va pe fi tono Trump le kof a tono e tala no fa ma le il tano ia le o le va fa fa un le pomu le tono Trump ia malesi la to ina na e pe se fai pisi nisi longa foi le palang yo ia la na tu fai fo la na ia tala le sa tala na ma na ia le wa ia to ia no ta pena fo ia Afrika so o i la va vai o le la e tu nei ta o le tu o le la e te fisilia o te fieta la no e to nia tanga tale peli e wa al fainga le te la tu la fo mai yo o le me na mo voi o le fa luma ma fa matanga o luma o le vai nga tanga ale o ta fai ta o no ma fo mo sa salva pe e ta ana ini me wala ina tu pul me e ale o salomia yo tala ia la pisa fo ia ia le vai nga na e o langa mai ia mo meu conspiracy theories meu tala se va pe na wala e muli mawina to te lo le fai tala la e se le maule le genocide Afrika e de se me fa pena to ku Afrika te lo tangata fo le fasio sa ta tauna fa ngale le upuna ana fa le palemio e fo le presidente Afrika tala no ya Israel o le me tono ana le tupu ya Israel te mine o le genocide le tele mo tangate ta miti mo tangate fasiutia ya le ai tu Donald Trump mlango ya e pe ona I vaenga na le tupu le ya le va ia tu ai sa apalai Elon Musk e manatu e mana e fa ngai South Africa langa Starlink ia ai Italia la na tausanga langa laili wi awala laili family ino musi awala lai mana o ia ai se tu la fono yo ai se company mai fa fo atu e faini la tonga benga e lo se full pasene o ngal benga mana tauna ye se to tonwa America o yo Africa pela mena lai to intel sang Natalia ia o te lo e wo le fi le wo lo fa ya Donald Trump e fa se me a o nasa wo o lo no le wo le to fa matangal Palestine le ia a to no le wo lo a to ia nga le to nga tangata e wai ile te mile na fa ele chokom Sāmoa sa yesu o Elon Musk e atu e fa o fa malo Sāmoa
e va toile la to Starlink i Sāmoa. Ia le la o ia Starlink i Sāmoa le te mini. Ia alto inga tangata na e ongal pisingisi le na alu. So na whaina i tangata whainga ruenga i Amerika ia nei foi vaenga ma ane o e toile wa amatan tau solo muli e sei malanga ruenga na. Langa o tele na whaale au ngai na iang kampangi fo le leo le Tesla. Whaale au ngai i tangata au. Na ia ale ai tamu whai aisi vaenga on business. Ia tele ai ia tupe to tele fo i ma whai ma me le talwhenga i wa ia to tele ia ai. Sa o a tele a tupe o tele fo le paua. Tele ma me whai la to ai. Na le mai ba ai aisi. Sa ole lei. Ia ole lai wha wawa taua. Isa rā elu, kasa, ia o Russia, ma Ukraine. Wawa ina i New Zealand fia mo te wawa ile na tamaiti e mali di uma o whapea. La le me mwhaina ta whai al toa inga. Ia ra te talo ale li i whaamul so ni mele tu. Ia na o wale la fasiri le whai so ole o mai le mo se tati. A whapea o isala e lu whana o le tua. O le fina ngalo ele o le tua le whatau nei tangata. E le tala whea ngai le wa ai le to te leo nei tangata i e mali du. Ai o le tūranga le wai nei laurangi o asola. Pesa te le ale le a fo le amana i o le United Nations. Le pao na i ma whaina la tū tā ofi o whātasi. Ai o tūranga le wai nei o le ai o le se pao e. Pe o pule ai se la e lui o le alme whai pule whai lusi ai a sa wai. Ia ai o so mai tono drug mai na o i am whaina tā whis tau. Whailan tau tu la talana whai e o te pale mai lo le tofi Palestine tasi le aso ai umal tau. Le o mani tala no whaarua e pe whaatolu a leile i tau whia. A le mwhai malan tala muli. E ua no to e solo muli o te le toi whia a wain tala noanga pe a le tau whia. Talo sia ia amna ia wa le o amatan tu whaatasi mai no te leo vaenga Europa. Ia Britania o i fōio Falani, Siamani ia manisi. E o mai e tau oe au whaatasi Maselenski ai tau whaia. Ia Lucia tu ia lea male tele o tangata mali liu. Ia whai o le mali liu mo tangata na mali liu i sala elu. Ia makasa. Ia ala foi isi tau ala e vesi si wanga a whidika le o alia le tele mai lungo TV. Ia la foi mani fusi el to tele o nei tangata. E mone le ia masanga i nei tangata ia mali liu. Ia whaifola o tangata le e whiola pe la soifua. Mai sa tamaiti pepe wale wen sau noa le minsta le whionga ia wawa samana ia au whaatasi mātunu ia pe luas fulo mon tupu. Ina ia tatala le awanua e Israel e whaatanga atu ai fiso sonia atu te leo pepe ia la mali liu fia ai whiotil fia ai ona ele o mawale so sonia e avatu mola atu. O le amatanga o bai aso no vai sau no anga ni tangata na le United Nations le ai te ia vaenga ia mai e me ai so soni. Na whailan tala mo le si fa e o ma le si fa so wanu tau sa a itula o mari diu to te lo tamitini. Ia o mari diu to te. Ia ba ne ele ba tu fa tasi mai te pela sa no anga na wa wasa le tan no. Ia le o mai lo fa mai o tau na ta office la ilu me le fa o le tal fe ngai va ia to la. Ia ala o mana sa no me le ta ia le ai o le mga ave se o matanga te tonui. Ia lo inga se io foi ave se mo fa fine tamiti tu le se me se fe no mai lo la to fa le anga mo fa le o su mo tanga to ha ma se le su ale la tinga ina mali di o tu mani tanga fa ni ta ia lo to va ia vi o mo te lo te mi per wo ne ia ta o le desi ta mem fa ni fa ia e vi voi va senga bole alma tu ina ia ai o no futsalo ai la langi na ia mo se file moi loto tanga te ia tai wa la to la vai fa moi fa la mo i fa u e fa e le vai le to tal no la vai ile so ta inga ia po o teknolosi fa ne ona po sao ava va to esel gelo to pele e pe e o fai stata fo ile lena vai ile vai le open AI le ia male Apple's iPhone ma to langa fa pena o e tangata tonu mo ila to whanga iPhone tangata ingo ia Johnny
JONY I o le IBE ia tonu ia le lusu vito tanga o ngā lue whātasi ma jobs tanga te lena wa ia le Apple ia ma o ia na i ona ma whauwhonga lea ma job tu whātasi le sa wa ia taita ia fo i le ngā lue ma le Apple ia ma tau whai mai mfo mai whainga o telefoni ia i le ana tau ua ia le iPhone ia o ma le teimi nei ia o lai tau wā ma le Samsung mai si o ia la e onga ia ma whauwhonga le na tau ma whai uma le tele o teknolosi na ia ai sau ia le fo whaavai e le company na e whaonga i la le AI le to mai whani ono po le tatu tano e whaonga i longo teknolosi ia le la wa a apa tu ele ka ili engo ia Altman e foi mai e ngā lui whaatasi ma le Open AI company le na amata mua mai lunga ia e to inga whainga whau le whai e su enga ma wai whamtalanga i lunga le internet e ngā lui whaatasi tu te leo whaatau e wanga le company ai sau e so ni ngā lui whaatasi whaonganga e whai e mo AI me whapena e o te lola o ngā lui whaatasi e tau ta wātua i a saina ma le tūranga le o e nei saina o pe o sau ma lunga mai fo sai ia tonu i te lia ia le suinga o a fo il whaonganga o le AI i le utu whaatasi ma whauwhonga le leia i ata fo i ata mai vaenga ni ia ma whai wala i tau wā uma o le Microsoft ma tau lia fo il Microsoft na mai e tonu le opening ngā lui whaatasi le vaenga le ChatGPT ia le o watu ma lea o tātou ia o ngā peo tātala noa teimina a mo sau tungol ma tā upune e whai asina tua i o na taldia ia o ngā whaonganga le AI tonu aonga ai pe tata no le stemi te tauna ma wawau ai o le tau meti whaonganga le AI ia awa le tele fo le o ngā tatana le te siri ai mai lunga tali ai a visisi awa le whai ai awa e le tō mwhaini tau fia o le ua ia u whaonga company whainga ruenga company lo ia o te lo tele consultants o ia tu zela to li poti mana to proposals o se to inga me ia e watu a tasel fai tau isen mani o tu singa ia ai ma whawhonga le mai le ia le tu se telo mene a tonu la to inga wa inga le ua le suinga le ia mo matu o whanongongo mai fo ia mai ia whanongongo kulo walo tala no le AI a wolto ta mai tele ai whanongongo wai mo tauna pawa ia le ia le te inga wa onga e le fo ia mai o le pe mo sa ia le abano le fa ia tato te alo le koko ma fisidi fa mo le tau mai me ina le koko sia mai ai pe sa tuai ele i tele ni fa mo mai e so mai le tala ia oni ia na le vatua pe se fe e le te fa tengi fa kofi na le vato no ave o solo mai fa mo mai to ia o le tali le lo fisili le na mai ai le a 12 minute mai le tali a ta o pe se bane sabe sa pe se fe buena le pipi mai au me ave a mai sa o le ia o mena a vatule ulo le AI le taltano to ia a tonu nga fa siri tamu tene la o to fa ele me o le AI le talano mai ele nga to I o le tio lungo TV tele o nga luenga o tonu tatonga luenga tonu le tio o isi va nga na fa mai mo teknolosi ia te tonu lu mana I tele isi me fa nga tato ainga o le to inga to mai le fa pito le la tu o lungo teknolosi fa nga e fa I tato o no ata fo ia I lo whanonga tu le sila unga pesi se tasio la unga amatale a popele o iene popele o sfulfa o ta mai ele AI o le silo I tau tele na mo lalangi male kale sia fo ila ngalo ole papa ai le tulanga le wele ai ta mai le AI fa Pio gini no futuina. Na la up to date for Pio gini no futuina. Tal no le AI. O ia le sina AI na. O na no fo uma ma de tala ango le so fo ma le kalesia. Pio ile na le up to date tal so ina le I tula. Pa wane me pa pole tanga te le AI fa nga. So se me.
o tala se la le tu stia mataulia fo i ele au misinformation fai mai le tala fai mai le stia ava pera no tunele i au mai fam talanga lo fasida la tua mai fam talanga i me o misinformation ia bada se ia le mo me la na tau na isi awala fo i e ba fo le nei a watu fai tau o le watu lo italia sa on mene ai tau na fai ne o tamai susu e nga fo le tano e su e wa me le pe o le si vanga tano fo tu fo lunga e siri mai ma sources ia na ero le si aki po sa o i sources ia le mai fam talanga ia ia na tau famoniela ia sa ai langa le mai ia italia uma sa o le ia te o muli me via ale italia e me na me le ia fa fe mai si me la fa monele e si vai ngam sanga no vai atul time o le te vai atu pi se vai ngana sa tauli mai na le sunga sia wole o mtotua ai ono le sa masani na ala no ma ia sa mo fo lo no fa longa tau lo le ta ko university le sa ia mai fo yo uluma mtotua saula ulu ai ono ia mataulia fo i te mita te no to tato le tio lua pes fufa e masai mo mo le tato fainga pa anga male PMN 7 media network na tala no mai mana ia pa tato nga due fatas ia tano ale ma tato komit fato no matalia lo la ngalue ia male dianga na ia e fa matu mai le tu la e ono le fiafi tau le sfulu no e po stofi e fai e si ufongo la mui por kalame o te momola na ma felo e ma e na momo mata no telefoni e na malanga maila e ma na CEO te mina Tom Etwata e mata no tato le ofisa e ma o le no maila malimanatu na le watu tato ai o tato la lo le pule anga ale PMN no fatu le vai o le committee fa tonu si ufongo lo mo si ufongo lo mo trust na fa vai ile tasi i vai volu o le PMN ta fa vai le lua fe male fit e le fitou i to mai fa mai e watu no le na no fa manu o to a pa pe mena mana o to na fa sala me fa ina watu ma to fa sala ai ya nana tu e le malianga ana le ya la ya ulu la vai te mina o la mala malama le fio ingom tau e na fai mo fiala na fai na mai lole sulu e tula e ma fai e wana le simen fa mai tatu all access radio fa sa lo to ai waila to pot fa sa lo fa tu le fa ngale teknologi e mai i pot fa sa lo si fongo lo mo e lo to ai po kalambe yo tu langa foina no ye e fai la o mai lole e vo lua fe lu sfulu e nana la matanga nana fa ba vai lo ta to mali pimi e na usui vo i tangata na va ia ma fa de to no ta to ai o ina no mala matanga te le o le Sāmoa le fa sena pisinisi ai fa ta o company le Silicon Valley o Silicon Valley o ina ye u male au company atama mai mo technology o va pe o ele sta mai Sāmoa le ia le ta vai tu nei tu singa e o Sāmoa le na mo la degree fo le meta computer science ia mo le MBA Master of Business Administration ia va pe di ti ola le i la ta no te mino fero ia ma mai di sa sona le topiki o mla vale le o kilani no mai le a fa mentala ia o isailo office tai ale o mo mai i le media di fa tau fa le fa kula na me vai a fa mentala o le fa o ma va fori va pe e la mia fa sino me tau fa le o le farm le tau ai o kilo o le cloud farm te mina wa mata na fai mo le cloud me vo i tu mai mo mio o a vo io o machine computer e ave mo tato fa mo ia vai me o e te mina ia o le tano lo pe su fa le o mai lo pe su li ala o le vana ia vo ina ia le la o sa ni ia o fia o e tu le vo amna ia fo o tako ma se mitanga fo le university tanga na o mai ma le vai o mai nei o lai fa yana pisini sina me o technology a o te le fo luna Sāmoa o lai le Auckland University ia fo ilai tai i so fa la tonga tato e le course collective la ia o kilan
Yo la tona pe le uto to le malo tu pe fo e fa tu fa tu e ma ne yo ai tu lo sa le news na yo la folo ele tekte fa mo via ya le uni ai tani mo vai mo lo di ma tu o le si mai fa pe lu a tone ma ne si sia va no sta mia vini le a sia si mo la mo na fa lo si tale lu mo tanto le tiu ma na ia te ia ma lo ia te le lava na o isi vai am sanga no le taimi ai na foi la fa tano la fa ful malu ia te lo le foi pe o fifi o mai ta longa ia fa o va yaso la wa tu na ia man le foi va so ta pena tu ia o le vai so le te mo toi o fifi o tolu le va so o fifi fa unga le moana pacifica le talo mai ale ai o si te mi tate le lo pe tat fifi pa fa ina le o Wellington ia sa le pe ai tau tu sa on le pale le lo le au mane fa pena volta longa le Warriors ia mata longa nei te mai tai mana ia uman tu langa de afa pe ia tonu e fa fifi lo tu nei tanga te fo yo fa le tonu ia ai monisio nga ruenga o le vai aso nei o lai fa mo tu o le tele swing o nga ruenga nei so company fa nga ruenga malo e o mo sel forsa ngal package e vola o manino to nga tu pele o ave se ma tu pele ia o lai o vai aso nei na fa ia felo inga ni si o vai nga ni so company tele malo o le lona tolu o le taluna a mata mai le fa ngola tu tala noanga ma vai po ini so vai ia na lu mo ila tona tadia le redundancy money ia sa o lo si vai ngolo na lua ia vai alo ia nga luenga mo le to mo mia ia to to e lo na vai nga le ia le la fa mo tino ne ai tele na la ve ai le vai nga le ta o le tia 2 tia 3 tu sa e o mo le tia lunga le CEO le pulsini ina fa solo mo le la ia tu langa na o ia malo ia faftai tele am sanga mo tato kala me nei tai au ia le malo lo fa fonga tato fa tano ngana pol po kala me tala la wolu wal vai asom nei as fraile ia ful fa mo to mo tato po kala masani ila as fraile asau ia al terminei ia fa so fa so fo E toi whātalo whāto le whapopongo tala fōu mo le nei au auli. Ua la tamaile aso mo iulai, e amata whaamamalu na isi tu la fono fōu mo whale nofo maututongi, mata ai ala e tata ona muli ta ia i la tau e ona whale nofo maututongi po o landlords. Peitai, na lipoti ele Radio New Zealand i le tae aona leila, e toa tele landlords ua la tau moli maumai, la tau tele i loa ia fesuia inga i le tu la fono, le ai amata whaamamaluina ia iulai le aso mua. E amata atu ia iulai ona whaamalosia ona whaia i landlords o vaenga whaamawhanawhana i whale, e le ngatai masini whaamawhanawhana whale, ai ia fo ini insulation i lalo Porkalame o le Healthy Homes. E tusa mali tolu se 10% o tamaitia o ngai Dunedin. O lo ono nofo I whale nofo maututongi e le o muli ta ia I tu la fono whale. O le toa tele o tamaitia le o mawhai ona talo sanga ma fesilingia landlords o no le fefefe. Ina na ilele leo lato reference po o li poti pe asu e nisi o lato whale le numanai. E te tau ona muli ta ia e whale nofo maututongi umai tu la fono. E au fia I ma whale le malo fa apea whale tu ma oti. O le vai asona te anei na mawai e le UNICEF, whaasalaunga o lo whaaulu talaina e whaapea e whaatoluina e mawalunga le numero tupulanga talavau pule leo lai New Zealand. Pe a whaatusa I isi atunu utetele o le lalolangi e le leita mao a inga peitai o lo te eni tangata suesu e se toa lua mai le University o Aukilani I ia fuai numera o tangata suesu e iai o lato mai whaapitoa I le soifua maloloi no mawhauwhau o talavau e whaapea e le saao ia tala na au mai. O la soluluna te anei na
whaasalalawina ia li poti e whaapea o New Zealand o lo pito maua lalo i le whaatulanganga o atunu e tolu ono i le soifua lau le leo talavou. Na ta ua fo i se tasio polo fesa i New Zealand e matua ia te lava ia whaamatalanga na whaaulu tala mai i lunga upenga o fesota inga i le lalolangi. O lo tu ufatasia le matanga luenga o le soifua maloloina ma le matanga luenga o whaamasinonga nisi whaamaumaunga o le pule leo lai tupulanga talavou. O le aso sa nei aso luas fululima o mei le vau le itulai ono i le fitu i la fiafi ua whaelo mai ai le nima e whai ai le whaataita inga mo New Zealand atoa i fe autustusia e la fo atu i telefoni fe ave ai. Na whaalia le whaatonu sila o le puipuinga o New Zealand John Price e tā ua ia whaataita inga ma a whai e te maua ia fe au i lau telefoni i a mataala tā au fima whai tau le lei o na o le ata awina atua ia te oe le whaalavelave whaafua sei ma o le a fo i launga i o inga e whai ai po fia fo i te taona e alu i ai mo nisi whaamatalanga. Mo i la tau e le manana o e maua ia fe au i le whaataita inga i la sosa e te taona ta pēlau telefoni pe tu i le airplane mode mai le itulai ono i le fitu i la fiafi o le asosa nei. O nisi o suinga te tele mai le tala whatatau au tu o le tupe po o le paketi le malo lua whelua lima na whaasilasila i le minista o tupe Nicola Willis i le aso ananafi. Le whaititia lea o le saufanga le malo i le Kiwi Saver. Ua wha le tupe au whai maasani ma ua pa ui le luase lawono tasi tala i le tausanga. O le asi itia fo i mai le tolu pasene i le wha pasene i le tolu tausanga o lumanai le saufanga a le whalefainga luenga. A o tangata e silia ma le taise lau walu se fulu wafe tala na tupe maua i le tausanga. O le aia le mawaina le saufanga le malo mai le masino Julai. Ai o tupulanga taise fulu ono ma le taise fulu fitu tausanga le matutua. O le mata o na ngavaa i saufanga le malo i le masino Julai. Na whaelo fo i e Willis se suinga i le whaafenga tā tiri leo talosanga mō tutongi tutusa. Leo le awha asao ina i le lua desima le fitu biliona a le malo. O le masino a perila i le tausanga asau. O le ale mawai e ainga e ilunga atua le iwas furu fitu afe tā la tupe maua. I lalo o le porkalame o tupe mota maiti o le best start. E whaapale nia tupe o le awha amuta mai tupe faufa alue ono desima le fitu biliona. Ma o le tele lava o le awha awalatu i paketia ua whaupopo mo le soifua maloloina ha onga tula fono ma le puipuinga. O le apa ula fonga mo pisinisi la lo se whainga fau. E ave ese ai le luas furupasene mai le tauani a se ta fau. E peo masini ma mea whainga luenga. O le waai mamao le malo. O le ama whaiona si iti ai le au te linga o le tuufa atasinga o le tamao ainga o le atunu upo o le GDP i le tasi le pasene. Matutongi i le tasi tesima le 5% i le isi lua se fulu tausanga o lumanai. O se tasi o suinga o lo whaate i ai. O le folasanga i whaate tau i tupulanga tai se fulu valu ma le tai se fulu iwa tausanga le matutua. O le afua la tau benefiti e maua pe asa ili a la tonga luenga i tupe maua a o la tau matua. O le waai mamao i ai a lea polisi. O le awhasauina i le malo le tusa ma le se lau ono tonu miliona i le isi whātau sanga peitai e le iwhaia se whai unga le kapeneta i le mawalunga o tupe maua a mātua e fua i ai benefiti a whanau suenga luenga ma benefiti mo e fia maua vave se fesosoani. Ua tuina atu le malo se lui i le Radio New Zealand ina ia whaalelea atini la lato au nanga ma ia whaatuatua ina ua ave esea le se 10 miliona tā la i le tausanga mo le leiti o New Zealand mai le paketi na whaalau i loa na nafi. O le tala whaatatau le tupe lua whelua 5 ua whaititi ai le whaatupenga o le leiti o New Zealand i le whaatesima le 1 miliona tā la i le tausanga. Na sitia le whaatupenga mo le Radio New Zealand i tausanga ua tuanai e awhia i le 2 miliona tā la sa whaupopo i le lua whelua tolu whapea le fitu tesima le 3 miliona na siitia i le lua whelua se fulu. E ui lava i tupe ua whaititia ai ua lui ina le minista mo whaasaralaunga New Zealand Paul Goldsmith le leiti o New Zealand ina ia whaalelea atili lana au nanga ma ia whaalawa i tele atu lana au mai moa. E finangalo ese le atunu ia inga mamafa o benefiti mo tupulanga ele aini ngaluenga pe ona whaalawi loa i le tala whaatatau au tuo le tupe le aso tofi na folasia i le minista mo le atina inga o anga feso o tai Louise Upston o le afua benefiti e maua e tupulanga ta se 10 ma le 10 tausanga le matutua e suenga luenga ma e mo o mia vawe se feso soani e fua i tupe maua o lato matua o le a polisi o lo ovalo ia le whaasao ina i le malo o le tusa ma le se lau 1 miliona
ona i le isi whātausanga peitai e le i whaia se whai unga le kapeneta po le ale tupe au whai e fua i a ia benefiti ua whaalie Upston e amata whaamamaluina mai i a iu lai o le luafe lua fitu ua whaia le māloia la asanga ina ia mauti noa o ngā luenga po o a onga e whaamua e tupulanga tala vou a e le o le whaalangolango i le benefiti pe ona saunoa Upston ma ua whaamanino mai lea whaalinga o le taise fulu walu ma le taise fulu iwa tausanga le mātutua e le o a o onga pe whainga luenga a e le o mawhaiona whaalangolango ia i la tau lava i tūlanga tautupe e te taula ona fesosoani i a i o la tau mātua a e le o le au whaila fonga. Na saunoa Kay Brereton o se tasi fina wina mata upo mo tangata benefiti o se ngai o inga whaanoa noa tele le whaawhainga tā mo tupulanga talavou le maua benefiti ma ua peo le whainga o ni tamaiti ua maua lunga tele le numero o tupulanga i le aininga luenga ma o i la tau ia o lo o mia ina le fesosoani pe a fio e se mai o la tau a inga matuto a tasi mai o la tau mātua pe ona saunoa Brereton. O lo whaia sa i ilinga leo leo i le mafua anga le maliwa i o se teine i titi tolu tausanga le matua i kai kohe na wala au nanga tali atu i whaalawelawe whaafua sei i se whale i Tawanui Road pe tuso le te o leono i le afiafio le asolulu ma ele i mawhaiona whaasao ina leo lao le teine i titi e ui i tau mawhai ngā fō mai pe ona whaalia le leo sue i a Reese Johnston ele i whaalau i loa ina le mafua anga le maliu ma o lo o whaia i ai sue ngā. I taalonga, na whaalawai loa i komiti whaatono taalonga o le Run It Straight, o le ato e whaia nisi taalonga i le lumanai, e ui i le tele o whaitionga ua whaa o atu, e winga i le saonga le mu mo le au taalo. Na whaia se whaasara launga i wha maoni ai le wha ngaso longa lona tolu, o le Run It Straight, ma se whailonga tupe mo le manu malo, e lua se lau limas fulua fe tāla, e le wha mautuina mai se aso ma se nofuanga, e whaia i si taalonga, ai ua wha mautu mai, o le taalonga muli e whaia i totono o le whale. E to olua tau le lea na wawe wha ama amulu ma le taalonga, lea na whaia le pōla solulu, ona o le isi na matapongia, ma le isi na pongi sāle wa ai, ona o le mālosi o le wheto ai o ulu, i le taimi o le taalonga. O le aso atai au i le te o le fitu i le afiafi, o le awhetau iai au o le Chiefs ma le Moana Pasifika i le malaita alo i Waikato, na tā ua e wala se titi o le Chiefs, e le o se taalonga whaingo fio lo sauni atu iai. Mana ia whaasoa foi i le mata ina o le taalo ari sāvea o le Moana Pasifika, i le taalonga i le whai unga le vaiaso taluai. O le au o le Moana ua whaalawilua mai o le numero tasi, ua iai tito tui pulotu, lua Millennium Sanerivi, tolu Feleti Sae Tau for all, 4 Tom Savage, 5 Samuel Slade, Miracle Ilangi numero 1, fitu o ari sāvea o le kapiteni, se misi tupo ta e loa le numero valu, Jonathan Taumatene numero iva, se fulu Patrick Pellegrini, se fulu tasi Solomon alai malo, Danny Toala se fulu lua, lalo milo se fulu tolu, se fulu faa Kyren Taumoe folau, ma le numero se fulu 5 o te evita ofa, o le aufa leo ua iais Samuel Amoli, Abraham Pole, Chris Apoa, Ellen Craig, Sione Havili Talitui, Melanie Matavao, Julian Savia, ma Jackson Garden Bishop. Talafo ia mai le si fofongo le lau mua mo le ni vaenga o le aso. E o wholofantu tala fōu le nei whai unga le vaiaso i lo taupa ia male malu leo whaafonga au tala fōu nei mai Sāmoa. O le vaiaso nei na whaatu te ia se sau ni ngā whaapitoa e aloa ia ele ngā lurue whaapa ango le tu malo le tofanga ma le mtanga luenga le sisio manga malpuna o wha le natura. O le whaamui mue sa wha au tukwina wha maua ai le tō wha mau wha atinunga ia mausa li ai i le lumana i manuia. O le whata wei nei le tūmalo malimtanga luenga le sio manga tā penanga i pui ai le lumanai mai swinga o ngongo le tau. O le a whaatino i le tūmalo a wala uma ua wha ai lo ma o ina atu e sui o le mtanga luenga e mawhai o Natalia tua i ia whaafita hauli. Sa iei whana wa onga no lato whaatino ina whaangai o inga o lo whaatino le mtanga luenga. E tūlanga tau pui ngā le sio manga o loa o ina tonua onga.
O le saini o le nei whainga paanga po le MOU, o le whailonga o Port Kalame o whaata oto le teimi le nei, e whatu pēr ma whesui sui ai, e anga i atu lava i le lumanai. Na whaftai e ntanga luenga o le puna o whaane nātura ma le siu manga, le tu mālolo to whanga le anganga tādi mālo, ma le whailolo lātu whesoa swani a lātu Port Kalame ma le mautau ave, ia pui o lo tātu siu manga, e mawhai ei o na tadi atu i suinga o ngongo le tau, wa a fiai le lorolangi malo tātou atinu. E ui ina ua mai e ona tu ina mai le whaai unga le Superintendent le whaamsinonga, e toe whaatu mawina e pele whaai unga na whaia le awhi se la wono se formal tolu, na whaamaunia e le pule o whanua, e le awhio anga o whenga leo lo o vahai ma le awhio anga o le visa le moa. Peitai ua toe tu i nātu le apili le awhio anga o le visa le moa e le whaamsinonga mawa lunga, e tā pā ai se poloa inga e tāho fia e le whaai unga le whaamsinonga o whanua maswafa, e tā pena e se aio lātu a inga e whasfun ma le fitu, mai ele iepe on fina wai. O le injunction lea e tā ofi umai ia le whaa taunu uina o whaai unga nei, se ia ilo ina ia le mātou tāru sanga i lalo le judicial review. Na whai loa li i mamatai o le awhio anga o le visa le i moa i le whailo inga malau tu stala, e le o moto lo lātu a nganga whina upele mata opule nei, na ia tau nuu le wha moe toi wha fo ia tuai o lātou ele. Mai te tonu fo ia li i mamatai o le awhio anga, e le i le o nei lo ilo le Superintendent le lātou mata opo. Ai lātou te tele tonu o le toi tu i nātu le whaamasinonga maha walunga. O i tonu o le ama whaia i loa o na fo i le ilo i longa. E to ilo o mamai a mātou mau nei. Lea mātou te tele tonu. E le i o i aise whaato whala inga. Leanga o lea o lo o poloka atoa. E le tasi iwa o no tolu whaai unga. O i nā lea e to ai lava le finangalo o le whaamisinonga. Whai mai ua o na mau le whaai unga o le tasi iwa o tolu. E le i whaia se apili a le vi. A o lea ia i mātou mau onga. E tau atu ai, sa iai le mafuanga na le mawhai ei o na whaia le apili a le vi. Leanga lae na whai mai le whaamasinonga. I le tasi iwa li malua ma le tasi iwa on tasi. E le o a fia whanua o le vi i to tonu o le mta upu nei. Mei tai le finangala on whaalia e le Superintendent, le fionga whamasanga Michael so ona lole, e le ise mafuanga te tau e te e nailo na se e e tau awele mta upu. Ona sari a waile laulau a whaamasino, e le ilo ino le mta upu le tau sanga a whiwa se lau ono se fulmal tolu. Wa whaamaunia mai le komisino le tanga luenga o leo, wa o lātou tauli maina nei i le talavou lea sa i lia, Felicia Kereko na momoli atu e lona ainga. Na tā ua le komisino leo, o le talavou i a Felice na ia toa e se le ne se lau whāse furuafe, mai i le kompania le HJ Car li a pia, e na wa awa e lea li e lona ainga i le ofiso leo, wa le to e maua umale se le ni na ia ngau ia, e na o se vaenga i titi. O le aso luas fulmaleo no le maasina le nei, e tūla i elea li e tali o na mōrianga i lumo le whaamasinonga. A o so le tūla whono ne o le ngoi ma te lepe whale, wa si i tia rafoi numero i la to e whaatino ina, ai o loa o fie fwe ma le tū pāo ta mai tai, pei tai u whaafai ngō fie le ngā ruenga mtanga ruenga o leo, i me po e ate i te tonu o whale o loa o maota malawa o nisi o ai ngō whaapi i ai, o mawhai o na maua i la tau nei, o lo whaatino ina nei ngai o inga. O lo tūlanga le leile fwoi numero o wha maunga o i lātou i ea awhianga tū mau le soi fua, lea e se lau walu se formaltasi lea o whaio i lātou na restala, pēnā o onga ia onga tūlanga lua, i le tausanga lua whese fulmale lima. I le porkalame mtanga luenga o a onga e tā ua le a onga sa woo, o lo whaipa anga i malwha tonga le nua le lofa, e ala le leuna i o whanau i ai i a whianga tū maua soifua ina ia maua le hawa no tutusa, e a o onga whātasi umai maalu ma whanau le atanu. Pei tai o whanau e pōle wa ai, o lo i ai nei lu i tau o lo whiangai mai lanto i tūlanga tau i awa onga. Ia o le whawhita auli lava nei alo whanau ia. Ia o le tūlanga mua lava o le lava lea o alanga ua. Ia
tai pe o langa o tana whea ngā i e mawhai e o na tusi i to tonua o ngā wao se tasi nau whatau an tanga luenga i o le tūlanga o le literacy and numeracy ia ai o le lea ua i o langa o ia pe o tūlanga na pe o le a toa ai ia le ola o ina fo yo alum whanau i tonua o ngā me se lawe nei whanau e po maa whialwa ai. Olo ie li whanau naunga na tanga luenga o a onga, e na i mo whaio na au sia mana onga o lo mo o mia i lantou i tu langa tau ia o a onga, e na i a maua whata se le ava noa te tusa, ma whanau o lo a to tone ma losi. Manuia le whai unga le vai aso si o tātou o tunuu, whailua i le vai aso fau, whasoi foia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. O le whawhongi pele e tau tua nere si whonga laumu nei taimi o le au uli na o se fulwhita minuti o te enei le tu lai se fulmale lua. Ia toi whawhelo i ma toi whaatala whātu le tātou tunu na o whaafonga i le whaapoponga muri o tātou talafau o le nei fo ia oli a me si fo i le nei aso pe ona tāpereina te mai ta ia ana whaasolo e le tu lai se fulmale lua. Ia me se o tātou tala mai Sāmoa tu ina mai e le sunga ia tā se Salem Sam toi whaafonga ia i lata i le tu lai wha i le fia nane i po le toi kuata i le wha ia le toe whaasalawina o tātou telefou matala mai Sāmoa. Ia malore toi fumonia Sāmoa le tunu pele le fo o tātou toi mafuta fo i mwhaawina le tātou tautua le nei aso se i pa ila fo i le tūlai 5 i le fia na nei se fulvale minuta te ai nei le tūlai se fulmale lua o musika ma whaafia nga se fifiloi ia whianga i o le tunu i malolonga ma tau maftanga nei teimi le aso ia me se la fo i lau whai ngā luenga lo whaapea ngā luenga ia to tiro tātou tunu o lo whai ngā luenga mafuta mai lungo tātou penga te whailangi ia pe ona ia ofisa ia o company ia so se whale whai ngā luenga la foi ia o lo tau mafuta mai nei taimi o le auli ia whaatalo whātu ma lo lava ngā lue ma lo le onsai i ngā luenga o le nei auli ia le foi ua se mai le foi ua foi le whauino le tātou tautua se i pa ia le tu lai 5 i le fia na nei tu o mai fo il tau maftanga ia ma le sunga le ia o ia tu foi fiso ia sa tu mafuta mai le tau na le lai le tu lai fitu e la fo ina yaini ni fa le tonu le tatu tautua ona o nisi o tatu ngā luenga sa fi fa le le tonu le tatu ofisa ia le la o tu fo mai ia tu fa wina le tatu tautua ia i le nei fo taimi o le uli ia e fa malulu atu ia ona ua pisi mai fo le tatu leina ia i nei fo taimi ia ona o nisi o le tātou atinu o lo walau mai o lo whaonga mai lungo le tātou wala leo le frequency le tasi ono tesi ma le tasi whamo e whamalulu atu ia ele o la atu le tātou ala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo ia na o lungo o tātou upenga ta whailangi o le Facebook, o le YouTube, o le tātou app ia ma le tātou upenga ta whailangi le Sāmoa Capital Radio app ia na lo fa mai ia male www.samoacapitalradio ia na lo o ye fo vaenga na lo mo fo il tatou tua ia ai to fa malo mo to fa talo fa tu nei taimi ia le pa ia male malo tatou tunu ia fai male nei taimi o le uli ma tau mafta
musika o malolonga ma tau mawhatanga o leo au li si fofonga o le laumua. Yo e musika ma whaafianga wa fo whenga le tino i malolonga ma tau mawhatanga o le nei taimi o le aso. Ia malolo mai fo i malau ngā lulua i nei malolonga popo. Ia ua fo i nei wha malos tino e arei tari ngā sua. Ia ntoe wha oe fo i lau ngā luenga ia i taimi o le au li nei po le tūla tasi. O le ulua se fulolo minute wa te nei le tūla se fulu ma le lua. Ia pe ona whafonga i le pokalame o tala la ulunga le vai aso. Ia le nta oe le whionga le pule le afo le se fulu lua nei. Ia le uto e tolu minute ia ona tuna tule mfafonga ia ili whaatanuang fo i ma le whaipule o le tumalo mana ia o le o iei polu rua nei ia le whaletua ia oi fo i le ngole o le ia o taunga loa tia o le Barbara ia tu rofo i swafa o whaaswafa inai a inga i Sāmoa ia Barbara Edmund ia le whaipule o mana ia winga i le talo tupe le ana whaafonga iai ana nafi na fola nafi le talo tupe ia le whainga malo national ia lenta tano atu fo i tato poklame o tala la wulunga le vaiaso ia ai o le nai minute la ia o le whaafonga lea ia il tanuanga le whionga le pule ia ma le whaipule ia o le tumalo mana ia le whaletua ia Barbara Edmund ia se i wha wili ili fo inisi vaenga ia awale talo tupe le ana whaafonga iai ia le mātou atunu o New Zealand nafi ia pe yeini vaenga o ngā mo tātou Pasifika ia pe le foi ia awalani msira whatanuanga na ia nei minute luas fulvali minute te enele tu lai se fulmane lua whatalo vatu le faltua ia portina ia pina te vanga malo whaafta i tele lava le mafta mai sunga tasi le asi ia tasi le leila ia tasi le asi ia matasi mai ava malo lava tasi malia lava le ia sa whaafta ile mafta mai le sa kone lia no malo ia malia sa fish malo fish ia malia fo inga alwenga malo longa fo nei taimi ia masalo na te malo lo mai ia nei taimi o le auli ia ona toi whao fo ile o ngā luenga la te umla fo yo tari le siwa nei taimi ia malo lava le on sai le kuka wha malo atu e le mawhai ona ngalo o tau ia i tātou polokalame i le aso ma le aso awa mātou te ilo le lei o tau ia no fale ma nafa mane o tātou matua tausi ia o tau tonu ale na ia e mamafa iai ia ngā luenga i tonu ainga ia malo le tausi matua malo le kuka le nei auri o le pesen nei e walofa atua i tātou pokalame musika so fifiloi mo le au kuka e vai whainga e se lau le lei ia pesen nei tai nātu mo le au kuka a tau lo le au kuka e la vei ma le vaenga leo e whaitanga lava lava a talavatu le fatua penina tautua malo lava whaftai tele lava le mafta mai e tia maa seulo polonga e walofa atua i mo le au kuka
Toi whatalo whātu mara o whālo alo whawhonganga lea tunu, ma whātasi ma lea whionga Pista Barbara Edmonds. Ia te nofo I tūlanga o Paketi, o iole, so upule tūlanga o mtau tupe, ale pāti le leipa. Ia whatalo whātu lo whionga Pista, and congratulations, the first time we met since you had your honorary title bestowed upon you. Yeah, malo lesu fua manuia. Yeah, thank you so much. It's good to be back. Yeah, it's been a busy year. I know, and busy time too. Yeah, really busy. We've just, the government of New Zealand had their budget yesterday. So it's been a very busy 24 hours trying to do a lot of media and getting around to different people to talk to them. But it's the assessment I'm getting from people I'm talking to, it's not a very good budget. Right. Then let's have a look and see what do you make of it, and then we'll come to see the impact on Pacific. Yeah. Yes. So ultimately, probably the big key item is that the government has managed to save, or we say cut, almost $13 billion from pay equity changes. So pay equity is the money that was set aside to pay women, or mainly women, in sectors which have been undervalued because so many women work in that sector. So a really good example is aged care sector. You know, a lot of our family works in the hospices and the retirement villages. It's a predominantly woman workforce. Yes. So the government, by cutting almost $13 billion yesterday in the budget, there was 33 claims. So plunket nurses, hospice nurses, teachers, so many who basically the government said a week ago, well, we're going to cut your claims overnight. They just put the legislation through and they cut it overnight. So this is where that $13 billion has come from. So the budget yesterday is the government saying we're going to pay for this by cutting women's pay. And that's the 13 is over 4 years, not just the 1 year. Yeah, it's over 4 years. Yeah. But again, those are the, we have a large number of Pacific women, particularly our Samoan community. A lot of people that have been talking to media have been Pacific people who are angry about this. And it really is, the government's made a choice that women are not worth the same as men in these areas. Let me translate that in language. I don't know if I for let know later for my hotel Onisio vai ngol tatu tanonga lela alanga I level team la failing ngana pirtania ia no fa liu to le steam mo ai le mo la no male fiong fo ia pista ese taltala no package en malo ia io lela tong fo ia tu vai mo le tu pe se fene ole sul lo tesi male valu biliona peaceful to biliona ia pe o se tu pe o se fe mai ina o ta fia to tong yo tangata ai misele tu pa to mai ta I te tongi maua lalo. Sa pa sia whai ngā malo le leipa. Ia le o mai le malo lea whai le pasi le tūla whono i ana whai taungalonu e tolu. I leo pa sia le o mai whama o se whama le tupele. Ia a le o le tongi e nei tangata i e tolu sfulu tolu i mo meo whea ngainga. Le o tau wha mo tu. Ia le o tau whia umaun tu langa na. I'll just apologize. We got to do the rest of our interview in English so that we can. But I'll just cover the key things that we want to cover. Where the saving and who's losing out on this. All right. So, what other areas of the budget do you think it changes that it does not have a great impact? Is from your viewpoint? Another really big change is KiwiSaver. Yeah. So now, if you have a KiwiSaver account. From next year, that's your contribution is increasing to 3.5%, and the year after that to 4%. Your employer will match that. That'll be the minimum rate for KiwiSaver. If you can't afford the 4%, the government says, well, you can go to 3%, but your employer has to stay at 4%. So it's good that the government wants to encourage people to save. However, the problem is that if you met a certain amount each year, the government would give you a contribution of just over $500. The government has now cut that in half, so to just over $250. So effectively, what that cut to the government contribution. So your employer pays something,
I pay something and the government pays something, the government is saying, no, we're going to give you less. If you earn over 180,000, the government won't give you anything. But ultimately, if you're 18 and you've entered into KiwiSaver, we calculate it as around $66,000 from the loss of that government contribution. So net, you'll be okay because you've increased your contribution, the employer, the employees increased it, but ultimately you would have more if the government had put the same amount in each year for you. So that's a big, good in some ways, but then they've taken away in others. Right. What's your view about the youth 18, 19 not getting benefit? Yeah, it's quite an interesting change. It's basically saying if your parents can afford to, then they should pay for you to, pay for you until you're 20. The problem with that though is when we're saying in our society, when you're 18, you're an adult. We're saying that you are able to vote, you are able to drink alcohol, you're able to go to clubs, etc. Except for the fact that the government now is saying, for whatever circumstance, you're not applicable for a benefit unless your parents, they test your parents' affordability. Right. But the flawed argument with that is that, when the Minister of Finance yesterday in her budget press conference, somebody asked her, why are you doing this change? And she said, I've been speaking to some mums and they say, can you help me get my 18-year-old off the couch? Well, I don't know whether the Minister of Finance was going to say to them, well, yeah, we will get them off the couch and you can pay by you paying for it. So, it's there's an irony there in the sense that we're treating 18, 19-year-olds as adults, except for the fact that they can't access social support when they need it. Yes, the infrastructure bill, especially the roading, seems to be a lot of money going to that. So every time you put Bingsingi in your car, there's a levy that you pay, a tax that you pay as part of it, and that goes into a pool of money, and that money then gets planned, it gets spent on roads or whatever. Labour would also include public transport into that. There's actually a very big hole in the government's roading budget. There's about $6 billion. So again, there's lots of holes as to where money is being put. But the government had no problem. Just on Tuesday, they cancelled the tax that we were going to put on digital media service, digital tech giants. So we had that bill in. It was going to bring in $500 million, and then the government have said on Tuesday, oh no, we're not going to proceed with that. They gave the $2.9 billion for landlords or for people that have more than one house. Interest deductibility. They've given almost $260 million for tobacco companies. Yesterday they gave $200 million to the gas companies. So again, it seems to be that there's money for all these other people, but if you're in low income or you're a family, there's not much money there for you. So yesterday's budget also gave, through Working for Families, around 142,000 families get $7 extra a week under Working for Families. But what the Minister of Finance didn't say yesterday in her speech is that 61,000 families will be losing, on average, $43 a fortnight. So that's $21.50 a fortnight. So some families will get $7 in the hand, others will lose $21.50. That comes in at around $100,000. Yes. But that's two low-income workers' families, If you're on 50K and I'm on 50K, then ultimately we're going to lose $21.50 a week. It's hard. So, it's a real... for me, I think this has been a real attack on working people and people who are of low incomes to pay for things like smoking, landlords, tech giants, and it's all about choices. And the implication on families now and the cost of living. Well, $7, that's not even enough to buy a block of butter. Yeah, our families know that. It's not even enough. And now they're saying, but for some of you families, because you're rich, even though you don't really earn that much if you're on too low incomes, they're saying, oh, well, we'll just take away a whole meal from you. Impact on Pacific.
Yeah, this is really, really sad to see. So we have seen, again, after following last year's budget, and I just want to make sure I get those numbers right. So last year's budget, there was $26 million that was taken from the Ministry of Pacific Peoples. This year, there is now another 36 million that's been cut from them. So 22 million is from Tupu Aotearoa. Yeah. So that program, which gets delivered here by some of our organisations like Partners Porirua, that program helps Pacific people get into work. You know, sometimes things like licensing, CVs, etc. So that 22 million's gone. They've also taken away one of my budget initiatives, which was $14 million. That's the Tauola Business Fund. The business fund was to help Pacific people who aspire to be business people who can meet certain criteria, different grants, and to help them hire people. So it was going to create jobs. They've also cut almost $1 million from the Dawn Raids Research Fund. So, you know, that's a total of $36 million this year, $26 million last year. And then they've also cut almost $7 million from Pacific Education. You know, that was Pacific Education was to help our Pacific families run programs for them to understand how NCA works, etc. So it's been a really bad, again, Pacific people. Māori initiatives had $1 billion taken off them yesterday. It's just another attack again on low-paid workers, Pacific people, Māori people. But you can have $7 in the hand, or maybe. Yeah, it's a bit hard, you know, to... obviously, some of these projects have been... people being employed to do this work. And now when you get a cut like this... It's more jobs gone. Yeah. You know, unemployment is now set to rise under this government. It's higher. So when Labour left office in the 2023 election, basically, you know, again, unemployment was to hit the top end was 5.1. This is going to hit 5.4 this year, so they think 5.4% unemployed. What that is really for Pacific people is for those who are of working age, it's 1 in 10 Pacific people will be unemployed. So based on the figures yesterday in budget, that's an additional 22,000 people on the unemployment benefit. So this is all about the choices they make. So if people can't spend money, then businesses don't have customers. If they don't have customers, then they shut down. So you lose tax from the businesses, you lose tax from the people that have lost their wages, and then you have to pay out money in the benefit. It doesn't work like that. Yeah, and that's quite evident in what's happening in Wellington. Yes. And that's because, I mean, that's mainly the public sector jobs, but the public sector jobs flow on to everything in Wellington. You know, the retailers, the construction, the hospitality. The really key thing as well is that right across the country, the government has stopped major builds of schools and hospitals and etc. and homes. Big thing is homes. Like we have here in Mana, you know, we've been talking for years about all the good housing that's happening. Yeah, they've all been cut. So what that means though is not only we have less houses, we have, you know, schools who are waiting for money to do their builds. It means that all the people that work on those projects, the plumbers, the electricians, the builders, the engineers, lots of them have lost their jobs. There's now 13,000 less construction sector jobs now in the country from last year. And this just shows this is what happens when the government stops spending, then the whole, you know, the economy drops. Yeah. One of the things I've been thinking with New Zealand, everybody want to spend a certain amount of money to meet what we see as, I guess, equitable in that. But then where does the money come from? Yeah. Ultimately, it comes from taxes, but it also comes from people, and those taxes come from people spending money, comes from people, working. That's where all that money comes from. So it's a really good point that you've made. You know, we need to ask ourselves as a country, what is the society we want for us or our kids? Do we want them to own their first home? Do we want to have good jobs?
Do we want them to access healthcare, like their GP or their hospital if they need it? And if we do, then we have to work together to pay for it. Correct. That's ultimately what it comes down to. And, you know, this is why New Zealand, we say record net migration. That we've had more people, basically a plane load of leaving New Zealand every day, almost 200 people leaving every day on average, have left New Zealand to go elsewhere to find work, to get a house, to get the hospital, you know, the health needs they are. And that's why we're having record net migration leaving New Zealand. There's nothing here for them. What's the hope, you know? And then most of them go to Australia. Yeah, and they're doing, you know, they can buy a home. You know, I've got so many of my families that left, you know, sort of the mid-2000s, you know. I remember John Key was accused of the brain drain at the time. Yeah, we had a lot of family leave at that time and go to Australia, and they all managed to buy their own homes. You know, that's the difference. You can save over in Australia. You can buy your first home. But then you know, when I talk to businesses and they say, you know, we're losing workers to Australia, I also say to them, yeah, we're losing them because Australia pays better. Yes. You know, it's the work conditions that attract people to go there. So they want to go to Australia where they feel valued, they can earn more, and that's why Australia knows. That's why they're doing these ads here in New Zealand to take our teachers, take our doctors, take our police. So it feels like we've just been training a whole bunch of people for them to just basically be taken away by Australia. But they're choosing to, and you don't blame them because they need that support. Yes. Is there any part of the budget you think that was unnecessary? Oh, a whole bunch of it, really. Yeah. I mean, you know, again, the $200 million for gas subsidies. We have not found any gas in New Zealand for the last 25 years. And so, you know, Shane Jones, you know, Shane Jones or New Zealand First gave $200 million to do more gas exploration. The issue with that, though, is we have climate change. You know, there's a reason why we're trying to move away from gas is because the way that it impacts on the environment. And that's why we're trying to electrify more, you know, use more electricity, you know, and you know, New Zealand First are trying to say we're trying to address the energy prices, you know, because it goes up and it goes down. There are other ways to do that than exploring gas because it's shown 25 years there's been no gas. Why didn't they give the 20 million subsidy? Or 200 million. Why didn't they give the subsidy for putting on solar panels? Yes, well, that's a good question. You know, it could have been solar panels, it could have been, you know, increases in the winter energy payment. But, you know, dealing with the things as to why energy prices are patchy as they are. But, you know, that's this government, they want to give it to the gas subsidies. So again, they're giving money to people that don't need it, the gas companies, tobacco companies, the landlords, you know, they're giving those tax cuts to them and the big giant tech companies, but they're taking away from everyday New Zealanders, and in particular, the 13 billion, close to $13 billion was taken away from predominantly women who are low paid. That's not fair, and it's, you know, so we would, like, the Labour Party will keep fighting for this. So the current deficit, and obviously if we were spending a lot of money more than what you're making, that deficit will keep improving. Yeah, well, it gets bigger. Yeah, bigger. So there's growing deficit. And that comes down back to the choices this government made when they came in. So if you remember during the election, they promised a lot of people $250 tax cut. I don't know if you remember, I remember it very clearly, $250 tax cut. It's now come, you know, almost 18 months since they got elected. We've been asking them, well, how many family have received the $250 tax cut? They can't say. They can't give us a number. They don't actually know. So, you know, that's lies. They lied and they said we can give you $250 tax cut. So that package, that and the tax cuts, that package cost $14 billion. Last year they borrowed $12 billion. This year they borrowed $7 billion. And so they basically have borrowed just over $60 billion in total in the last two budgets. Labour borrowed about $118 billion in the 6 years we were in. But remember, we had COVID and we had a cyclone and you know, and those floods in Auckland. This government has basically borrowed a lot of money for their tax cuts and, you know, for the things, their
projects, but we don't see the value of it, because I'm pretty sure if you ask people, how's your tax cut going, they wouldn't have seen it because the price of because inflation has eaten it up. Two things I wanted to explain for our listeners. Operating allowance, what's that? Yeah, so the operating allowance, so obviously, the budget is, basically everything that you have, the government spends all its money, so it's choices. The operating allowance is money that is set aside for new initiatives. So the government had said last year that it was going to be 2.4. They cut that this year to 1.3. So that's only new spending. So it's not all the total spending. Right. But as you see, the reason why they could drop that to 1.3 was because they were taking 13 billion off women. Yeah. And then they borrowed. And then the deficit. The deficit is basically, what the government gets in. So it's income coming in or revenue coming in minus its expenses. So that's effectively, and then the rest over is basically, well, that's how big the deficit is. That's how much your overdraft is. Yeah, and then the borrowing. I think it was heading towards over 30%. Yeah. What is the comfortable level that we can afford to go to? So the measurement. So currently debt based on the budget. So when the government or any government does a budget, we look over the forecast. What we say forecast period. So over the 4 years ahead. So debt as a percentage of GDP. So core crown net debt as a percentage of GDP will climb to 46%. Right. When ultimately, Treasury is saying 50% is probably the most comfortable we could borrow without sort of it basically meaning that you might not have enough if there's a natural disaster. But that's kind of their guidelines is around 50%. But you look at countries like Japan and the States, trillions. Yeah, well, Japan is, the same with Japan is over 200% debt. And, the US and other countries are over 100% debt. They, in many ways, can borrow more because they're bigger economies and they have, bigger economies. Japan, however, the thing that, I asked some economists recently, I said to them, why is it that Japan can borrow, 200%, be in 200% debt? Aren't the people worried about that? And the responses I got back was really interesting. And their view was Japan doesn't look at debt the same way New Zealanders do. And they said, as long as it's debt to the Reserve Bank of Japan or the Federal Bank of Japan, they're fine, because that's money that's in Japan. It's when you start borrowing and releasing government bonds to offshore, that's different debt. So their internal debt, so the money they're borrowing off their Reserve Bank, that is high, but their external debt, the money they owe to other people, is very low. So the US, though, however, has a lot of money they owe, and they owe a lot of money to China. So this is why Japan has a very different view of debt, the way that New Zealand does. But anybody that goes to Japan, you see the services they have, the transport systems they have, the health systems that they have. If New Zealand wants to have these good things, then like Chippy and Chris Hipkins, my boss, and myself have been saying, then let's have a proper conversation about debt. Because the way that the National Party talk about debt, it's a very, very, very bad thing, but they only look at it in isolation. Any business person knows you look at the full balance sheet. What's your assets? What's your liabilities? What's your expenses? How much money you got coming in, and then how much you have to borrow. So you look at it in totality. So I suspect when National Party, in 2023 said that Labour was putting New Zealand into debt, it's going to create a headache for our children. In some respects, yes, money is going to have to be paid back. But the way that Labour had put in our plan for the election, it was very measured. We would come back to surplus within 4 years. But we had to do that because we had to save lives during COVID, 20,000 lives that, estimated we saved. And the advice that we got at the time is that if we didn't put in the wage subsidy, which is about $60 billion, we hadn't put that money in to help employers and employees stay connected, we would have had unemployment the size of Palmerston North.
That's a big city. Imagine them all unemployed. That's what was on our hands. So yes, we had to increase debt, but we were very careful. We had surpluses all the way before. Labour governments have had 11 surpluses when we were in. And that just shows we are careful budget, managers of the budget. Except when it came to COVID and the cyclones, we had to make sure we borrowed to keep people alive, to fix things and keep people employed. No, I think it's almost like you need an educational program to make people understand these the definition of what we're trying to achieve here, so that people will then say, yeah, I can now vote for that because I understand what we're trying to achieve here. Yeah, and that's what it comes down to ultimately. We that what we take to the next election, we need to be able to have time to spend time with people to help them understand why we're doing what we're doing. So this budget had this budget, we've got next year's budget. From next year's budget, I will put together the fiscal plan or the plan for Labour and how we're going to spend money and bring money in. And that's what we need to start talking to people right now, to start educating them about, these are the trade-offs we have to make. If you want a world-class train system, if you want a world-class health system, then we're going to need to pay for it. So let's have a conversation about how we do that. I've been watching budgets since 1970. Yeah. And what I can see, this 3-year cycle, they come in and do certain things. And then maybe midway through the term, they will come with budgets like this. And then next year they splash out and impress all the voters, or, almost like buying the votes. Yeah. I mean, I think that's a fair, accurate description of it, when Labour first came in 2017, we had a families package, that was, close to a $200 increase a fortnight for some families. And that actually was an increase for some families. So, every political party will time when they do these particular things. But I think for this year, the key thing for this year's budget is the government have cut women's pay to pay for all these other things. And again, for our Pacific communities, this is our mothers and aunties who work in these industries, early childhood, as nurses, as teachers, as in those aged care facilities. So it's really disappointing to see. But, that's the hard work I've got ahead of me to try and turn that around for us and give our people hope. All the best and good luck. Thank you. And thank you for your time coming in today to share this with our listeners. E o tato por kalamena tatano al fo ma besita Barbara Edmonds. E si taimi on fa li o toila ia po le aso mafua. Ia taimi nei ia mate fato fa. Thank you. No foi Sisifo, o le vasatasi mani, tau whaamasani, le puini selani, le ngalo Aotearoa, o New Zealani, le paitoto a Samoa, i le lalo langi, le ngalo Aotearoa. Sāmoa i New Zealani, malo le tauatai, so se tusinga ingoa, whaapetai poai, e te numera tasi, i le wama papalangi, le uta leo te tele, te tonu le pale mene.
Whawiang malisunga ia aswa Felice Mikaele ina ua whaminute o te anei le tu lai tasi. Ia, na ona toi whaamana tuatu le tātou tanu. Ia ila tau lo whaanga mai lungo le tātou ala leo, le tātou frequency le na ua whailo mai ia na ua toi whaale leiam toi whaafo ia le whaafitauri sa iai. Ia mo le au whaafonga ila tau lo whaanga ina lungo le tātou tasi ono tesi ma le tasi whaamo. Ia, toi whaamalo atu malo lava le tāpuai. Malo fo le talo. Ia na ua toi whaalele atu na ulanga. Ia mo le tātou matua tausi mai se lātou o lo fia fo e whalongolongo lunga o le tasi ono tesi ma le tasi whaamo. Ia le taimi o le auli a mese fo le tātou poklame ma le tautua o lo whaanga solo le taimi le nei. Ia i ni nei minute o na whaafonga le tātou poklame masani o le lalorangi o sanei. Ia le whiaunga ia la wano ati lawa. Ia e sa o le lea upo le pesele na umatu nei ia asua Felice Mikaele. Sāmoa ia o te aroa. E longo fia tangata o atu nei Wellington e aso lai Sāmoa. Pa mai I longo fia tangata mai Wellington o le ala fau o le mui o latou ala fau ia al papa e o fulele o vai ia ta fa mau ni ala tu langa na pe au tu tangata Wellington e Sāmoa ese lam tangata Wellington au kilani ma ai longo fia tangata Wellington e watu Sāmoa ia sola ia pe fa te min nei o mu fa solo atu 5 minuta te nei le tu lai 5 ia wa tatu vai la ele o te 5 5 minute te nei tu na tasi tau tu fa o pel si fonga la mua ya al fotela tu ila tu le o to yanga ya tu amatanga luenga ya ile tu na tasi ma lo lava on sa inga luenga le ya so ya talo fo di tolu ma lava ya le vainga le sa si fiao ma lo fa ma lo singa luenga talo fo i tonu ainga nei matua tau si na ua fa fonga mai ya na ua la tu tatu le tio fa ngolongo o le tasi ono tesi ma le tasi fa mo le si fonga la mua i Wellington
Sa
me, what do you see? City lights for you and me. Get yourself together, never mind the weather. Do-do-do-do, do-do-do-do. Do-do-do-do, do-do-do-do. Sāmoa. I want it
Siu whangamalie o le uwhe pese le vai o le tama i na ua lua se fulfa minute o te anei le tūlai tasi. Ia e pe o na forsi atu le o se taimi i o na whafone le tātou puklame o le ranorangi o sonei. Ia i nei minute lava ia le ua te pena mai le whionga le wano ati lawa. Ia ua le whafoina le tātou puklame na o le ranorangi o sonei i nei minute. Pe to e tasi, pe to riu minute o na whafonga le tātou puklame na ia le whapoponga o le ranorangi o sonei o neiva yaso. Ia e whatalo whatu, le whatuia se lesa i whata, whaftitere lava le mafta mai, manuia lava le nei yaso, sunga nati vo a, mai Amerika, ia le sunga vale le mati, ma le awhai ngā luenga, ma lo lava le ngā lue mafta mai, ia mai au kilani, le tautua le si whonga lau mua, ia le sunga pāli sina, ia masi atina matua, ia lo salia, ia mai Wellingtone, ma lo whaftai le mafta mai, ia o le whatuia ia ese moe, ia manuia lava le nei yaso, ia mai se le toatelo le tātou tenu o lo ngā lua ma mai mo mai ia i lunga o tātou upenga te whailangi le si whonga lau mua Wellingtone ia pe ona whailo atu na utoe o la atu le tātou frequency le tasi ono tesi ma le tasi whamo le o luas fulu ma le 5 minuti o na tālea o le o te enei le tūla e tasi ia i nei se kone ia ona whaafonga le tātou puklame ia e pe ona whailo atu le lalolangi o aso nei. Osana mapaya
Au te whatalo whātu i le mamalu o le tātou tunu o ma lau whaafonga i le nei tū la. Whaaftai i le lofa ma le anga le lei o le te paau i le langi, ia o te tai manuia mai i lo tu soifua mo le mātou wola i le vai aso lo na whaale nei o le masino me, lua hawhi luas fulma le rima, i le langi o mama ma le soifua lau le lei. Au te whiwhiwho i e whaafeilo i atu i lo tō maru uma, ia a mai se o e fia le tātou Port Kalame le nei, lalo langi o aso nei. Se Port Kalame tala noi na ai nisi o mea tupu i tu SS o le kelope, mo le sila fia o lau whaafonga, ia a mai se le au mātua ma pa anga masani e le nei Port Kalame. Whaasoa atu i foi i nisi o mata aupu e patino i o tātou loto i whale i New Zealand nei. Ia, ma tau te manatu he ono au ngā mō tātou uma i o tātou soifuanga i le nei atunu o i aso whai so. Au te tārusia, o loo manuia i le nei vai aso o tau whai ui ui tiute mo whaiva SS e o whenga iai mo lo tātou atunu e le ngata i New Zealand nei. Ia, ai whapena fo i maisi vai ngor kilope o whapeo no o atu iai le malosi o le tautua ma le au nanga nei o le siu fonga o le lomua mai i Wellingtone. O se aso mātango fie ma to o maalie i o winga o le tau ia mātou i le lomua i le so, ia mai tālusia o lo whapena foi i sinu uma fio anga o roto whaafonga mai ai. Au te fia foi e whaero atu i lau tāpo inga i nei tu lao le aso o le sunga i atasi tui tolowaa le o lo ma ua tauto lua i le tu ina atu le tātou whaasere launga le nei. Ia mai lo tātou ofisa au tū i nei i le ai o pori rua. Me lea o te whaatalo whaatua i lau sungatasi whaatailawa ua te mau hoi lawa no e wheiro iai ia ai mai te watu o lo o manuia pēr lau sunga ma lo le soifua manuia. Ia, whamalo te fo i le soifua lau le lei lau fionga lau ano. Ia, malo fo i le malang manuia. Whaatai o leo o mo pē lau whaasiri ngā malosi. Ia ua alfa awino le tātou proklame o le nei whaiva yaso. Manuia le proklame. Whaatai. O le a matarola le tātou proklame pei ona whaafonga mai o le tala lau lunga i mea tupu mo tātou i New Zealand i le nei vai aso. O le tala whaatatau au tū leo le tupe po le budget a le whainga malo so whaatasi le coalition government leo o lo tū nei le foe. E pei ona sa fola sia ai ele min star tupe ia Nicola Willis i luma o le mauta o le parlemene i le stofi laso le ana nafi. Ia mai pei ona whaafonga iai o lona lua i lea o tala o le tupe a le whainga malo le nei talu ona tūla i mai. Mai pei ona sila mai mo iai i nisi o tātou whaasere launga ia o tūlanga sa iai ia pei o loo Marolosi ma mamafa la fonga ma whai tionga ali tua ngai e whaasanga i le whainga malo ona o la la tau talo le tupe po le budget i e pei ona ua fola sia nei i le maota o lo whaia i aife la fola fua inga ia ma whaanga solo i ona tūlanga masani le tala noina o suinga SS o tūla fono e mo mio no pasi ina i mawhai o na whaatino ai le tala le nei o le tupe ale whai ngā mā lo. O le saunanga la le pāle mia ia Christopher Luxon i tono le mautana nafi ina ua uma o na folosia ia le tala o le tupe mai ta watu i ai sa mamafa i lo na whai tio ina leo le tua ngai ai mai se o le pāti o le Greens. Ia ai o le tala o le tupe le vai e pei o na folosia mai o lo aia ia aia whapea, e tusai 5 tesi ma le 3 piliona tā la, o le a mawhai o na whaasao pe sefe ale malo i le tausanga e tasi, i le tonu o leisi wha tausanga o luma na i nei. E pe tusai le o le awha inga le nei, e maua mai ona o swinga o whaia i vai ngā tupe o fuafuaina o mua, e tau whapaleni ai le fua o te tongi o ngā ruenga. Ai o se vaenga tele o lea o whainga, tu sa maleono te si fitu piliona tā la i tupe whaaru fau le malo. O le atu inatu le mo ngā luenga tau i le soifua malo loina, o a onga,
o le whamalosia o tulafono ma le puipuinga o le saunga le mulo tele, ato ai ma ngā ruenga tau i le puipuinga po le defense. O nisi fuafuanga le malo e pe ona whaai lo mai, o le a vai lua i nai le sa whanga le malo le sa iai mo tangata uma e a vea masui o le whaaputu ngā tupe fo i le nei le Kiwi Saver. Mai o le a tau fia fo i e le toi maua e ta maiti i se fulu valu ma le fulu iwa tau sanga le mātu tua ia le benefiti su e ngā ruenga po le job seeker benefit. Mai o le a iaia e inga whaapitoa mo mātua o la tau nei e tālu sanga mo tupe tausi ai ta maiti i e ta ua o le best start. Sa folo fo ima polo misi el tamaita i minister tupe a o le i folo sia le talo le tupe i le parlemene e whapea. O le tala whaatau au tū le nei o le tupe mo le lua hafe lua sifuru lima e le o se tūwhanga lole a le maa lo. Ai e tele ni suinga mawae o lo o whaatu langa ina mai ai. Ea mai e ui hoi ona na ua whaafonga mai se saunanga, talananga ma le suiso upu o le Partia le Labour, le fionga ia Besta Barbara Edmonds, ma le fionga le lipule ia Avimsanga te alu Moresi, ia tu sa fwoi sona fina ngalo wha alia mai se le lātou pati i le talo tupe, ia ai e leila fwoi ona toi tu ina atu mō le sila fia atili o le mamaru o lau whaafonga ma tātou uma ua nono fwoma wha amautu i New Zealand nei. Sina o tonga lale nei o ia suinga de tele me tau tupe ale maa lo, atoa ma ngā luenga ma polo kalame o le a wha aluina iai i le tau sanga wha ale tupe o luma nai nei. Mua, ua wha aititia i le afa le sao o le maa lo, le tu inatu i so o se sui a wai o le Kiwi Saver, e lango ai ia lana teu ngā tupe, la leo o pa nei i le 25 sena i le tā lae tasi e teu o le sui whai sauwhanga i lana Kiwi Saver. Mai e whaatapula a lea wha inga i le tusa ma le lua se lau, ono se fultasi tā la i le tausanga a toa. 5 se lau mon tupu le sa iai, ia a lea o mana o le malo e whaapau i lalo i le na o le lua se lau ono se fultasi tā la i le tausanga, tu se o le sao lea le malo wa pe o le silfia, o le whainga o le Kiwi Saver, e wawai ese ia se leni mai lo tutongi, ia whapena fwoi ma le ngā ruenga o lo e ngā rue ai. Ai, e iai la le whaapoponga po le sao whanga le malo, e tu whaatasi, ia ona wheo lolo leo si mea sa iai, a o lea la o le a whaapau nei lalo, o le a whaafa, ia o le noinga, na o le lua se lau ona sfutasi tā la i le tausanga o le a iai le tātou Kiwi Saver. O lona lua, o wa whairo mai le talo le tupele nei, o le a iai se whasoani tele, o le a maua e le au whaipis nisi. E a wala lea i se whainga fau, o le a whaatanga ai le au whaipis nisi, e so loia, i po o le whaapeltania, vo i le write off, le lua se 4% o le tau o ni a lātou a seta fau. E au fi ai ni masini te tele, o ni me whai ngā ruenga, ma me e whaatino ai ngā ruenga whai soo. Ia mai o le whainga fau, o le a whaapopo atu lea i le whainga masani, lea e whaapa ui nai, ma whaai titia le tau o a seta ma mea tō tino a se pisnisi, ia po o le mereta o le ngana peretania o le depreciation. O le wano anga le whainga malo, o le nei whainga, o le atatau o na CTI, le a whaai o tupe e inivesi la tina e o pisnisi, ma CTI le fua o le tamao a inga o le tino u, le mereta o le GDP, i le tasi le pasene, i le tonu o leisi lua se furu tausanga o luma nai nei. O le suinga o whaate i ai le tele, o se whaaringa lea mai le minsta o lo tu i le foe le mtanga ruenga e pū lea benefiti ma le manuia lo tele, le Ministry of Social Development, o le tamata ai o Louise Upston, e hawhi ai le benefiti su e ngā ruenga, mo talavou
e se fulu valu ma le tai se fulu iwa te usanga le mātutua. A pasia nei le talo le tupe o lona winga o le swinga le nei o le amana o mi ai ona sue ia tala vau uma e se fulu valu ma le se fulu iwa te usanga le mātutua i le maurunga o iai ia tupe maua po o te tongi o lātou mātua. A whai e ngā whatia o lātou mātua o na langolango ma whesoa soani i mana onga o ia talavau po a lātou whānau. O lona winga e le te tau ona toe maua ia ta maiti i le benefiti sue ngā ruenga e pei ona iai le teimi nei. O le nei whainga whaavae pei ona fuafuaina le mālo e le tau ona whaasao i nai se vai ngā tūpe e o atu i le se lau ono se furu ma le tolu miliona tā la i to tonu o le whātau sanga o luma na i nei. Pe i tā i la o lea e le i loa pe o lea le fua ia male maurunga o te tongi o mātua o le a fua iai ia le nei whainga fau ona o lea le iai se whai unga o whaia iai e le kāpeneta i le taimi nei. O le whai ua whai lo mai e le whainga māloi le na talo le tupe o le a le ai se tupe whaasili ia pe o se surplus ale malo i le whātau sanga o lumana i nei se i o tu lava i le tau sanga i lua awhe lua se furu iwa. O tau sanga umalava e mai tau inai le tolo tolo atu pe i tua o le taimi po o le tau sanga e mawai i se tupe whaasili tala o le tupe ale malo. O le taimi nei la o le ua whaamanino mai o le a whaau pēa o na aita lafu le malo New Zealand se ia o i le tau sanga i lua awhe lua se furu walu. O ina, whaato a mawai se tupe whaasili pe tusa o le lua se lau miliona tā la i le tau sanga whaale tupe lea lua o lua iwa. O le a whainga o aita lafu o le malo lo walo ia o le a o i le se furu lua tesi ma le tasi piliona tā la i le tau sanga o lumana i nei. E lata i le lua piliona tā la ua siri mamawa ai nai lo le a whainga na fuafuaina i a te sema. Ai e o atu i le tau sanga i lua awhe lua sifurfitu ua lata ina wha lua ina le a whainga nai lo le valu tesi ma le tasi piliona tā la Sāmoa i fuafuaina ai. E le tū tau awa onga, o la whainga atoa vai ngā tupe ua whaanganga le mā lo mō le a tinae atoa maisi a onga uma a le tino u e tusale ma le whase lau miliona tā la ua si iti hai ma o le a o ai i la whainga se furu ma le iwa tesi valu lima piliona tā la i le tausanga o lumana inei lua o lua lima lua o lua ono. Ona pau ai lea i lalo i le sefuru iwa piliona tā la, male sefuru valu tesi male iwa piliona tā la, mo isi tausanga e so soo atua i tua. Ai, i le vaenga o le soifua malolo ina, o mai tauina e le aini vaenga i ono wha te i ai le tāpua i ngale, tunu. O loo a fia ai le talo le tupe, le fase lau fase fulu fitu miliona tā la, mō le wha le leia o le wainga o ngase i le taimi e mana wainga ruenga po after hours mai i le tasi, ma le tasi i le piliona tā la e wha le leia i le tūlanga o whale mai e se. Ai masalo mō le au mātutua matangata o whea ngai ma ngase tū mau e au fia ai i le maisela o le waisuka wha pele toto maurunga. O le a whaingo fie o na maua i a talawai a la tauia. E a mata atu i le tausanga fau, lua o, lua ono. O na mawhai o na tala i a vai mafuala aua i la tauia, mō le tausanga a toa. E o e lona winga e le toe ta i tolu masina e pei o na iai le teiminei, i a maua mai i a talawai. Ai o le a mawhai o na au mai a toa le tausanga, o au fuala au. A tonu o se fuafuanga le leilea mo nisi fo i o le au mātua i a maise la tau e malanga i Sāmoa maisi vaenga o le lololangi. Aua
E mauti noa o le ale to e popole ai i le vave uma o fuala au ai le i o i le taimi e to e te liu mai ai i New Zealand. Ai manatua o le tausanga fau lua ono e le o le tausanga le nei e wha amamaru ai lea whainga. Ina ne i maa e ho i sesi i fō mai ma whale talo vai pe a nga ia tu mo le au mai o tātou fuala au. Ai, o le tūlanga au te tele o le talo o le tupe pei o na tu ina mai e nei vai aso. Ua sili atu nei, ma le tolu se fulu ma le tasi pili o na tā la. Le au whainga a tō tupe ua pasia pe ua whaanganga e le malo. Mo le matanga luenga le seifua malo loina. O se sitanga lea e tu sa e wha te si fitu pasene. Ai, o le tele lava o matanga luenga le malo. E le ai ia ni se leni wha au popo mō la tau i le neitau sanga. O lona winga, o le atatau o na wha soa le leia la tau vai ngā tupe o lo o iai mō le wha atino ina o ngā ruenga whai. Ai maise o le whai ai o si tanga o te tongi o tangata whai ngā ruenga. E pei e nā o le mtanga ruenga le soifua māloloina, wha pele mtanga ruenga o aonga. Ai maise ia le vaenga o le tausia le tula fono ma le file mu, fa pele mtanga luenga o le puipuinga po o le defense, o lo fa atulanga ma yaini vaenga atupe fa au popo mo ala tu au nanga. Ai o le vaenga tele o mtanga luenga le malo, e au fi ai le mtanga luenga o te ngata Pasifika, ia o tele ina vavai pe ua fa aititia, ia la tu tupe a wala tō ngā ruenga whatino. Iai fōi ia ni suinga ua whaia I Polkalame, e lango I nai le tau singa o ainga, e awala lea I le Polkalame fōi le nei mō ainga whai ngā ruenga, le Working for Families Scheme. O suinga ua whaatulanga mai le talo le tupe, e au fia ai le se furu whata la whaau pōpō I le lua vai aso. Ia po no inga fitu tā lai le vai aso, le o le a maua, e le tusa o le se lau whase fulu ma le lua afe, o le awha inga o a inga, ia e lalo ifo le se lau afe tā lai le tusanga, le tu wha te singa o la tu tupe maua, I ngā ruenga o lo o ngā rulue ai. O le aiai, ia sina swinga lai titi foi, I le fua o tupe maua e tangata, o le a malo loli taia ma maua I a lātou super cold cards. Ua fuafuaina le o atu I le ono se fulu ono afe, le a whai o tangata whainga luenga o le a malo loli taia I le tausanga o lumana I nei. Mai o le a iaisi si tanga le titi, mai le fitu se lau iwa se fulu tā la, a nga I atu I le varu se lau ma le lima tā la o le rebate mō lātou ia pe a malo loli taia. Ai atonu, ua lava I lea o tonga o le talo le tupe, a wa lea ua umona whaafonga mai, whiaonga I le tamaita I whipula le tu malo mana, ia pe Star Barbara Edmonds, o ia o le suiso upu o le partia le Labour, mō mata upu tu tupe, ia e mai se fo I le Polkalame I le tai au, whiaonga ia awhamsanga mo Savelina, sa taumwha iai fo I wha manino atu I nisi vaenga tāua, ia a fia ai lo tau o malo ma tātou uma I le talo le tupe pei ona wailumo le pālemene a le whainga malo mō le tausanga le nei lua afe luas fulu lima ngā ai lua afe luas fulu ma le ono. Ia ai manatu e leo na wawai foe I le nei vaenga I le tātou Polkalame tasi ia ona toe so atu ai lea pe a taliu mai.
I le toi whakawawina la o le tātou tala. O ke topa o le tausanga le nei, e whaiai whai ngā pālota, ma whai ngā whiliwhili ngā masani a tātou I New Zealand nei, mō le whiliwhili ai o tātou sui I le tonu o pūlenga, ma whai ngā mālo, whaaitu mālo. O pālota nei whaaitu mālo, po o local elections e pei on silfia, o se vaenga tā ua leo lo tātou soifuanga I le nei e tunuu, a wā whoi o le teimi lea e mau ai le tātou wā wanoa, ma lo tātou leo, e whaatino ai le tātou wā ia te tau, I le whiliwhilia o le tangata e whai mo tātou sui, I le tonu o whai ngā tonu a le pūlenga o le nuu, ma le ai, ma le tū mā lo ua o tātou no nofo, ma wha mau tū ai, po o whea lava le vaenga o Aotearoa nei. E maia ia pālota nei a o ke topa, ona soso o tuai lea I le tausanga a sau, ma le whainga pālota e whiliwhili ai sui o le Parlemene o New Zealand. E pei o le whaasolonga masani a lea e iai po o le cycle e tai tolu tausanga ma whai ai ia whainga pālota nei. Ua tele ho inisi o tātou polkalame ua tuanai sa whaasoa tuai I nei lava vaenga o le tātou soifuanga I nei. Ona o le anganga ina ia aua nei o tātou misia le pasi, mo ia whapeona tau lia mū ma vea I whainga mea e pei o lea muanga ngana si o tātou o te nuu. E pei ona sila fia, o le tele lava o vaenga o le tātou soifuanga I le nei atu nuu, e pūlea ma whaafoe e le tūla whono. E toi titia o mea uma o le nei soifuanga e iai I tūla whono e pūlea ma whaafoe ai. Ma e mafua lea, ona ua iai I pūlenga wha le nuu, ma pūlenga whaaitu mā lo, ai maise o le whainga mā lo tū tu tonu o le tunu a toa, whaapea ai malana whono sili po o lona Parlemene, Ia le malosi mo le pule, e fausia ai tū la whono, mo le pui puia o tangata uma, ma pūlea le iai le ngā solonga masani o le soifuanga, I nuu mai tū mā lo te tasi. O tangata ia ua te tofi ma ua whiliwhilia e avea ma sui a wai o pūlenga umanei, e whiliwhilia e tātou o tangata pālota, e awala I whai ngā pālota. O le mea lea, e tā ua te leai le whaangaina o lo tātou a wanoa, e pālota, ma o tātou awai mā fia I whai ngā whiliwhilinga nei. Ai moise, o tangata uma ua ngawaa ma ua ausia le matua o le soifua, e ma whai aio na le stala o se tangata pālota. O le nā ua lewa o na meli atu I tusi whaamanatu mai le komisi o whai ngā pālota mo le mamaru uma o le tunu. E whaatatau I tā pena penanga mo whai ngā pālota ia o lo loma nei. E pei ona tā ua. E le ngata I le pālota ia o ki tōpa, ai o le pālota I le tausanga a sau pe a aulia. E mai o te talusia ua whai I aise tātou ngā ruenga I ia tūsi whaamanatu mai le komisi o whai ngā pālota. Ai le ua whaangalo-ngalo ho I rungo le laulau ma le pusa aisa mai uai ina lafua I le o tauta. Ai o lea e alu le taimi, o lea ua awha le tausanga, ia tātou te toe tāpata pātu, ua o mai ia o ke topa, ia po le vai tau o le pālota. Mai o le whautuanga masani lawa fo I mātou te amatu I le nei po le kalame, mo le mamanu o le au whaafonga, mai se lawa tātou I New Zealand nei, ina ia tautua nā ma sila ane ia whaamanatu tā ua. A whai ua sifi, ma sui le whale, ma le tua tusi ua nofo ai. Tā ua ona whai loa wawe I le ofisa, ia swinga, ina ia lestala ina oi le nuu ma le tū mā lo, ua si tia atu iai, talu le whai ngā pālota talu ai.
E le ngata i lea, ai tele fo isi vaenga e tau o na sui pe teu te wina o lau le stala. O wha mau maunga po o wha amatalanga tō tino, se wha te ita inga pe a whai ua sui lo wha ai ua iei nei. E le lei fo i o na wawe wha ai loa i le ofisa, e na ia wha sa o sa o ai lo suafa i lo tonu o le lisi pa lota. O le malu o tina mata maita i mātutua ia ua maua la tau ta mātua i o maua la tau sitseni i le swinga la ta mai nei o le sitseni o tangata Sāmoa. Ia wanga waa umata tau ia e pālota i whai ngā pālota e pei o na alo atu ne i ai New Zealand. Na o le wha i lo lava i le ofisa o le komisi o whai ngā pālota o lou suafa ma lou tuatusi. Ai a whai fōi o le ato e fia fōi i Sāmoa i se teimi le tamai. Ia e mauti noa e ma whailo fōi o na e pālota mai i Sāmoa i whai ngā pālota a New Zealand. Na o le asiasia ne lava i le ofisa o le komisina māua runga o New Zealand i pia. Wha ai lo iai o oe o lo e iai Sāmoa i le teimi o se whai ngā pālota. Ia o na maua leo lo wāwa noa te pālota o mai iai. Ai ele ngata i la umātutua pe o na tā ua, ai o le babaru uma ia ele 11 nei o na taunu uma i New Zealand. Sa wha manu ia ina ia wanoa fo i nei o le quota wha le tausanga o le tātou o tunuu. Wanga wha uma tātou ia e pālota. E le tulia se i whailo sit seni o na wha atoa e pālota lea. Ma na tua fo i o le nā ua e malanga mai Sāmoa. Ua avea oe ma tangata nofo mau o New Zealand. Ua pipi i lau tusi fo lau, le visa nofo mau po le PR, le Permanent Residence Visa, o na pauale nao le anga waa e te mana omia, e le stalai oe o le tangata pālota o New Zealand. Ua e anga waa e te pālota i le nuu, ma le tū mā lo, ua e wha mautu nei iai i so se vaenga o le nei tu nuu. Ea ai a o tā pena ai la ma sau ni uni ia le au pālota uma mō whai ngā pālota ia o ke tōpa mō pūlenga o nuu mai tū mā lo ai maise o le pālota tele mō le filifilia o sui o le pāle mene le tausanga a sau. Ai o le ua whaai lo mai whalau i tele ia se fuafuanga po o le mana o le main star o wha amasinonga o le li ingo ia Paul Goldsmith. E na ia toe wha malu ele whai ngā mālo o lo tū nei le foe. Ia le sā ma le tapu lea e wha asā i nai pāngo tā mai i le awai i whai ngā pānota. O le winga tonu o lea mana o le limin star. E na ia wha asā o na pānota ia pāngo tā i whai ngā pānota a New Zealand. Sa ta ua le li mi sta lo a fia o le nei fuafuanga o lo o muri tui i le anganga o le whainga malo so whaatasi e matua te atuai i whainga ma winga soli tu la fono o tangata. O le manatu o le tele o whaipule so o upu i mata upu tau le tu la fono i pāti ia o lo i te tonu o le tua ngai o le pālemene. O le nei fuafuanga le main star, whaapea ma le whainga malo. O se ngai o inga o matua whaavale valea se i tūlou, ma whainga tā o na tali tonu ina. Ona ele ngata ua fete e nai ma se whaai unga le whaamsinonga maulunga. Ai whaapea ai fōi ma se whaai unga mai le Waitangi Tribunal. Peitai la o tuatu o hatu ngā lunga ma popo lenga nei, ona o le whaasaina o pāngo tā, mai lea a fia i whai ngā pālota. O lo o tūlai mai aile ma tā upu tā ua, e winga i le whaia leo ni whainga le tāla whea ngai, e whaatapula ai nai, pe aia i nai, ia le aia te tau a tangata uma, e a fia ai ini whai ngā pālota. E pei ona manino mai le tū la fono o mea tau waia te tau o tangata o New Zealand, le New Zealand Bill of Rights Act. Ai moise ai, o le fisili lau tele e tū sai
o le vā o le palemene ma le whaamasinoga. O se manatu whaalia i le nei mata upu o le li polofesa langolango i sa ililinga i mata upu wha upu whai o malo i le Universite o Aukilani, swafa ia Stephen Winter, o le whaapu upu unga o le nei mata upu o le ave sea leo le aia de tau o pāngotai, pālotai, e whaaleanga i nai ma lepetia ia le vaenga ma ale lea e mawhaio na siaki nai le malosi pe o le pawa o le whainga malo. Lea e ta ua ilinga ngana Peritania o le Judicial Declaration of Inconsistency. O le manatu fo'i o le li ilo ia wha apitoa i mata upu wha le wha vai, constitutional lawyer, ia Sir Geoffrey Palmer, o se tasi sa a vea ma pāle mio New Zealand ia so o mawai. Na ia ta uai, o New Zealand, o se parotaiso mō pūlenga ma whainga malo. Ia po le wha upunga wha peletania o se executive paradise. E mafua lea, ona o New Zealand, e le aiso na maota maurunga i rona pāle mene. E le ai ia nisi pūlenga e lalo ifo o le palemene, ma e le ai fo i se malo sianga, po o se pawa o le whaamsinonga, e na te whaalea o ngā ina ai, pe soloia ni tu la fono e le tusa ai ma le whaavai. E pea ono sila fia, o le whaavai o le malo New Zealand, o se tu whaatasinga o ni tu la fono se tele, e le ai se tusi se tasi e ta ua o le whaavai alo ia o le malo. Mai o le tūlanga o loo iai le teimi nei. E mawhai o na suia ia so se mata upu wha le whaavai i le fuainu mera furisia i le tonu o le palemene. Ai o le tūla whono a ia de tau, le Bill of Rights, le ana pasia i le tausanga awhe iwa se lau iwa se fulu, o se tasia leo ma atuli manu o lea whaavai. Ai o mauti noa, o se siaki e tele ina lea o ngā, ia pe wha lea o ngā tele, e siaki ai le malosi, pe o le pawa o loo umia e se whai ngā malo. O le tūlanga o loo iai le teimi nei, e ilo inai, o le teimi lava e ilo inai e le palemene, ia se lafo po o se pili e ono fete nai ma le aia de tau ma saolo tonga o tangata soifua, e pei o na ia iai le tūla fono o le aia de tau o tangata po le Bill of Rights. O na tā pena ina lea e le loia sili ale malo, o se ripoti e wha manino ma wha mala mai, ia se tūlanga wha le tonu e tūlai mai. O le tūlanga, wana o se whainga e tau tāo fiu fiai le tutupu mai pēa o i tū ainga o mea wha penei, mai manatu i anisi a tonu o le iunga leo se ama tā aupu, ai beitai e le o le tūlanga lea i ai. Ua tele taimi ua tā pēna i nai ni li poti wha pēa a le loia sili a le malo, e tu sai o ni tu la fono sai luma o le maota, mai ua ato nei ia le sefuru le lima le a wha ai o li poti wha pēa, talu mai le tausanga e lua afe lua sefuru tasi. Ai, e le iau ngā ia li poti uma, e tau fia ai le pāsia e le palemene o tu la fono sa wha te tau i ai. O le whaiso o lea a mio a le palemene, o le pāsia o ni tu la fono e whete nai ma le tu la fono o le aia te tau o tangata. Le na mafu ai o na fausia, ia le vaenga e pei o na tā ua mua, le Judicial Declaration of Inconsistency. O se vaenga tā ua tele lea o le whaavai o le tunu. O le vaenga po le declaration le nei, e whaamatalaina le awata mamai ma tā upu tau le tu la fono. O se tautinonga declaration ma,
pe soft ia lona malosi whaale tula fono. E le mawhai e le vaenga o na tau fia. E pe suia, pe toi tusi ai ni tula fono e le ma whaale tonu. Ai wana o se hawa noa vai lea po se week form of review. E mawhai ai e tangata nuu e a fia ai. O na whaia se talu sanga i le whaamisinonga. Mo se polo inga e whaapea ai o se tula fono. E le tusa mo le tula fono le aia te tau po le Bill of Rights. O le nganga atoa a tupu se mea whaapea. Ona se e leo le parlemene whaia i aise fuafuanga ma sa ili se fo o sea whaafita oli. O le whaia whaoi o ia o polo inga e awala ai pe awala ai o na amatalia ia ni talanoanga wha le whaavai i le tū le wā leo le tū tino nei lua o le whainga mā lo. Ai o le maua o le awanoa o tangata lau tele e wesilingi ai le parlemene se wāenga tā ua tele lea i le tono se soi fuanga pita tasi i le pūlenga mana tau e teiulu i le whainga mā lo. O le tausanga e lua afe se furu lima lea na mua i whai ai se polo inga whape nei e le whaamisinonga mā ulunga i le mata upu sa whaai ngoina o le Taylor versus Attorney General po o le whaamsinonga le vau Taylor ma le lawyer Celia le mā lo. Lea sa whaalia manino ai e le whaamsinonga. O le whaasa ina o pāngo tā mai i le awhia ma awai i whainga pālota. E matua whete nai ma le tūla whono le aia te tau o tangata le Bill of Rights. Na apili mataru sanga te le whainga mā lo e whaasanga i lea whaai unga le whaamsinonga. Pei tai sa toe whaamausali ina lea lava whaai unga le whaamsinonga mā urunga e lana whaai unga na tuina mai i le tausanga i lua afe se furu ma le valu. O le mena se so ai e sili atu foi i alona tā ua awa a whai ono a fua mai se polo inga le whaamsinonga ia se tāra sanga wha le whaavae, ma se talatala noanga e tūsai o le whaavae. O lona winga, e te tau i le parlemene o na whaia i aise fuafuanga. E peila o na tūla i mai le tausanga i lua afe, lua se fulu, i na ua whaaleaunga ina le tūla whono, lea na whaasa ai o na pālota i a pāngota, o loo i le to ese, mo le umi laloifo o le tolu tausanga. O le tausanga i lua afe lua sifurulua, lea na toe teu ina ai le parlemene le tūla whono le aia te tau o tangata, ina ia hao fia ai ma le wha upunga, e ta tau i le loa i asilia le marlo, o na fofonga loa ia le parlemene, pe a whaia e se wha amsinonga, se wha ai unga e a fia ai, ia le vaenga lea, e pe ona ta ua o le Declaration of Inconsistency, mai mana o mi ai se li poti wha amin stai tu inatu i le parlemene e tusa o le talia le whainga malo i le tonu o le taimi e ono ma sina. O le tausanga la e lua afe lua sfutolu lea sa tu inatu ai i le maota ia le talia lo ia ale malo ma wha aofi ai mo se pili ina ia ma whai e ta maiti ua atoa le se fulu ono tausanga le mātutua ona pālota i whainga pālota a New Zealand, e fili ai tūlanga tofi mō pūlenga o nuu mai tū mālo po o local elections. Sa whaaria ai fo i le whainga mālo i le teimi, o le nei fuafuanga e te tau o nā whia ai ma whainga pālota mō le filifilia o whaipule o le parlemene. Peitai la na toi ta atia ia fuafuanga ina ua manino mai e le maua la fa inga e fitus furulima pasene o le whainu mera furisia i te tonu o le maota e pāsia ai ia lea swinga. Peitai la e ui ina i titi ia hia tūlanga ai ali mai e tā ua tele ia la sanga e pei o na uia i le parlemene i ia mata upu.
I se saunoanga mai le tamai ta i wha amasinu sili ia Helen Winkleman na ia ta o mai ai o le nei whainga o manino ai le ta tau lea i le wha amasinonga ma le pāle mene o na ngaru lue whaatasi i le fausia ma le wha le laia tili o le wha vai o le malo o New Zealand. Ia ai usi mai pēr le wha fonga. E leisi la vaenga o le tātou tala e le nei tū la. Ua whaadia mai se fuafuanga a pope leo se furu mo le wha. E na ia whai atu i le Vatikano i Roma. Ia talanoanga tū sao i le vā o Rusia mo Ukraine. Mai o liputia mai le tali se paia ma le langolangoina ma losi e tai o isi ma lo le lalolangi o lea wha moe moe. E au fiai ia Presidente Donald Trump o Amerika, fa Presidente Ukraine, Volodymyr Zelensky, ma tai o le tele o malo Europa. Na whaalia mai ele tamai tai pāle mia o le malo Italia, ia Giorgia Meloni, ina ua uma o na tala noa o ia, ma isi tai o le lololangi. Sa ia whaamaoni ai, o le fina ngalo o le tupusa, e manatu isi tai o le lololangi o se la sanga le leitele ma le tāua mo le whaafoe ina o ni talanoanga mo se file mumautu i le taua i le vāo Lucia mo Ukraine. Na tāua mo i fo i se lipoti a le vaenga whaasara lau a le AFP sa whaalia fo i le tamai pāle mia o Meloni o le ofo mai le tamapa ia e talima lo le Vatikano i talanoanga mo se file mu o se la sanga tā ua tele, mai o whaafitai ai e isi tai o le lalolangi. O tai wha ale vāo mā lo, sa tala noa iai Meloni e tusa o lea mata upu na awhi ai Donald Trump, o Zelensky, whaapea i le Palestine falani Emmanuel Macron, o le Chancellor o le malo Siamani, Friedrich Merz, whaapea le Palestine o le malo Finelani, Alexander Stubb, ma le Palestine o le Komisi o le Unio malo Europa, le tamatai o Ursula von der Leyen. Whaalia mai fo i whapea o nei wheuta na inga sa whaia, ai le umio na uma ia se talanoanga i le telefoni le vā Donald Trump, ma Palestine o le malo Lucia o Vladimir Putin. Ta uai e Meloni le palemia leo Italia, o le anganga ma le wha moe o le talanoanga, ina ia vave a mata loa ia talanoanga alo ia nei le vā o i tū e lua, le whainga maloa Ukraine, ma le whainga maloa Lucia, mo le aia ia o se murienga, e tau fia ai le pāpāo whana, ma ngā ia tuai mo se file mumoni i le vā o atunu e lua. O le vai asa na te nei, lea sa ofo i nai e pope leo se fulwha, ia le awanoa ai o le Vatikano i Roma, e whai atu i ai ia talanoa ngālo ia, o se no fuanga, e tūto tasi e le whaai tu au i se tū, o le FSS inga e pei o na whetaua ia i nei atunu e lua o Lucia ma Ukraine. Le sa nganga mai le tupsa na whai e le taimi o se lātou wheiro inga, ma sui o e kālesia kerisiano mai le tūlangi sa sae po o le Eastern Christian Churches. Sa ia wha whainai, o le whaawanoa ina o le Holy See mo le whaamoe, ina ia mawhai ai i tū e lua o loo whetaua ai, o na whei loa ai matala noa le lei, mai na fola ai o le a ia tau mawhai malosi, ina ia mawhai o na tala i atu lea nganga o le file mumoni e tusa o lea fuafuanga. Sa o fiai ia na talo sanga molia, ia puapua ngā mawhatianga o whiangai,
ma tangata o na taua I tu SS o le lorolangi mai I Ukraine a nga iatu I le nuupa ia, whaapea I Suria o Lebanona, a Ethiopia, manuu I le vaenga ta ua o le Caucasus, mai whautua I na itai o ia vaenga o le kelope, ina ia whaia ni whaai unga tā la whengai, e mauai le wha moe mo se file mu ma se lumana I manu ia o tangata oma. E se whailo inga le whailo tusi o le malo le Vaticano o Cardinali Pietro Parolin ma le Autustala, sa ia wha maonia mai ai ua nofo sa uni le Holy See po le whainga malo le a le Vaticano e tali malo I se whailo inga I le vao sui o Lucia ma Ukraine. Pei tai la, e le I wha amautui na mai le teimi nei, se teimi ma se aso tonu e wha atau nuu ai ia lea wha moe. Ia a tonu pe ona ua paulina se polkalampe ua whai ona tuu wha atasia dasi, ia mo le nei wha a waponga o le lalolangi, ia ai malo wha atai mo le mātou a whanoa. Ya, fa malo fa ftai lo fionga wano, malo fo I mo le tapina ino le tatou poklame o le ne foi vai aso. Ya, si le ya mo pelo malo si ya wa fo I tatou fa ino le tatou poklame vai aso fo. Ya manuia lava ya la ya tut fa imo le vai aso. Ia fa pe na no fai tasi fa so I fo atu fo ile pa io le tatou tunu mo la fa fonga ia to I fe la ila le vai aso pe au dia le lo fo mo le anga le io le te pa au sili le langi ai ni taimi ia whaato wha ia soifua.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Siva maya o le tausala, ai o le a te o ni tama, e o le teine a tapa tapa, e mase te i polo la nula, ama. Siva maya o le tausala, ai o le a te o ni tama, e o le teine a tapa tapa, e mase te i polo la nula, ama. E mana ia telefo i le vai, i se tama i tai e si vai vai, ai atu pa amalo, wa pa ale po mulai o le po. E mana ia telefo i le vai, i se tama i tai e si vai vai, ai atu pa amalo, salala matata ata, ai o leo mauta mata, ai amata pa au, wapa ulua ai po ile maku. Se tau salala matata ata, ai o leo mauta mata, ai amata pa au.
Ia fa malo fa tai nei vai ngole uli tu tu al si fonga le mua. Ia o te fia la foi fai lo atu. Le mo la no matano ma le to fa sia. Afi pa ese sia fa musili. Ia e tata no fo in tala me lo tupu i Sāmoa. Ia mas fo tu al tato company o le Chavins Global Freight Limited. Ia so fo manuia lo to fa. Ia sia ma lo to fo. Ia. Kala fo me le ava me fa alo so fo manuia la sunga le o tu fue sunga le o matua o le kana sia. O foi sunga ya tasi. Ia o lu o fa ka kaile. Pokala me mata ngo fia le ha fo e si fonga lo bua. Lo fa fo ia i sunga i pule sanga mal malo le fenga luenga alo fa tu le malo tato tu no fa fa fonga mai e fenga luenga to fia le tua ia se o lava i alo fa na e mese la matu o ka po i me ufasi maru o so kon maru so o mele e fiu so la America la Saudi Arabia la Australia o le New Zealand ia al mel te fa tai ta tangi al telefone New Zealand pe avili le tu ia pe o le me mana ia na ia malol se fu malol malang mia ia o mai la u to fa ni vai tau me se fo yo tu langa o nga solo inga fo fu fuanga de company ma fu fuanga fa le inga mal business ia so i fu manuia ale a fo e ia o le bea ia ngot ka ko tato company tu fu wa umanga seki me uma e le to ese pole fa pepe ngei pe o New Zealand po Australia po Samoa ia ka ke fo le o Roma ia la fa nga so i Samoa kom fa ia tau no manuia ka ka ia mo ia pe al to te lele wa ku ngei ku le ka ku mai fo Samoa ia ki nga ka uma i ve lo Samoa ia fa ia ia o lunga nga ruenga ia moni malo lo tau tua malo fo ile nga lue to tone fa forma to tele la tino e family ina fo tau tua al tato company le Chavins Global Freight Limited ai te vai stala o mai le tino le taimi wa mala ya le ma ya o le te sa mo ma to no fa tau ya ma ya tanga te malang ma sa mo mani no le ya o fa malo ya tau tala fo male ava mal fa lo ok doe ok le o fai news le fai mai Sāmoa o fai news sa o alanga o fai news e fai aku ge pe ele sa o se pe tau mate me masania o le Sāmoa pa wala me le sai nei te le foto o si fia mai le tunu o le peul pa ya pe mirange ya o ave vola el peul pa o sorka o me vola generator e mo wal fa fo ka o generator o generator sa pe afe mo ku so o so ka o generator fu a felo e ala ngale se men fai moni e pe fai tu ele se fai tio o alto telen fai tio uma fa o lea o tu ai ai o ma to ai Sāmoa ai vai nge ka la ngoa sa o a fu le so so le nga o pe ya fa misi nge ya so fa misi ia me masangia o tatou ia o vai fo ia we ia wala fa ia o sia ainga ia we loa fu ele ia se me o popole pe so o pe ia o kai loa fa wa ku ia warnings fo ia va ku warnings ia ka fu o ile ia fu le ia ka fu anga ele se me la tua ia va pe o le minska o le fa nga ruenga o le me ka ke lo fa so ka pasia ku level po io la fai la inga i kama io la me ama fai Afrika fai au fetau ia le anga fo ia o me le pau ngai vai tau ia o ku ai pau me le on sa o ma ko na Sāmoa o le on sa ia o le sa ia malo ia te no inga la matou ia mai tau atu nei we stay in the full mato vai atu ia o to le o Sāmoa na mani no le atu vai mela tu malo la tau atai ya mato fa lo tu pe ai i tele o tala o mai jo tatu tunu o tala fia tala fa no ya le la o mana il time zo lo ngan le yo pa sa fa tau fo le fo tatu le tio Sāmoa wa tatu ya moni le la sa no fa mani a di va ngo ye mana i fo si fia mato i ne o mani no le mato va yetu ole ile ale atu ile tu lango me tu pu Sāmoa wa le o ia o wa le me ale ve sienge ole parimene ia ka sa o ka pufu a faia o Sāmoa ma o ia e soifua me Sāmoa tu pel parimene la to e fai me fa parimene
ku fo por kiki ia la ko fo por kiki io ole mele wa lenga kele mo kala fe ave onga ole fa la kala ka for kanga ka le por kiki u wan por kiki ia la ko ele ai se me ocupo ele foi se me onga se e bebe si solo ia e fe alo fangia le ai ia ko va ai mai ngai le kele o interview ia fa ngai ia me venga o kape ai ngai me o Facebook o kape o mato o Sāmoa ia por fa ka inga ko fa no ke me o fongo ia bebe ai kele nga mako fe lo fa kasi mai kele o me fa tu ia o le kaliea ia fai ale o kala masangia ai lango sionga lavela ia ua pe u fa laka ko ima o lele misa o kele ko ia o kele ko ia sis ai pa ale le mea laka I ka fo kuanga o pele por kikira ko a fai o ka ika ka ke o lo ka ngaluenga o fai manga kulo ka ke ala lo rungo ka lulo o ka lo ka me fai ka ke le fela ka manga io ai le va pe ka ke fai manga o ka lo ke a ko fu makala o le ai va pe foi la ka ika ka ke kulo wa ka ke fai awala ya ka ke lo a ka ka ala ka pe nga me ka ika ka ke fai awala ai lo fai awala ai ngo fo fai ko me ngi runga va pe ele anga mings ka o le ai o le mela ye Sāmoa e mo ia leve vesi ia vesi a fa por kiki ai le ai ma se me kasi ku ai pe ai dis fai nga pa loka o foi se kula I mai o le malo a kula I mai lango a kula I mai le cha pipi lango kula I mai le fas lango e po se foi pa ki fo o ka ko u masangi ngi ia kungunge e va ia kulo ko fa le kungu le pa ia ule e kisi national fa penga foi la me ka ngai Sāmoa ai ala nga vevesi o le kele fuo o le ia ole pe fa te tengo ta longo lo lakpia to ia matua fufusu ana na ile fa ile va so minute ve fe lo fusi ele si taktari no winga e fe se inga hotel to nunga va fa por ki ai a uma e no male taktari e le personal fonga le tele ava ya me fe se inga la ma ya fa fo ma na ia tele o la fa tu fu o va ai foi au pela fa pe ka lax fa poiponga I Sāmoa e a makfeilo ela ia a fa pela ia kuloa o ka fole ia me sala le vale fa pe po la uli ia me sko ingo kula epa ai fe ka wilo sole ia me sala le aka ka po la uli aka mo o ka se dio kele ia fa pe nga fole so sko ingo kula epa ia fusi ai a ono kai be fa I fongo mo me e ko vivesi e ko wa ia me la fa ko ku upele ku upele ka alonga na ko ia el polo kiki ku e pe ai o ka usu ka ika ia fa pe ko iko fa saka o ka usu fa la ka saka ma ia pa no atu so ni tatu tunu ia le vai tau ia ai ta se atu o mai le tatu company nei taimi ia ngo tan fa mori wale so ta I mento o telefilm ole bele ia ole mole sile fia ia pe fala fono le amalu o isi pusan ka ngu yo fai o tele ma sa ngai ka ko wini konge kele o e kale sia ngai le sa avela ko ka ia vela ka ngu ka vaenga le ile amakanga o me ia ka akia mela ia le le office ia ko nga mela nga ambisa ole ta vale o longa se senga le o le kele ai ngai wa ku ngai ka e fera si ai ngai ba ngai foi e truck mai ngai le fe la ka vale a fa per ta vale a fa pe la fo e fu ele aso ke o e ka fai la o fu ele pe o finga kala nga o le fu ele aso ke o ai wa le o le pusa a fai ave e ma fai nga va ku pusa ka ki ai o se o ke me ke fio ko ai ko ave ku ar ka vale la e fuala walu le kai me ka ngu le va wa fa pe la ka ngu le va la ele a fa pe ke ka ngu ele fa ngu kan ki le ku lo ka va sa se non mai ke fio pa ki le ku o me fa nga ya le fa ma mo le simele tele o tangata e fa mai e fia se me ave ku ka va e okay lo le iva lima lenga ma ka ko kampangi o le ke le fo yo ka usanga ka ngu fa ya fa fia e o te lea ia le kiuke. Ia, mo. Pau ale mea uke a ia, o le tau o le kau orka avale ave lungo le va. E isi ainga uki langi lenga fai.
ngo fa ma ia ile masinga ku ko o le wanga la le wa ke le fo ka ba fo chi mana o wanga nga ke ve a ia o le nga lu nga la mai chi mana ia ngo fa le e o lo Sāmoa ka ngo ava ku ava ku ki o le va ku la nga ki e ke lo fa ia o pepa a mina o pepa works ai le fa pe va ku ki o e ke fio ai ave lo ka ava le ku le ai o ke ngo fom ku wa nga sa ule sia ki ma lo ka ava le po ise me o mausia o ise me o le me la nga a o Sāmoa la nga i ka ava le nga o Sāmoa o ele me wa mausia ku lo wa mausia e lunga o le wa no peia le leia le fale ave ko e fai le leia o le nga luenga ngai pakingo ia o se upula se kupe ave ku e leia ia la o le vala nga o mala o mai ko kele o pusa sa fai lo special vai so ku le uka le nga lunga ia na sa fai fo ia lima suka la le kopa ia o fo ila ka ko special nga o sa ka foi fa ku muar kele uka nga ave ka va ia mo wa ba ngo ku wa me ar keminge o le ka ngo fia ka ko pa wanga me ia po fea po le pa wanga me ka ki fo ku ka ko se le mea le tu fuele le ko uma ku se ka o kai mea le ke nga vile ko ka ke o ke o le ival po bisi as what le be fo ka le fenga wenga ile au o nga fa pero le se o le po vile ku ya la nga ka dia ku se ka ke karifua mai so fa peso kuso le lo ka o ka ka for kampangi o ka ia o le iva ile fa tai mi o le ainga le wo ia ka dia o ka ko ia ka dia kan ba ia le uma ma ngai ele se me pa wanga le me o ia complain se ti le i se ku ele ai se pa o le me o le fia ka o me o le me le o fia ko ke enga le vili ku ngai o ke fisil mo already ia a fa belo already ia ko ngolo o ka le lori ala ko piki mai ange ma ia malo la se kia ka ko le ma ngai ame uma malo ia no wa e fa fia tato va ai le masina o tonu va ale ia pela le va ale ngai le nga ro le si container ko una le fa un masinga ngai va so le yes wa fik wa so ya le va so e la le si e fo le si fu tau wa fu le ka o swing o tau o matangi tu no ia e vala le va ya so le a fai o fa fonga mo ingi siu kar keminge ar fai mai o le mo le bango fo mo va so le a fa ngata la le uka le ile as fa le le va so le ale va la le ka ngo ile va ya so longa luo yungi ale va ale nga lu nga le nga fa nga ka le nga ave nge ia uka e ka ngo le aso fa ingo masinga nge ia ai ma ko le ke metile ye en ka ule le makango yung ale si va la so ia e ka ngu ile vaso ngo lu yung ia me masangia ia se me osuia ia se me ka se osuia pa wale me ole vala au mai ia nga fa yakule yo se fu ole tu langa pusa vo ila papa wa sa ia ve pusa i tanga tana mana o mia po ia ole me ale ia o le fengta tu fue pengo fa ku sa ka fa ia la mai pusa fa putu o se ngala ia ko kongi vo le storage le fa ku ia vinga mai ka ka ya ki pusa ai o kai mo ke le mai ki pusa o le o ko piki ya ki pusa ia malisia me o ke le ka mai o ai nga o ka mai ka mu o ka mai ka mu o me foi eu com cai o lo papa se ia na tanga fa tau o kilang ia o oficial kilang o ke le ala lo ki pusa le kilang ale se como fai aku maybe por le masinga fo o como fai lo ela o me ka ki pusa me kilang ele le pusa o ia mai afka fa pipi ia nge pe ka ka ngo fia ile ngai mai wa o pusa la popo ale a o mai ngai po se me o ko se la kala le ki pusa por el se la kala le ki pusa e ka ngo fia ngalo lo wole fa ka mai la papa e lima la papa fa e lima la papa ia ko ki se la kala la papa kas e ka ngo fia ko ile mena malo ole fainga la fa ye tato tal termine te voi se la tum sa no pi mi se ga se ma ya mal tope se fainga fa sa no ma la mal ba ngale ia le wa me masangia ole ele ai ma se kupe pikie se ai me masangia e ole soinga me fa maria kwai si ai e pikil pusa ai o mi afka ko se ma se invoice se ilonga e vaku
mo ki ngoa mo wai kongo le container ia kongo le mal container number o le va me uma kongo le sen me le invoice o le invoice nga fa pe o le tau la pusa pe afe mon kupu ia pe fase la a ole la va la fa so o la ngumela o le ngumela nga o le invoice kango kong ia pa wa le mea fa pe ka ngule va i le va aso le pe ko e lua roka aso ka ngule va a uma fo kong ia mo io wa mo le le ala nga le lis e pa wale me ka kampangi leva ke nga fai mai o ke ave al fa ku ku nga ka nga ka o ka ku le fa pe ke len ku pe ngi a le fa so le ka un fai e le lo fai Sāmoa le la ku ele va ngo e fai an kong ina pus e la si ai nga fole ku sa kong ya ai o me fungo sa mo fi nga o fa ele o mo kong ia na e mo kong ya ga no ko ga pe fe mai e pe se yo ku yo kong o ele ai la e le ma fa nga ave ku la pus si lo nga mo kong ya le kala o fengi me o ave ya sa ya o so ya ka ku lo le va ka ko kampangi eres kampangi fo sa ya ele fa pela tu ta va le fa se pe mel va so compensi ele ma le tele tu o le tulanga o ta va le tau sanga o ta va le fa tanga Sāmoa o le taimi nei o le lua fes fulurima e se fulu a tau sanga e lua fes fulurima le iai a o la ki kilo i el taimi nei e fai nge ke uko yeng suya ingal malo o ngor taimi nei Sāmoa a fa pe o eke a maka le iva e ki whainga luenga, i le kauranga. Ia, a whapela o eke, kusal mele nge i, eke, kusal e maua mele kiwa ka avale aru ia pia i vai kele. Sa. Wa kele le ka avale. Wa kele, o le sire me, au fua, whai ke uko ia, se fsua inga le malo. Tau whale titi tau sanga. Nge ke ua whai ke ua koe. Ula le valu tau sanga. Ke pe ku ununga le lima kau sanga pe. E le i loa ia, ia, pa ngal me o le al kai mi o ia o le la fa mam la ma ku pe o ka vale piko siliang si kuele ave Sāmoa o le piki apu pe ai fu ai le tau pe ai fu le kau o le kau o le piki apu fo la ia le Toyota o se lau fast food mon kupu afe Sāmoa ia ai makaulia la e fa ka wongi sau ka vale foi pe mo se fu mon kupu pe lo se fu mon kupu ia fa popolo le ma le freight le va ko inge ia nga ole Sāmoa e o kai Sāmoa pe nga se lima sulu afe Sāmoa wa ro pe fa sulu afe Sāmoa ia lo fa ka ule ole o kamai ka vale la le belenge se sa ka ngo fie ia fa fonga mai foi o ko Sāmoa asoia ele fa nga lu fa vai ke e ke mau la ka vale foi fi ku fo o ngo fo e ke mau pe sful mon ku afe Sāmoa la fa ka foi la ka vale fa nga ke Sāmoa ka vale sul ko luafe e si fiela ka mingi wo so lu ka lu su va luafe sa langa foi makaulia la ka ngakale sa nga lu nga fa vai ke ele i kamo va ka se foi u ka va e nga le fo ia kwa ma le kupele e ke fiu e ke fa ku aki e sa vale kwa ka ngaka alu lo ka tila ke sa o ele ai foi fi ngo ni pa u ai va kwa fa me le inkiela ngo ka tila me pa u se lusela e fa ka we le kai milinga e fa ka we ya me langa lo ke fa kasinga me le kupungi Sāmoa wo so no ka wo so ai va kula ka vale la winki ama me alla le kele wa kele si o inga peila ko o le vela ga le ya wa ya fa mangi ka ya wa kele ai se e fa nga ngi woni ko nga va kula ka vale kikia ya fa me ka vale o mo pe ia au fika la ia ma le freight o cheap o ka mo fia kula le va ku ngai wa nga le freight amar ki au le va ko ka le le ia ia no fa fo me lu afsu lima ta vale ta li Sāmoa pe ia vista vale la ngai Sāmoa e ni se va ngal tu la la volta tu company ma lo ave lo to fa si tau ana fa manino ile tu le tau tala fo amar fa alo fa fo ma huta tu ele tau tua ia wa fa si leva ia fa tai fa ele tua o le mo le manos o me fole ia wa maka hoanga ko ka fe wa ia la nga fe wa ia na ele ko kasi ka ko la o nge ia ia wini ko nge pe o le meina le atato ia la nga o ia la ia uskaria
ia ai me se fo o kilani le mele o ia wa me se ale to ise va o saula lo nei pe al mele fa ma la so o ku le fa a e fa pu a fu le mer container ngi con ka kele ia me fo nga e we ai si ai ngole fa e mer container a o si ai nga e o fa ia le pusa la papa la ko uma me uma ia wa ia ila o fu ia e si ku ia le va ku ngel kele o me pe o fu ia u ia le kele fa ka uma me uma langa le ke lo ma fu e fo ia pusa isi a ulo kurunga o kilang il mela le pe o fongo i maru o kan fa ka nga uma ko ngol pusa la papa uma le ko ngol pusa la papa al ka ngol pusa la papa nga ave ai lunga e fixe la mo kup ya ka ngol vai fo ile nga ai te mi e va ku nga ia mo fonga ka ilu su senge ka ko su senge me ave ai te me kasi pe fuala ia la kulo ia me ia ke lo isi me le mo Sāmoa ma le quality o lo ma le quality o lo ia wala ia sikue ale va kuingei sikue ke le va kuingei e ia ka mi isi me a fa pe ma mi ka ngaka e ke mi fe o special me o moenga ma fa malu e me sa tai mi ave ka vale e ke le ala nga fe o special fa malu e mo fonga fa pe ngar se la mo ku pe ave lo fa malu kasi ia fika la ia le kau fa maru ulanga ke kelebia o si kaimi o si a inga e lima la ko fa maru ai o se la ngo ave ia fa maru fo ile ke kele king size ia pe ole kasinga me manga ia wifi ole mele ia kau fo mo nga sa mo olo ma ia fenga le te fai ai nei le fata inga o tra va le ia tu so le la al va le ala te va to pas se to se la tala a me le tu e la le fa ma mo fo just fulu la ya no la a ma nei fenga le te fai ai nei la container ia tu va no nei a inga mai o lo e tu to no container fa un container ma nei te ole be ai ia ko fai a pe no fai tu ole no ta inga a wa le se ole fu e tau si a inga nei le mele ia ole alo lofa sa mo le ala inga fai me ave le foi la ka mo fai wa ese ele pe o me a kampangi wa ole ke le au se u ka kampangi ai ha lo la uta tangata ia o kan foi lo la ia fai se fai inga ia fa maria inga foi ka ko wa le se o ke lingi kupe ole foi wa ki nga ai ngo kan kala ko ingi sila ia fa pena o sa mo foi ia o ke le inga ngale le umar ke le wa inga ole me le ku foi so ke fa ko ke ofo le ke le pusa la papa pusa i o ka longe a ko pa ai so uma e ma ko e ofo ai mo le lo forza mo i Sāmoa la ka sa e vile grosses a vile gro sia o fa ia le fa le tues e ka mo lo kai lo o kai lo uma ai ga iso e ka lo o kai lo ia e fai fa ia o kala maria io ma lo la vai nei nei lo fa Sāmoa io lo la tai ia wa po la fo le lo forza mo nei yo na inga ale le o na ngai fa tino le lo fa ia lo tu fa mori ale tau no pe le anga po ia fa ma lo fo lo to fa ia e si vai nga to mi si ta ue ele velo telefoni e vala to ina tunu ia o me ma sania pengo fa ia ko ia le be fo le wa le iva lima le nga makai o la wa le fa punga ma singa fai a e fia ia nga ka la ia ku le ka kampo ai le fia vili mai au fa ali mai le fia ai o ke le fia go fo la ia maka wa ku isi ia wala pero no fa ele si ai nga ave va so ku ele vale ke ma fa ari fa le fia fa mai e nge uma ko ngu mai ele ka ngu mai ma ka vale o fa vai ala o suise va o vele ka o le va ale nga puka pa wa le me ia ko nga me la le tu fu o le wala nga e ka sila le me le wo fia ngi anga fa ia ka ko wa fu lu ka ko wa fu wa la kula le va ai Sāmoa ala e kule si va ele fa nga va ku si va e ka sila ka ko wa be kasila nga me o ka nga rua wa fu pe ko ala me wo so vai wa fu sa le paula nga me ai ke fa manu lua tu le fa fonga Sāmoa e me se foi a fai e fa pe ku ai le uka e fa manu lua ele ai se me ma fa pe ala utala le fai so ai tatu tala no o le meta u o lai mo wa le uka e fu Sāmoa ele wa ke fa ku ai ke le
O le kere o kampangi o mai uma. Ai sea. Ia ongo le ia o kako. O le vai mai o le ai ko wa live. O ngai fai ale me como fai. E le fa pe foi o le me ko kusa ma le fai ngotangata. E le fa ase me o sua ia al pawanga le me ia se me fa le kongu le uka. O ke ngofoma. Ai fai o le ti lei po le umi. Ia ela les ko nga kai foi le ke vala o pela nga fa pe o le vala o ke mai ngi. Ia ka mo fa ngol masi. Ia mo. Wa foi nga le ko ruwa. Ai le si me fe kau ia le vili mai a vaku. Ma kau dia la ele fa pe aru le si va fa ka le si sa le si va. Le ai. O ke me o fa kasi mai e o fa kasi uma. Me la nga le nga ti le si me. Ia ma ti le ia le Sāmoa. Pa wana na kung o fa sti le ke le nga ti le Sāmoa. La nga kasi le wafu. La nga ke le nga waku va ku ku. O le si kai. E o va ma le vai so ku le va kai. Se ia se le siva fa kwa sa ule ko kongo. Ku se o le sailing ai ke le se asa a umbiar se fulu aso a le fikwa so la u mai kau. A le ti le sia ti le e vai aso. O le ke va ko ku mai kai pa. Se ele va. Se ele va ale. E mesela se la ku ma fo le fa su au. Ma me fo le tenka le Sāmoa le kai ko kai fa aso. A fa ia la fa aso e ku le va ke le. E ke va kula wala inga mai po fa va ala ku mai kai wa foi le nga Sāmoa o nga ngi sira le foi mai va askari ma Amerika ia ka foi le fa solo mai anga fa ape ala le lua wof mo anga mo tu fai ase mo sa olor kala yo se fa ko sa olor kala le si ole fa finga ku ngi ole lo makua ku ngi ya ka ku wen ko nga avela me fa la ku fa o le me fole le pise le me ku la lo kuloa la lo apa le me tali ka inga o le roll fole ka inga nga vaku ka o me lo le aso o fa kulo mana ka le vai la le ku me ka ku va ke lo le kala lo maku fa mai sa me ke le alu fa mo le pe fa nga mai fa folo o le fa ka le lo alo ye ta yo le va ko sa le se ma fo le silo maku ya all ale leo fa me se no le fa ye o mako me mai ya mako ngaru ngale ya o ge fa pe po se kala ula lo mako ko serious lo malo ya o le fo kampagi fa mako we ko ya ke ele ko le si ava tu lo telefoni le tu no pe sili vala utuai o le ke fo masangi o le olu tasi o tolu fa valu o testas o lua tasi o tolu fa valu o testas o le si me ia o ka ko air freight o le air freight ai manga ave fa pe o le manga ave lo air freight le vai aso o nge Wellington e kaunga e cut off Wellington le solulu so nga fua so lulu e cut off ila ia o ke ka ua mai ale me ave le mako warehouse le kai taita o le singa me afa pek fia su le warehouse ave lo pusa o le lufu lima Peter King 25 Peter King Street taita ko ki ke fa sa nga ile street nga male mo Wilson fo ile le o le hat le fo le ngo o Queen Street i taita ya o le lufu lima Peter King Street ave fo la ia ile air freight afa pe se ko pa u po wala bangi me ia nga le fi ava ko ai ngai ia ka ngolola ia le lunga ki langi fa ku langa wala ngo le so coffee les fa le ile wa ia nga pikile lo ai ngai le so lua Tuesday the following week ai tu sol no mela le mo ya o lua tasi o to fa val o testas o le vili de porte mina la fia malo po ele to fa so sa fa nga luenga e mana val fa po le ima le via ya le stai mi ato termino le ainga ia manga ia malo fa tailo to fa sia fa manuia le tu e fu fa uma mis fo le Wellington le taimi ma le to e anga Sāmoa ma so company malo lo foto tu se o tato o tuno ia fai fo neva no e a fo e faftai tele faftai atu lau tapo inga Sāmoa mai lava i mongo tele se ia pa ia fo i alum fa nau ai faftai atu le tato ofisa se tele o le a fo o le lango le tato ofisa ele nei fo company faftai le anga le lei le sunga le pule ia me se fo ia o lua tamama tu tato ofisa ma lau tele tato ofisa fa inga ta fo na su numera ia e mau ai ngel ka ko ofisa a pe no fa ia tu
ia tātou te ngā lue whaatasia, o lea fo ia se me, lea fo iso mātou vai me le whaatau wā, ia usiri fia ume Sāmoa lo whaatau wā, e le o se mea fōu, o lewa tele tātou, lewa kerenga whainge, ia o tele o tangata, o isi keimi tūfue, awala ua ku isi whamai, sia, o whai ala o kaupua o whak, mea la ngai lea ngai lea vea so o sau pusa, ai wha maruru atu, lea fo i se a fo i se upu ua le tauta mari i wha fonga, ia mea masani, ele ia se ato toa. O tātou atunu, ala tau le tau whai e tau tua, le tātou atunu, ia tau whai ai se mea ngata i se vai. Ia, tātou ngā lue whaatasi o, mana i fwoi ni tau sanga, o lea se mea whina ngalo isesi, ele leilo wala au mai. Ia mai whisiri mai leo no wha mamla mātua la ia. O lea fwoi se au auna wo le whitaui, ia, wha mangalo le au auna, ai alo fatele atu le tātou mai se lava Wellington. O Wellington ea ia nta ia o ngei ala ko ia o tātou nuu moni ia ngei Wellington. Ia alo fatu le au mātutua, ia o lo tāpua ia whaiva walom whanau, ia me se fo lau tele le tātou tunu. Whaftai tele, ia manuia fo le weekend. Manuia atu le atua ia au lua, tasi ma tu fue. Ia manuia fo le tātou ofisa malu. Tala le mele nganga whaaloalo, ia soifua ia Sāmoa. Tai lava lau tō whasi ia. Tōnu mela leo le o lua tasi, o tolu whāwalu o tasi. O lua tasi, o tolu whāwalu o tasi. Tō whai a si afi pa SAC a whamauseli. Tātou company le Chavins Global Freights Limited. Ia mai atu e poka lame. Taimi le lato atu atu yo le sui o le Mauna Pasifika leo waitu le tū lama le whaiaonga. Whauwina tau tua se pa ia lima le fiafi. Ia, tai lava.
Nai whawhiwhianga le nei vaenga o le awa uli ina ua toe se fulune minuto te ai le tula e tolu te tautola unanga le tatu ala leo le tasi ono te sima le tasi whaamo le nei vaenga o le awa uli ia mātou te o whalofan whaatalo whaatoi pa i morungo le tatu utunoo ia i o tau Sāmoa tau whaingatale nei vaenga o le awa uli sui sunga i whawhenga inga taulangi mo la tau whalitua ngā ta fuilea ia o so o se la tau lawa penana va fenga inga taulangi mo la tau whalitua i so se whatu whai taulanga ia o lo whapena o na mafuta mai li tau tola unanga li tatu ala leo whatala fo ina i tatu ta mamtina mātua ia lo whapena fo i o na whaafonga me li nei vaenga o le aso ngā ta fo ilia ia o le tatu au whai ngā luenga mai la tau umalawa o lo mafuta me li nei taimi ia mālolo ngā luenga mālolo nsa ia te utau i le ngā maurunga ia o lo solonga le nei ngā luenga whaatino le nei vaenga o le aso ia a ofia ngai folu tatu tono ia male mai ai o tulango ngā luenga inisio i lātou sa amata le tae au nisi foio i lātou ia sa lele a amata fo i le nei taimi se ia ngā e atu le lātou sifio la fiafi ia male toa tele o le tatu tono o le naolo i lungo au wala tele vavave le nei taimi ia mātou teo whalo whaatalo whātou nau mai atu tātou porgalame ia se tasi foi o whaatal tanoanga fo i ma se tasi foi o tamali o le tātou tono ia i tūlanga fo i outa whaamomoli ma tūlanga uma whapena ia whape iei se vahenga i mana o mia le sosoani fo i se tasi ia le tamali i fo i pei o na whaatalo nor fo i se tasi foi o tātou uso a whaasalalau ia e whai ona toi wala au mai iai ia pe a whape te mana a visa uta i Sāmoa leo o se e ma le tātou no fo le dei vahenga le fiafi ia lo togo ona nei yer mia tap manaia ia ngata foile ia leo ma va lua tu mele so ia tas tu tolva ia e fa pisa tu la fia filne ia la fia pisa ia dei fo manu ia so tasi nei vanga le fia fi ia malo se fo tani malo fo on sai ia malo fo ngal lu le va yaso ia sa le ia le wa tau mai ia ta te to lua tu le time ia si pa ela foi tu lai lima ile fa finei mai el ta tu programa mer tu se fonga la mua ia sa le ma le foi ia na ia unanga ia wa o ta tu tu ai mi se lava ta tu ia tu nei ia ele na tu pe la foi Sāmoa ia o foi mene o fa momoli ma va ngom fa pene fa pe ona tan na tu ile sunga si pa ese ia mtu fu nei il programa na umatu ia ta wo ia unanga fa pe wa pole ala val tātou fia nau e aveni uta mani wha mori Sāmoa. Ai ale ini au unanga wha apea tamari o tātou utinu. Ia ere mwhai o nau o utai Sāmoa. Ia lala ua whailo atu ia vanga umu wha pena. Ia ai mese o lela a tātou wanga ia tu. Ia ile afole ni tau sanga. Ia on tātou tā pena fo ilea ia uale fo le lotu ata maiti. Wha asolo tu ela fo ili wha ingo ni tau sanga wha atu o le vave sol. O le alu o le tau sanga le matu i vave. Ia ia nana ua uma foi ona failo atu ia vaenga fa so ta ile sunga asi ai lan telefoni ia ma vaenga uma tau ona so ta ia ia pe fa pe sa uni ave fa mori Sāmoa nei ainga ile ngata i le fa ingon ni tau sanga ia me se masina ia le a mona ia no fa lo vaenga fa pena ia mana no fa longo mai le te mi sa fa tanonga ia ina i fa ptona le sunga ia si te lima sultana le atu ia na mana ia tele fo ile mo la to fu ia mana mi le tanga su le suka ia le tanga raisa male falao mata ia na ole tongi tonu ia ave fa vili mai ia si el watu ia ai fesini mo po uma fa pitol na ma ia vai fa pena wa fa time ia vai time fo ia vai fa pena fa ia fa pitol sunga ia sia ia mana ia le vile no telefone ma mla mai te fo vile se fa mai na ma to fa lo le le tu ana nei le awali o terry matasi fa mai ona ia pa ule ai sili pe le sunga sia ia ma mla mai vai fa pena ia pe fa pe ona ta pena fa mori a Sāmoa lei naia ia os for ile la vai ia ele ia se mela ave vesi fuelas for ile ia a misi ole wa ole te ale tolu ia no winga ole wa ia le tio foi la apisi mai luma te tatu ofisa fa sala lau ia no le wa nga ile to tele ia wa tu wa onga fa nau wa ma na va foi ma va nga le sa sifi mai na le tai au ia e tau mai nele tolu no winga wa piki ia le au fai ngā luenga piki atu ai ma whanau wa onga ia a whanau mai la tātou tono le tāwale le taimi ia tātou nāre saunga le mō le anga i fo i ainga le taimi o le fiafi ia naia ia mo le fo le whamalo ma le whaftai fo ina i mātua sa piki ina nei tātou alum whanau a mata mai lawa le asonga fua ia wa le mele le maru lua litas
Ia ta te alofa fo ina fa na u le tau fangu le tae au e ala usu e sa uni la onga ia le ala wa o lo las for ia le afia fo ila to la motion temi mi malo lo i la so tae au ia tasio le mea yo tae au ia pisi fo te lo a inga tae au ia la to fa na i tulanga i ta longa ia mo ile le ia ia sa o le ia wa o le vai tai mea nei mo me ta longa la ka pia fa na ia la fa pe ia vai nga fo le masani ni usila so e tu atu tai mi e vai tau on ta alo ia masani ta tu sa mo tau ma fa na ta alo o tu nu nei pe o tau nei o tai mi o ta longa a mi se la fa ta longa la ka pi maliki ma ta longa pena ia o tai mi o tau malulu ia ia na le foi la wa foi le wa ia fai foi le pisi o le o mai anga vengo neva yaso ia le foi la to ta pena nei matua ave nei fa na ta longa la so ta yao ma na ia le ia me silu ta filo nei va nga na fiafi ia o mai le neva yaso Jerry ia le nei va yaso ia fa ftai le u i mal manu ia nei va yaso fi au nga ruenga sa fi nga ia ia ma na ia lava sa nga ia foi tulanga fi au nga ruenga pia masa ni ia ai sa mawala foi le no fai ma tole no fa longo ma yaso le te champagne ia tu no ele ini mena tupu neva yaso ele ini mena yo ya so va yaso le pe fa le ele atu il fia ia na no oficina te pe le ini mena tupu fa na ia mena tupu ia se uma tira tala ya to fa malo atu nei tai il tatu no ya mala fa fia ia fo fuanga ne fiafi ta fa pe na uma na manga luenga ia ngai foi la ia wa foi nei fa nau ia ile tu wai fo la to onga ia ta te lo fo le fa ia po kala mul le po fa tini na ia ia le ola va ia fo sta fa fianga nei tai mo la to mo le ma to lo pikina nei ta to alum fa nau na ia kukka le fiafi po le ala kukka le fiafi nei ia fa pe fo ia nei po le ale tu langa le kukka le fiafi nei ole ali tas supo ia wale fo ia se a inga ma tu ku ko la fiafi ia a mi se lava nei ma tu ia pe il telo a inga pe os forelia ia tau na isi tau mafa fo ia tau maftanga mafa ia wale sa fo le sa fenga i fe au manga wenga le fenga tau nga wenga sa fenga i vai aso ato ia le la wa mai anga wenga le nei fo i vai aso les forelia nei ia tau foi ona fai se kuka mana ia ia o le supoa mana ia supoa ai la uma ia fala au aina ma vai nga pena ia mana ia ka pisi tomato ma un fa pena au nei misi le fiu ia au ana i misi le fiu tono le supo le nei aso ma le fiafi ia o le fiu na ia le temi batu alfa fonga me tama foi le mo fe feu voi le ia tua i sakala le tamana na le fiu e tongi to Fapala. Ia pe wale moana, ia pe lua, pe lua i tū lai saka. Ia, le moana se longa ia lua i lunga le foi le. Ia le masini foi le fatoa atau malu. Fiu saka. Ai tango ere tu ua lai lunga i matua i pe tu lunga i le iwa se furu le malo se. Tango lai tu le fitu se furu. Ai te rola ni Jerry o te manatua. Masa ni no tava ai i sakanga o meio, a mise meio mo fefeu, o meio faz por máximo. So le tau ai tonu se puni matui. O sea. Ia, e tau ai fa meia le fole le mala mo istangata. E va veina pala le, man fole na pala faz por máximo. A mise faz por máximo. Ia. Te lope masa fa sa o mai ia la utala. E masa ni tava ai tau ai tonu se puni matui e sakai e faz por máximo. Oh, ia tau i. Eu penso ao pele, langa no vai ele se ainda na saca lá com faz para máximo. Só le, te fala outro, só le pa o mas se puni ma tuiton. Tá facile tu fama ia. Tá sina awala va ve ona para faz para máximo, le tá vai tono se puni ma tuima. Vai te longa la. E la tanga tale vala ma le ro o tanga tanga i loa le sakanga le sakaino. Foi me lo fale se ainda ai vi me. Ya, tá lo fala. Alo para foi que o lua. Só o me eu falei como me ko la ngali. O le telefoni. Eu le ka ko le tio lo mo pi. Oi. Ia sa fai sina fale to mo na le la le taimina le taiao. Ia sa ina nga venga sa fai il tato office.
Ale kupu fo ya ke mi. Ile ala leo le tasi ono. Ia kasi o ngo ke si markas. Oh, ia se umala u toi molu atu mala u fo ile mala u ki le se siaki atu ia le pitore pe. Vai va le do me ai ke lo kan go me ai le so fa lo ngo kia. O na ya foi, o na le tato a lungo le tato freak le lungo le tato. Ngo si le fa lungo le tio. Lungo so mi. Ia na le tanga tamatu tua. Le tanga tamatu tua ia to ina ia va ma futa. Ala ngo lo ke fa lo ko ka va lo ke lo fa lo ngo so mi da ku me nga ia ka maku, me nga ia ka maku. Ia ai o le tūlanga le tatou le frequency ia fa maru o nai ola ai mau pe nai motu a le ia moku vengale alu kai au vengale o va ko fio sto ku ia kala mai samo ai moku pe mai fa pe e lo ko mo le vori ia le ai fa molia tu le saunoanga ia o nai fa le tonu lai tia o le ngalu rua tu le tatou au fa ngalu wenga nio a lungo le tatou Facebook ma lungo le YouTube ma le siva engol nai le fa nga mai ni so tatou tu sta mama tua le fa ko kul me nga le lo kala ngo el supo o supo mo langar kamanga sa o kala a kasi se lo nga ya e ngo le lo ri ngo le to amalu saka mai lava ngafie o va ora saka ai ma ai larga vai lar vinga lo voyo o voyo o tapo ngai le e ko ira me fiu ia o le pe le mafu angana le na matalo o le fiu ia apo la vo le fiu ia nga yo kidneys o nga tonu nga yo le mama ia e mo kwa kilingi koko e menga awu yo sorry ma ka ole nga ka ole perfume ka perfume lo body ava longo tanga ta fu ile se aru sa o ngal fa ile tan no mai fa pe ma tua fo ma yo tanga le so nga ya dua la nga fu amaka ka fa ifo le lo la nga ya nga ya piu ma ya kongila mala le sa vonga ska mai police ala tama ya luai ang yang iro ina ilan yan ya ai ke ora me fai pari fukalo la awe pinyu le me pinyu fa kalela pepe kama saula ai pai la marco ko sambo awe ya po ala ele lu motivi maka le bonga le la pinga ya ba yo lo fai ya lo matu mo le ya so mo le via ya fa se mana ia o fa so mo te lo fia tanga le fa so tanga foi le tu no kuka pisi fo mai na fa longo tu fa so ia te no se fo mai foi le fo mai mana ma o sta no va ia ta male ta o matu so ele sa o jis ya na pe o sia te lo to fa longo ya ta sta pesa tu mai fo sta va fianga nei time ya e to fa manu lu to ta tu no tu langolo ia le ta to pole le tu langolo to fa fonga lungo ele ai se ma me matasi me fa ya tasi ono tasi matasi ya tasi ono tasi matasi ya ole ale tu langa sa ole sa fa longo na pie fa motu ya pa ole me ua ya ole le lungo le tato lungo le tato Facebook ma tu langa fa pena ya te fa fonga mai no winga ole swinga no mai tato wa nga luma tato wa nga luma nei fa fianga nei va nga le fiaf
Nai whawhiwhianga le nei vaenga o le whiawhina ua te anele a whole tolu I minu te tolu ia o whianga I whole tātou tunu o ia manisi fo o porkalame ma fuafuanga pia na masan iai ngā ta fo lea ia o nei a tātou walong whanau e pe o nei ele tu o inoa o ngari nei taimi ia na toi wha manatu atu lava ma e on toi wha manatu atu li tātou tunu o ina tau umalava o lo pikina ne tātou walong whanau ia ngā ta fo leo I lātou o lo whiwa I rungo au wana tele vave ma tango fia tūlanga o ta avale nei taimi ia ina ia whai le mulo sa ma ia vaai ia mga hala o na ua uma ona ia ina I whai lo ilo na ia ina ia tātou walong whanau na e whaia ia kolosia tātou whanau ia ina ia whai ona usta ia ma le tūlanga ma le whaamule mo le lava le nei vanga le fiaf ia ina ngā ta fo I taimi o le watu wa ia onga ma ngā luenga le tātou tunu uma nei whanau a onga ia so se vaenga lo fo yo lo anga I ni fiafi ia I fo inisi o le tātou tunu o le malanga e momoli inisi le malai lele ia ia wa fo I whainga malanga le tātou tunu I Sāmoa ia po nisi fo yo tunu o le lalangi o le oto e fo ia I lātou sa nga I mai New Zealand ia New Zealand nei ia na fa manatu pea I le saunga le mu ia I lungo le awala o le nei taimi ma le nei fo I talu fo o tātou iai wa le longa se fa lave tupu mai ia o fai o lungo o awala ia o le sami ia o malai lele so se vaenga ia ele o toi saunga le mu I taimi I le telo taimi ai o tātou wala ia le matala ia pe ia ona tātou tau loto le vaenga le masani ona tuina mai e matanga luenga leo ia I taimi fo I o whaafoina le sunga ia sua pe te sangato tātou proklame a le tūrafono ia tautua nā le saunga le mu e whaamua ai awane I tau sisia le tātou sao ia I lunga le awala ia ai o tātou lava ia tau lava fo I ona mai se la fo ia I lātou ia o le anga I e fo I le malanga ia I nei whanau I tono le tāwale ia tautua nā le saunga le mu ia e le ngata ia o ngai whape fo I ngā ruenga ma so se vai I panoa la fo I po so se vai ngai ia anga iai le ngata I lunga o le awala ia o le sami fo I lātou ia ia o le malai lele malungo le ea ia tu na ni saunga ni mu wai fa tangata foi lele tinga na ho tu lungo le lele o lai me la fa sa lungo tono lele ala to mo fai ai foi lele fosi le maso ia vai nga fa pena ia mana ia na ia le vai nga ta wana ia sa fa longo mai foi le nei vai aso I tulanga foi pio la to foi tulanga se le ni al se account ia o nei vai nga ta wana ia na to fa manatu fo ia nei te foi wa tele foi ia lau se le ni ia wa tele lo po I man ma so le wo te tanga tale man ma lo fitu miliona so o ia tato nei por ia nei por ia ile to yo isa wa tana ante mo foi no
Ya o ata ho le mana o fa manuia ia isi wano wa to na fina mata male si so na malo loto ia ia no fa manuia to ala ia te ia fa manuia ele ala so mena ele so mena o me te le fa manuia na mo na la no fa manuia Wele ilona foi te mi foi nga luenga ilona foi fi na nga luenga sa fa nga luenga ia na la no vai tu na fina mata mal tatu litio ia na u fa lo mai no fa manu ia tu ale te ia masiona inga mala u tu ala lo mala u fa malo sin fa ia te tu na fa fi au ia te tu na fa fi au e te anga le ia ai mai se le kalesia ala me e pure fu o fa tu ia mal tu le kalesia mal tu ia te tu pe le kalesia mal fa lo tu molo sin via ele lo tutta gata o vai tu vai tu ala mata naf tu vai e tu na ma o e fai au net talo ya o ma se wa inga i le aso ma le aso e mana tua ia o tu fa tu foi ia mana tua tu mare tu e kalesia maftanga tina maftanga tama le o talo vo ma le ngasa ia e mana tua i na foi fa mulianga o e mau ia ma o fai tu lo ia vai mana tua tu ai male tu pele kalesia mal fai tu ya o fa muni ala ya o fa muni yang na fisi uso o fa tu lo ya o fa tu lo ya o le numero al tato tuatus o le lima sfumaltasi man Kevin ya ole numero tato pe ai fia sau tato tala noa ma tato felo ya ole lima se fun mantasi man Kevin polidua i Wellington te ia sau matu ya ona ni ya te vai tu nimo ya ole nimo ngana te te vai to ia na fisiuso no ata fo ile no fa no mai o mo le lo fa anga mata lau pis ya o fa atu ya tu fu so to yo le lo pola le wingo ne te ta sta pe se siuso la te ta sta Te stato pese voi le volo fa si sono si ona inga. Fa pena e tata pese vai aso ne ele sa mena mawa. Io non venga mai ma fuera no te. Ma lo ya la ni tana la tu di ai ya alo fa pe mo stato uso na ma lo loto tala tu un po. Tala o tatu ta longa le afia filas fa na nei ya o le ale ata alo ia ona nei o le soli o kale va le vai so su male lima nei ya to Paulo le vai so o malo foi to Paulo le vai so ya ona nga ya tulola i su na son pin top 6 boy le la ilungo le top 6 ia o ta longa le fia na nei le tun mata ile tuno ia o le 5 minute te ai le fitu la fia na nei le la ta le awal Crusaders ma le awal Highlanders ia o le iva tolu lima ile fia na nei le la ta alo le awal Reds ma le awal tato Hurricanes na nei ia o le aso ata ia o le ala ta alo le awal ale matai po le awal Chiefs ia ma le tato awal Moana ia o le iva tolu lima ia le ale a ta alo le Force ma le Waratahs anga ta longa le fai Australia ia o nai loa i o le top 6 le tato te pisa nei ia po le ale tulanga le ai o le to atelo le au mata ma le au fa fonga le temile nei o le lato mana o ia ina ia alu lunga le Moana nei tau sang ia te sta longa to tato le to lua Hurricanes to lua to nei mo so le ia le pai o kilani to tasila ta longa o kilani vai so le ia ai tai vai nga le che ia na uto e fa sa o mai le pulenga le fa foino ta longa le Blues ma le ia ma le awul mon Pacific le vason te nei ia skona le sa to e fa le nga ina ia na uto e fa to ese mai ia ila to foi officials ia me se foi lo falin fa foino ta longa ia wa Michel Ponis ia Paulana alvaenga o foi le wa fia ila le tam fai el mon Pacifica wa mise mal la to Ponis ia le se meto fai langa la wa uma sa longa wa bawale ia o langa la wa foi le wa paula wa misi le officials ia me se foi lo falin fa foi na talonga ia sa tawa on fa nga pele squad ia na to te sta ta la pe telefon proclame le
Ale poi fatini ia ai nei taimi ia mo le atu lo faanga le tatu tunu ia na to fo lo mafuta mai nei taimi e ni se fata lo fa mai ia fata lo fatia sina leo pena na mafuta mai ia nga te fo lea ia o Kenny Muripola lo pena na mafuta mai nei vaenga o tata alo ta ole lina o chiefs o chiefs ia o vale le macho le pena na mafuta mai ia o le a tupola ia malai la sola lo pena na mafuta mai sione tupai ke leni tango ia lo pena na mafuta mai ia luaiva mapsua ia mana ia sili a fui maono le pena na mafuta mai ia masaili ta se lo pena na mafuta mai nei vaenga le fiafi ia se tu fa ngalo o futevi ia moana Pasifika na ia me Jerry moana Pasifika o tātou Wellington e lua tātou au ele pe ola ori ia kilani a fai ina le blues ia na tala isela ia le Chelsea le blues o fuane le Chelsea le moana Pasifika Testiva ia ele se le na vaenga pe le tau mai po ia tino ia au me na tau fai longa au ia tino ia e sau ano ia to mo tio le Hurricanes ia e lua tatou au o sa longa le masa le la sau ia oi ia le au manu malo o le tatou au ana oi ia le Pasifika ia male tatou au Hurricanes ia wa tamole Hurricanes le kapteni mo Pasifika ia e te alu te mata teo emo teo mana ia talonga le vaso le talonga mo le mulina o tatou o lango le talonga le ia mo tatou mata po le altulanga le ia o te whai atu le leva o te le in lakpia Wellington ia ai mai ale tau te ofu tu ofu ele mas papia ma ia le po le na lo vai tu ali ofu mai no ofu ali kenji vai so uma ia vai tu ise tiki le stama ia na ia ele papia ofu mai ma te una to ma ia ma tato lango ia vai tu a so le anu mo ia fa tali foi o to o to tato pese a so le mana telefon ma tala mesamo nei na tu ina tato pese ia na tato fa ia ma tato telefon ia ona ta nga e to le tap foi fa tini le vanga le fiaf ia E toi whātalofa tole whapopongo telefon mo le nei au auli. Ua la tamaile aso mua iulai e amata whaamamaluina isi tula whanofo mo whale nofo maututongi ma tai ala e tataona muli ta ia I lātou e ona whale nofo maututongi po o landlords. Peitai, na lipotiele Radio New Zealand I le tai aona leila, e toa tele landlords ua lātou moli maumai, lātou tele I loa ia fesuia inga I le tula whono. Le ai amata whaamamaluina ia iulai le aso mua. E amata atu ia iulai ona whaamalosia ona whaia I landlords o vaenga whaamawhanawhana I whale. E le ngatai masini whaamawhanawhana whale, ai ia iai fo ini insulation I lalo porkalame o le healthy homes.
E tusa ma le tolu se fulu pasene o tamaitia o ngai Dunedin, o lo ono nofo I fale nofo maututongi e le o muli ta I ai tula fono fale, o le toa tele o tamaitia le o mawhaiona talo sanga, ma fesilingia landlords o nole fefefe, ina na ilele le o lato reference, po o li poti, pe asu e nisi o lato fale le numanai, e te taona muli ta ia e fale nofo maututongi umaia tula fono, e au fia ai ma fale le malo, fa apea fale tu ma oti. O le vai aso na te anei na mawai e le UNICEF, whaasalaunga o lo whaaulu talaina e whaapea e whaatoluina e mawalunga I le numero tupulanga talavau pule leo lai New Zealand, pe a whaatusa I isi atunu utetele o le lalolangi e le leita mao a inga petai o lo te te eni tangata suesu e se toa lua mai le University o Aukilani I afuai numera o tangata suesu e ai o lato mai whaapitoa I le soifua maloloi no mawhauwhau o talavau e whaapea e le sao ia tala na au mai. O la soluluna te anei na whaasara lauina ia li poti e whaapea o New Zealand o lo pito maua lalo I le whaatulanganga o atunu e tolu ono I le soifua lau le lei o talavou. Na ta uafo I se tasio polo fesa I New Zealand e matua ia te te lava ia whaamatalanga na whaaulu tala mai I lunga upenga o fesota inga I le lalolangi. O lo otu ufatasia le matanga luenga o le soifua maloloina ma le matanga luenga o whaamasinonga nisi whaamaumaunga o le pule leo lai tupulanga talavou. O le aso sa nei aso loas fululi mo mei le vau le tulai ono I le fitu I la fiafi ua whailo mai ai le nima e whai ai le whaataita inga mo New Zealand atoa I fe autustusia e la fo atu I telefoni fe aveai. Na whaalia le whaatonu sila o le puipuinga o New Zealand John Price e tā ua ia whaataita inga ma a whai e te maua ia fe au I lau telefoni I a mataala tā ufi ma whai tau le lei o na o le ata awina atua ia te oe le whaalavalawe whaafua sei ma o le a fo I launga I o inga e whai ai po fia fo ia te taona e alu I ai mo nisi whaamatalanga. Mo I la tau ele manana o e maua ia fe au I le whaataita inga I la sosa e te taona ta pēlau telefoni pe tu I le airplane mode mai le itulai ono I le fitu I la fiafi o le asosa nei. O nisi o suinga te tele mai le tala whatatau au tu o le tupe po o le pakete le malo lua whelua 5 na whaasilasila I le minista o tupe Nicola Willis I le asona nafi. Le whaititia lea o le saufanga le malo I le Kiwi Saver. Ua whaafa le tupe au whai maasani ma ua pa ui le lua se lawono tasi tala I le tausanga. O le asi itia fo I mai le tolu pasene I le wha pasene I le tolu tausanga o lumanai le saufanga a le whale whainga luenga. A o tangata e silia ma le taise lau walu se fulu wafe tala na tupe maua I le tausanga. O le aia le mawaina le saufanga le malo mai le masino Iulai. Ai o tupulanga taise fulu ono ma le taise fulu fitu tausanga le matutua. O le a mata o na ngavaa I saufanga le malo I le masino Iulai. Na whailo fo I Willis se suinga I le whaafenga tā tiri leo talosanga mo tutongi tutusa. Leo le a whaasao ina I le lua desima le fitu biliona a le malo. O le masino a perila I le tausanga a sau. O le a le mawai a inga e ilunga ato le iwa sfuru fitu a feta la tupe maua. I lalo o le porkalame o tupe mota maiti o le best start. E whaapale nia tupe o le a whaamuta mai tupe faufa alue ono desima le fitu biliona. Ma o le tele lava o le a whaawa latu I paketia ua whaapopo mo le soifua maloloina a onga tula fono ma le puipuinga. O le apa ula fonga mo pisinisi I lalo se whainga fau. E ave ese ai le luas furupasene mai le tauani a se ta fau. E peo masini ma mea whainga luenga. O le vaai mamao le malo. O le ama whaiona si iti ai le au te linga o le tuufa atasinga o le tamao a inga o le atunu upo o le GDP I le tasi le pasene. Matutongi I le tasi tesima le 5% I le isi lua se fulutau sanga o lumanai. O se tasi o suinga o lo o whaate I ai. O le fola sanga I whaate tau I tupulanga tai se fulu valu ma le tai se fulu iwa tau sanga le matutua. O le a fua la tau benefiti e maua pe a sa ili a la tau ngaluenga I tupe maua a o la tau matua. O le vaai mamao I ai a lea polisi. O le whaasauina I le malo le tusa ma le se lau ono tolu miliona I le isi whātau sanga peitai e le I whaia se whai unga le kapeneta I le mawalunga o tupe maua a mātua e fua I ai benefiti a whanau su e ngaluenga ma benefiti mo e fia maua vave se fesosoani.
Ua tuina atu le malo se lui i le Radio New Zealand ina ia whaalelea atini la lato au nanga ma ia whaatuatua ina ua ave esea le se 40 miliona tā la i le tausanga mo le Leitio New Zealand mai le pakiti na whaalawi loa na nafi. O le tala whaatitau le tupe lua whelua 5 ua whaititia i le whaatupenga o le Leitio New Zealand i le whaatesima le 1 miliona tā la i le tausanga. Na siitia le whaatupenga mo le Radio New Zealand i tausanga ua tuanai e awhia i le 2 miliona tā la sa whaopopo i le lua whelua tolu whaapele 7 miliona na siitia i le lua whelua se fulu. E wilawa i tupe ua whaititia ai ua lui ina le minista mo whaasaralaunga New Zealand Paul Goldsmith le Leitio New Zealand ina ia whaalelea atili lana au nanga ma ia whaalawa i tele atu lana au mai moa. E finangalo ese le atunu ia inga mamafau benefiti mo tupulanga ele aini ngaluenga pe ona faalawi loa i le tala whatatau au tuo le tupele aso tofi na folasia i le minista mo le atina enga wanga feso o tai Louise Upston o le afua benefiti e maua e tupulanga ta ese fulu valu ma le sifulu iwa tausanga le matutua e so enga luenga ma e mo o mia vawe se feso soani e fua i tupe maua o lato matua o le a polisi o lo ovalo ia le faasao ina i le malo o le tusa malisela 1 miliona i le isi whātausanga peitai e le iwhaia se whai unga le kapeneta po le ale tupe au whai e fua ia benefiti ua whaali e Upston e amata whaamamaluina mai ia iu lai o le luafe lua fitu ua whai le māloia la asanga ina ia mautinoa o ngā luenga po o a onga e whaamua e tupulanga talavou a e le o le whaalangolango i le benefiti pe ona saunoa Upston ma ua whaamanino mai lea whaalinga o le taise fulu valu ma le taise fulu iwa tausanga le matutua e le o a o onga pe whainga luenga a e le o mawhaiona whaalangolango ia i la tau lava i tūlanga tau tupe e te tau la ona fesosoani ia i o la tau mātua a e le o le au whai la fonga. Na saunoa Kay Brereton o se tasi fina wina mata upo mo tangata benefiti o se ngai o inga whaanoa noa tele le whaawhainga tā mo tupulanga talavou le maua benefiti ma ua pe o le whainga o ni tamaiti ua maua lunga tele le numero tupulanga le aini ngā luenga ma o i la tau ia lo o mo o mia ina le fesosoani pe a fio e se mai o lato a inga matuto atasi mai o lato matua pe ona saunoa Brereton. O lo whaia sa i ilinga leo i le mafua anga le maliwa i o se teine i titi tolu tausanga le matua i kai kohe na wala au nanga tali atu i whaalawelawe whaafua sei i se whale i Tawanui Road pe tusa o le te o le ono i le afiafio le asolulu ma ele i mawhaiona whaasao ina leo lau le teine i titi ewe i tau mawhai ngā fō mai pe ona whaalia le leo sue i a Reese Johnston ele i whaalau i loa ina le mafua anga le maliu ma o lo o whaia i ai sue ngā. I taalonga, na whaalawi loe komiti whaatonu taalonga o le Run It Straight, o le ato e whaia nisi taalonga i le lumanai, e ui i le tele o whaitionga ua whaa o atu, e winga i le saonga le mu mo le au alo. Na whaia se whaasara launga i whaamaoni a ili whaanga solonga lona tolu, o le Run It Straight, ma se whaailonga tupe mo le manuma lo, e lua se lau 5 fe tāla, e le whaamautu ina mai se aso ma se nofoanga, e whaia i si taalonga, ai ua whaamautu mai, o le taalonga muli e whaia i totono o le whale. E to olua tau le lea na wawe whaama amulu ma le taalonga, lea na whaia le pōla solulu, ona o le isi na matapongia, ma le isi na pongi sālewa ai, ona o le maalosi o le feto ai o ulu, i le taimi o le taalonga. O le aso atai au i le te o le fitu i le afiafi, o le awhetau iai au o le Chiefs ma le Moana Pasifika i le malaita alo i Waikato, na tā ua e wala si titi o le Chiefs, e le o se taalonga whaingo fio lo sauni atu iai. Mana ia whaasoa foi i le mata ina o le taalo ari sāvea o le Moana Pasifika, i le taalonga i le whai unga le vaiaso talu ai. O le awa le Moana ua whaalawilua mai o le numero tasi, ua iai tito tuipulotu, lua Millennium Sanirivi, tolu Feleti Sae Tau for all, 4 Tom Savage, 5 Samuel Slade, Miracle Failangi numero 1, fitu o Arisave o le kapiteni, se misi tupouta e ilo le numero valu, Jonathan Taumatene numero iva, se fulu Patrick Pellegrini, se fulu Tasi Solomon alai malo, Danny Toala se fulu lua, Lalomilo se fulu tolu, se fulu fa Kyron Taumoe Folau, ma le numero se fulu 5 o Te Evita Ofa, o le au fa leo uaiais Samuela Moli, Abraham Pole, Chris Apoa, Ellen Craig, Sione Havili Talitui, Melanie Matavao, Julian Savia, ma Jackson Garden Bishop.
Tala fo ia mai le si fofongo le lau mua mo le ni vaenga o le aso. E o wholofantu tala fau le nei whai unga le vaiaso i lo taupa ia ma le malu leo whaafonga au tala fau nei mai Sāmoa. O le vaiaso nei na whātu te ia e se sau ni ngā whaapitoa e aloa ia ele ngā lurue whaapa anga o le tu malolo to whanga ma le mtanga luenga le sisio manga ma puna o wha le natura. O le wha mue sa wha au tukwina wha maua i le tō wha mau wha atinunga ia mausa li ai i le lumana i manuia. O le whata ue nei le tu malo malimtanga luenga le sio manga ta penanga pui pui ai le manai mai swinga o ngongo le tau. O le a whaatino e le tu malo a wala uma ua wha i lo ma o ina atu e sui o le mtanga luenga e mawhai o na tali e tue i a whawhita hauli. Sa i ei whana wa onga no lato whaatino ina whaangai uinga o lo whaatino le mtanga luenga e tu langa tau pui pui ngā le sio manga o loa o ina tonua onga. O le sai o le nei whainga paanga po le MOU, o le whailonga o Port Kalame o whaata oto le teimi le nei, e whatu pēr ma whesui sui ai, e anga i atu lava i le lumanai. Na whaftaia le tanga luenga o le puna o whaane nātura ma le sio manga, le tu mālolo to whanga le anganga tādi mālo, ma le whailolo lātu whesoa swani a lātu Port Kalame ma le mautau ave, ia pui pui o lo tātou sio manga, e mawhai ei o na tadi atu i swinga o ngongo le tau, mua a fiai le lorolangi ma lo tātou atinu. E ui ina ua mai e o na tu ina mai le whaai unga le superstendal farm sinonga, e toe whaatu mawina e pele whaai unga na whaie le awhi se la wono se formal tolu, na wha maunia e le pule o whanua, e le awhi o anga o whenga leo lo o vahai ma le awhi o anga o le visa le moa. Peitai wa toe tu i nātu le apili le fi anga le visa le moa i le whaam sinonga māua lunga. E tā pā ai se poloa inga e tā hofia e le whaai unga le whaam sinonga o whanua maswafa. E tā pena e se ai o lātu a inga e whasafun ma le fitu, mai ele ie pe on fina wai. O le injunction lea e tā ofi umai ia le whaa taunu uina o whaai unga nei. Se ia ilo ina ia le mātou tāru sanga i lalo le judicial review. Na whai loa li i mamatai o le awhio anga o le visa le i moa i le whailo inga malau tu stala. E le o moto lo lātu a nganga whinau pēle mata opure nei, na ia tau nuu le wha moe toe wha fo ia tuai o lātou ele. Mai te tonu fo ia li i mamatai o le awhio anga, e le i le lei o nei lo ilo le superstene le lātou mata opo. E lātou te tali tonu o le toe tu i nātu le wha masinonga maha walunga. O i tonu o le ama whaia i loa o na fo i le ilo ilonga. E to i lo ilo o mamaia mātou maunei, lea mātou te talu tonu, e le i o i aise whaatou whala inga, leanga o lea o lo o poloka atoa, e le tasi iwa o no tolu whaai unga. O i nā lea e toa i lava le finangalo o le whaamisinonga, whai mai ua o na mau le whaai unga o le tasi iwa o no tolu, e le i whaia se apilia le vi. A o lea ia i mātou mau onga. E tāua tuai, sa iai le mafuaanga na le mawhai ei o na whaia le apilia le vi. Leanga lae na whai mai le whaamisinonga, i le tasiiwa li malua ma le tasiiwa on tasi. E le o a fia whanua o le vi i to tonu o le mta upu nei. Pei tai le finangala on whaalia e le superstene, le fionga whamasanga Michael so ona lole, e le ise mafuaanga te tau e te e nailo na se e tau ave le mta upu. Ona sari a waile laulau a whaamasino, e le ilo ino le mata o poli tau sanga a whiwa se lau ono se fulmal tolu. Wa whaamauni a mail komisino o mtanga luenga o leo, wa o lato tauli maina nei i ale talavou lea sa i lia, Felice Kereko Leo, na momoni atu elona a inga. Na ta awad komisino leo, o le talavou i a Felice na iato e se le ne se lau fase furuafe, mai i le kompania le HJ Car li a pia, e na wa awa e lea li e lon a inga i le ofisa leo, wa leto e maua umale se leni na ianga o ia, e na o se vaenga i titi.
O le aso lua se fulmaleo no le masina le nei, e tūla i ele ali e tali o na mōrianga i lumo le whaamasinonga. Ao so le tūla whono neo le ngoi man te lepe whale, wa si i tia rafoi numero i la to e whaatino ina, ai o loo ao fie whi malei tū pāho ta mai tai, pe tai u whaafai ngō fie le ngā ruenga mtanga ruenga o leo leo, i me po e ate i te tonu o whale o loa o maota malawa o nisi o ai ngō whaapi i ai, o mawhai e o na maua i lantou nei, o loo whaatino ina nei ngai o inga. O loo tūlanga le leile fwoi numero o wha mau maunga o i lantou i eia awhianga tū mau le soi fua, lea e se lau valu se fumaltasi lea o whai o i lantou na restala, pe nā au onga ia aonga tūlanga lua, i le tausanga lua fese fulmale lima. I le porkalame mtanga ruenga o aonga e tā ua o le aonga sa uo o loo whaipa anga i malwhana puputonga le nua le lofa, e ala le leuna i o whanau i ei i a whianga tū maura soifua ina ia maua le hawa no tutusa, e a o onga whātasi umai maalu ma whanau le atanu. Pei tai o whanau e pōle wa ai, o lo i ai nei lu i tau o lo whiangai mai lanto i tūlanga tau i awa onga. Ia o le whawhita uli lava nei anu whanau ia. Ia o le tūlanga mua lava o le lava lea o alanga ua. Ia tai pe o alanga o tana whianga i e mawhai e o na tustusi. I to tonua onga wao se tasi nau whatauan mtanga luenga. Ia o le tūlanga o le literacy and numeracy. Ia ai o le lea ua wai o alanga o. Ia pe o tūlanga na pe o le atoa ai ia le ola o ina foi o alum whanau i tonua onga e mese lawe nei whanau e po maa whielwa ai. Olo ieri whanau naunga mtanga luenga wa onga, e nei ima whaio na au sia mana onga o lo mo o mia i lantou i tūlanga tau ia o onga, e nei ia maua whata se le awa no te tusa, ma whanau o lo ato tole ma losi. Manuia le whai unga le vai aso si o tātou tunu, whailoa i le vai aso fau, whasoi foia. Be
Pena ino ainga ni fiaf. Malo fela kuka. Ya, malo tatu tunu nei vanga le fiafi le sai. Ya malo la fo ya ele tau ata ele nei vanga le fiafi. Ya sa ole tatu ya le toi tu la muli le tatu tau tua ya mai sel poklame ole foi fatini. Ya. Ale si fonga la boy Wellington. Ya. Ia i le tūlanga lo iei tātou ofisa whaasara lau, i nei porirua i Wellington, ia po le lau mua New Zealand. Wa le lau mua New Zealand Wellington, a le lau mua Wellington o porirua. Le olo iei tātou ofisa whaasara lau, i ni numera 5 se Fulmaritasi Mancaven Avenue, ia i porirua. Ia wa lau mua Sāmoa o Apia. Ia lau mua Fiti o Suva. Lau mua Tonga o Nukualofa. Lau mua Papua New Guinea o Aikohaho. Lau mua Amerika Samoa o Tafuna. Sele Pangpango. Pangpango. Na. Malo Tafuna na ilmale valele. Ya Pangpango lau mua o Amerika Samoa. Ya. Ai mian tatua o ngamai ate. Ngaro sole. Ya, malo tatou tunu. Ya, o taimi ai nei o le fiafi. Ya, mai se o tatou pokola mulmuli le foi fatini. Ya, o fa manatu masani la foi. Ya, e pei ona tatou le la tatou anga ya toi fa ingol va yaso. No winga tau lo fa manatu masani. Ya, o saunga le mu. O lungo le awala le fiafi o le tunu. Ya, ye foi ni se fa nga luenga tai au. Ya, e tau foi ona matala i tunu nga luenga. Ia ma ofisa o le anga lue tai au le stonai. Lungo le sami. Ia lungo le sami. Ia mai se foi niso tātou atinu le malanga mai ngā luenga whaavai taimi. Wa i foi ngā luenga i whaile aso atai au. Ia i whale whasi manu ma to ngā la au. Ia lo ngā lue ia. E le ngata i Australia. Ia mai se o New Zealand nei. O mea lea. Ia whaamana tuatu ia te utou na malanga mai ngā luenga whaavai taimi. Ina e tautua nā le saunga le mu. Ia ma le whaamanatu lava ia e le mawhai ona tuua. Ia e sau ai Sāmoa, le whai lauto o lua i Sāmoa. Ia e alofa le se uto o lua lai Sāmoa. Mana ia. Sau Sāmoa o le te sinko. Ia, o lo avanoa le leile nei. Ia e su ai se si te lua mo so lu mana i manuia. Ia wai tau o le sau tangata e sinko mai Sāmoa. Ia lai te lele avanoa e sau ai. Ia su e sana pa anga i nei ma. Su e sana lu mana. Se halu i me lua. Halu i me lua. Alu fai ngā luenga e le ngā luenga whawai teimi ma sua atu ai masau lu mana i manuia. Ai mo tātou ia ua umaro na whai po hipo i Sāmoa. Nei sa whai lauto ulu i Sāmoa. Ia. Alo whai se uto ulua i Sāmoa. Au le sau lua i lau konu karate. Ia e sau lua tasi ale vai aso e le misi le vili. Le vili Sāmoa i sitinara i Sāmoa. Ma le tangi la le malama le timi la sau. Umaro le tangi sau lua vai aso mua tanu nei te pa ai le mo se moe. E manatu i Sāmoa le tina ma le whanau. Ai no na tolu ai fava yaso taluna nei. Fiu tina. Le mas tadi o telefone. Sorry. Ya wa mata ona sil le ala va ai alwai. Ya sta email tatu ala va ale alwai tatu proclam le foi fatini. Ya mama ua le fa foi no tatu proclam. Ya sa of yo wala. Tasi tasi vai soli al tinala ingari ya le wai. Ya na. Ya lo foi se o rua le Sāmoa. Ai e fa malo tu fo tatu proclam me male le tau tua. Ya te utou ya lo utou lo fa pe Sāmoa. Ya ele ngata ina i to ainga e mai se foi ina i to tai to lua ma fanau e se to le e ya o Jerry e ya o foi le na o mai ya o sau fa tolu o mai fa tolu isi o mai Sāmoa te langa mai nga fa vai taimi te vai la e
e o mai ai nei vai aso uma e lafo le tupe le tina mal whanau lafo tupe le tina mal whanau ia fa tu so le ese le tau le lei ese le tau amio le lei o mafu anga fuina na ia le on tau tau mai wala vai ane le matanga luenga le fa foina ia ngalunga fa vai o lai tau te le ngata le tau alo lo fa tupe a tau no mai ia ai mai se fo ia le tau fa mauni o tau tonga o le isi o wali ia o vai atu le o ta milo solo ma la fila fi solo ia a fa fonga mai la o le te la fila fi solo ma ta milo solo ia o ile o ile ngo se o vai atu la ulis e la ulis o la wali ina le o vai atu le o a matan tam ta se tas ia ma ta o se tas ia ta se tas ia o le ile so fa ia le se o te mi te ita ia te mi te ita ia na laudo lis ia e fua lau lisi ile lango mai o wali o fonts a mangalo ia o vale le mati ia e fua la e lawino le tato lisi ia pe io e mela wali ia ila wali o mai nei o le mo la lisi la wali na le no mai ala e fiu nei tina e vidi mai ale le talia telefon le la wai fia to limas fulfitu lima valu tangata le lima fitu ia la wali ia la wete au lisi ia e stai mi o te ita lo matua wita tevi o la ua lo lisi ai fa muli ala oi ia wa foi anga o le pule lisi ia tatu taltari am tatu taltal no se au ngana fa nga me le ia fies o ava nga la tupu fa fa nga luenga le yaso ai mai se foi le vai yaso se tu yo fa fa nga luenga alu fie le fale se io foi aso fua ona e to alu foi le yo fa fa nga luenga ia tala no le pule ma tala no ile na sa ile fie ia ai alu fie le fale foi le fe lo ai ma se to do ma se fa nau ia ma se wa inga fa nga solo la ia por kala me fa ingol vai yaso ana ia o te aru mo oi o le fale ia le mele te itai o le fangal venga o le vai yaso li tasi le wa le se mena itai le fangal na ia men tup na men tup o le me o le wingo le wa tau o e male o male o watu le fa ia ona i me fo ia tulanga i fa nau o le aonga ia. Nei mea fo e tupu i o le winga la lautala. Wa tau mai nei le tu e man tu e lua i tu o tupe. I tu o tupe, ia. Ia, le ala wa tau mai nei le tu o nisher whana, wa teita. Wa amatana e... Wa ita, wa amatana to tolo mai leita wha Sāmoa fo lelo le watu lo le whale, la tu loa fu e lo. Ia. Ia, o tuto e watu ali ala ta wale mato mawhau whau. Le a sa o ale ai ki o leo wa tau wa ese le levo le wata e o ta ita o le tamau o whanau o tamau whau o tele whanau mo le tō lua e to e pepe to tele pea ia whapea po le a ia wa o le tūlanga i Sāmoa a ta umalo le me whapea tasi ale mei le tamau whau fui ia a le wa latu le malta avale wa latu le whapea a o fuea e a fia ia o tūla fono ia o whapea lo le so walu a se o latu ia mau alo le avanoa sa fa ilalo fa so alo marfana la mo tupu ia fa matala mai me tupu ma tulanga peno i me na tupu nei o le aonga ia fa taiao ia le ala asaltina le ainga ia o fo ia fa fitauli o le aonga ia mana va mai loltina ia o lo e fo ia fa fitauli ia taimi a to ale sol ya ma fa so le fo le wa le ala winga na tala wa isi wa fa fo le wa isi man to fa to tupu ni me fa pe i la ta fa na wa le o lo ma fa lo sol ma tu i fo le wa ma to to give up to me ya wo fo le wa isi o to ma fa pe le ai a fa pe na tangole ri va tu to me tina ya to foi oi o lo to fia la fa matua o te tauana e ono sa i mea o le tutupu le langa o le wata tauanga i e mea o tutupu se fuanga. Mato, yo e vai la le mana yo. O atu loi o le whaleao. Fasoha. Faso so fo fa a mea le mtau. Ia, o nga lo lana a matan to e sawa loi la long to e mafau to e mato e whapero mafau. Okay la, o sa o ngā tonu ala leo le. O le winga lana vai le wata whaasoa ini. Ono me tutupu se fuanga. Ia lea fwela o ta whaasoa tu eita ia. E asa wafonga e... Tua ma nei a lau tala noa teri.
Pau ale mai fo le pe u tau. Ma ese a tana ngona fo le fa me we tau ki. E te roi, so le ese a wa pe so. Ai mo tu ma fo si mo me fa so so. Ia, wa vai la na la tau malo le ti a polo le fili ate. Na tonu wa ma wa. Vai la le ti a polo na ma le fili na tau na te le tau malo ya we. Ai te lo la titas. Ai se me malo vo le. Le ti a polo na te vai. Vai se me malo vo le. Na pe elle a mis les femmes elle a mis les femmes c'est me fa pas non oh toi ma fa pia fa pia ma fa ya oi il est allé wa me fa ya oi il ta ma tanga ma ai fo il est awala fo le te tala no fo oi ma fa so ila fa na o fa pia ai lo e tasifo ia la na fa fita o li tono lona ia ilona ia la na fa na umala a fa pe ma fai na fai ali tas la me na ule ma fai wo na go ave o ma ulu o ulu ia o fa pe ma tutu ala fa na tas ia la ma fai tas na fo ma fe ala ia o le fa to a se fu fa su di male o tau fai me o tau give up le sona ale ia e ala na fa pe na tau ma lo ti apolo ia me la le chevi Oni to isia vano ti apolo. Ti apolo tatu. Oni to isia vano ti apolo ya we. Ia. So ti apolo fe ngofia tau ya la wa uma. Mana ia. Mana. Mana ia lo tal no te. O fai unga wa winga la me do tata no fai unga nei vai aso. E eri te mi o so runga lo fiva fai ai watu fa fo mai le tulanga ta alonga ta maiti. Ia. So le. Ai si ma tu foi le mo tio ave tamiti I talonga. Talonga. San pasi le polo. To mo iluma pasi le polo. Apia ai. No. Ala mana ia to inga vala auna. E la mana isi vala avu inga. Ili mana isi vala. Ai tu foi le awal foi le wa halwa mo si. Pue fa Sāmoa, tu la fi. Ia. Elo, tu vala au me sistem. La tu mai o ala go tu. Ia ona sai foi I pe fa longo tu inicio vala au mai se foi ia tanga foi le ona nau na le fa pena. Ai pe ona foi atu. Ia. Tai loa te le la kapi aso taulanga. Au te vala au te tonu ta muti. Langa e mai se o tali I po se o fine. Pe afa alongo mai o le te vala au tuni vala au ina le mana se fa alongo. O sila la mia la watu fa sila. Ya ela alu talo. Tau. So. Pasi fa sole. Ala tu la coach. Ala tu la coach tonu fa le coach. Ala tu fa ya. Actually. Ona la gor fa ya. Se vai na ya mi wa. Se vai ya mi wo ai fa ya na fa mana tu pe el tatu tu no ya vai nga fa pe na e fu le wa fu tapo ingo ta longa fa nau. Sa o le sina le. O le sa o loto. E wala fu le sa o loto sina le. Tulanga I talonga tai au tasi. Ia. Ia, e te me tulanga na lenta fa so e te me lunga la lo tu tulanga I talonga fa na. Pe ona ta fa so mo. Awoni e ma awoni e expecting o lo watali o richi makoa po watali o arisa vea. Na to inga me foi le na le lima tau sanga o watali. Alai mana o na tu to no malai arisa vea lo. Richi makoa ma nonu ma tasi mai ava e wa pena ya o ngata la pena fa bole la le tala buli le pe foi no to ave esel tala le no sa buli tasi mai ava e o tala no ta o tasi mai ava ya le na tu na mal ta tu no ya ta po ya le ya ta longa na fa nau ile ngata I ta longa onga e fa pe foi ta longa kala pu wala o fa nga solo pe ta longa kala ya il ni foi taimi mal ni foi vai ta o le ta malulu ya Tapo ia lei ia Jerry ole e uma fai tato score ia ile talonga le blue le Mona Pacifica ia male au le Chiefs il tai au le fiafta au e uma fai tato score ia ta uma no score ia ai mai se ai o talonga le fiafia na nei au I Australia le talo il tato au le Hurricanes ia male au le Reds ia uma lo tala tato leina ai fa pela fa ino tatu talonga ia e ta o mai lau sikoa
Ia mai ia lau ke a mai sel ta longa le Mona Pasifika mo le chief tai au. Po le lau game plan. Ia. E fai inai ia le awar sifi le Mona Pasifika tai au. I wale uwa i mele tātou tinu. Ta ue lua ta au. Hurricane ta au. Ia e Mona Pasifika. Ia oi. Ia. O tapo inga na Wellington e lua na au. Mona Pasifika. Mo le Hurricanes. Lono winga. A te tala te role tātou leina. Pala au mai. Ta au mai lau sikoa mai whapea mai. Ia tasi ma Jerry. O le game plan lawa e tau ona malo ai ia le Mona Pasifika tai au le Chiefs. Ia o le ave lumo le faweti. Whapea na. Mana ia. A whapea se lau tali. Lea songa fua. A sa o lau game plan na mai. Ia le la a whailma me alofa ma Jerry ati. Oi. La whailma me alofa. Whailma me alofa ati oi lea songa fua. A sa o lau game plan. Ia. O na. Al whainga lau tātou ta alonga le la tātou tala no ai. Na ia o le penny ma. Ia. Lewa ia ta o le penny le lau tango tusi lalo ia uskoa. Ia malau game plan le la ta alo le Chiefs mo le Mona Pasifika tai au. Ia. Tu ia ta alonga le Hurricanes ia e wale ta alonga nei. Ia na ta alonga le Mona Pasifika. Ia le statu au le tapu ai. Ia ma le au le o le Chiefs au le io keni munipola. Tasi le tangata e. Ma le sfama natu ateri. Ia. Tata fo ia mata la kapi. Ia. Se fa mo le mole. E valu se fulu minuti le ta alonga atoa. E le fa se fulu minuti. Ia. Awa o le se wali ma se no mata te. Sole. E fa se fulu minuti o tare afa. Alo fa ma ia. Ma lo tatou. Vai. Se fa mo le mole valu se fulu minuti. O fai tau fu o le moare fo. Ia ai. O la tata pese. Ia ona tala lo le tatou leina. Mala au mai. Ale ta pese o le ta fanune te iwa pese ta leina. O le la fa te atu ia le pese lea. Le la tatu. Ia e au alofa atu ai ma mamori atu alofa anga o le tatou proklame o le foi fa atini. Ia e maise o le tautua si fonga lau mua. Ia mo i latou umalava o le afa ipoipo na i whanau ia o le afa ipoipo mo le taimi mua. Ia le sakalameta pa ia le whaipoiponga i le aso a taiao na nei fo i le fiafi ma taiao ma le asa o utou umalava ia o le atu whatasia le sakalameta le whaipoiponga manuia tele utou aso fia taiao ia ma le whaiunga le aso ma ia whaamanuia tele lava le atua ia ma alofa i ainga alofa le tama le ainga le teine alofa le teine le ainga le tama ia ai o le whaamanatu muli ma le tua lalo le tātou pokalame a le ai sautusi wala aulia aua e te alu le whaipoiponga. Jerry? Toi whaitasi, tasi le whaitala na, a le ai sautusi wala aulia, aua e te alu le whaipoiponga. Langa te latu e inu ai o. Ai le sautusi wala aulia. Nga tu lola i o lau wala aulia. Wale ini no foa. Ia, na sa lola ia whaitala le ainga le ono le whaipoiponga. Ala e le sautusi wala aulia. Pe wo o tengi. Ia la, tatu pesi. Tala le tatu leina. Te whaatasi Ilu mau lea tua ma moli mau Whia ngai ngā e whaavavau Nā e tau tō Mai fo i lea tau tō ngā e tasi O ta ua lava ua tasi Moli mau ai le lani Le whia naina ua osia Le atua na te whaapa ia Sia i le alofa I taua i le nei tau tonga O te tuu Atu fo i le nei mama E whai mauta so o tanga
tau tonga e le ngata te tausi I upu ole nei whea ngainga Mau o apo ole matiba I oe o te talia ina I a fua Le niwi lo lua ainga Ya mawa ni suli mo le fianga inga Mafa ava bau ai ainga Le fianga inga ua osia Le atua na se whaapa ia Ia fusia I le alofa I taua I le nei tautonga O te tuu Atu po I le nei mama E whai mauta so o tanga Le nei tautonga e le ngata Se whaapa ia Ia fusia I le alofa I taua I le nei tautonga O te tuu Atu po I le nei mama Vai por mama na ia cherry pese. Ora vai poi. Mana ia e ora fa toi mo la te umalava. Ia ole a fa poi po matu fa te sia sacramento pa ia fa poi ponga le so taiao. Na fa nau ia me se foi la te ole a fa poi po fa alua. Ia. Fa tolu fa ia. O me le uma e pa wa le nganga ia. E fa pa ia. Ia na. Ai ole o talenta te leina. Ia. Ia va au mai. Fai mai lau siko le talonga le Chiefs, ma le moana Pasifika le aso atai au, ea e maua le tātou whailonga, ma le tātou mea alofa, pe a sa o le lau game plan e te wala au mai e fai mai, ea I le talonga le aso atai au. Ia tua ia le talonga le Hurricanes nā nei, ia tau ti tala noa le vaso lea, wa lela ata alo le tātou au le moana Pasifika, ma le au le Hurricanes le vaso lea le tātou malai Wellington. Ia ai o le talonga, ia I le aso atai au le moana Pasifika, ma le au le Chiefs, ia ma lau mai e tau mai lau sikoa, ia ma e whailoha mai po le Hurricane Plan e tau ona manu malo e moana Pasifika tai au. Lewa mai le skoa Nikola Ulu. Ia langa o Nikola ia mua me ana skoa ia so uma. Nikola Ulu o lana skoa lua suma le wha ia le Canes, ia suma le fitu ia le Red, ia Stalia, al talonga le moana, suma le fitu le moana, suma le wha le Sifi, ia por matai. Suma le wha ia le Nikola Ulu a. Ia kato ia se fulu ma le fitu ia le moana. Ale Hurricanes, Le Hurricanes o le lua suma le wha, suma le fitu a le Reds,
2 ma le fa. Ia Hurricanes ia suma le fitu le Reds. O suma le fitu le Reds. Al Moana suma le fitu Moana. Ia suma le fale le sifi. Ia. O lana game plan. Famia. Attack mai lava i le hili o le fa ili. Ia ma support le ma lango kapteni mauar sala kiki sala ia ma lango le Paul Carrier tangata le malpolo ia fai mai halu fai le moana le game plan na mauar sala ma kiki le ko ma tu le ko ia ma lango ia kapteni pe alu malpolo ma so sesi lava ia no winga e sia ma lo moana le tano ta mana ia o le tano fa masinonga ia mana ia le fina ngalo Nicola Ulu o keni mulpola oi keni mulpola se sa uni fa pe malo la tu le ai fa pas fa me ia keni mulpola ono fa an matat as fulu no Pacifica le ai re ta ono fa le matai sulu iva le Pacifica mana mana ia keni wa sa o no te vai nei Wellington va ai le ta va le tamare ia ma si te fa mana tu le sa keni mulpola keni fa mo mole a la sunga e valu se fulu minuto ta longa le ale au ale Hurricanes o isa ne score Hurricanes ta longa le bona le wa va ina si si nava lo suma fitu le bona suma le iva le au ale matat fia lo suma fitu bona suma le iva le au matat lo suma fitu lua fitu mona ia sfulu ivan matai ia tu sala na o la urule o maila na game plan o talong mana ia game plan na sunga ia Nicola Ulu ia mana ia tala tato leina tolva lima lu fatasi e maua le failonga e maua lo failonga pe asa o le game plan tu sa pe le la le sa o la squad ia ai o lo fatali tato wala au Jerry ia o talonga ia le karapo Wellington le aso ataiao le lava tu na talonga le Premier le Swin Day Shield i le aso ataiao o talonga le va X-Men Wellington ia ma Johnsonville ia faia ia tai Park ia no ingol paka le X-Men o le ata alo taiao wa inu mata ma Pitone a Poneke fasawatu Poneke ina le William Jones Park o Hard Old Boys Marist e ta alom Aveloni i le Hart Rec numero mua o le talonga le la tu matai au o le talonga i le va o le au malosi o ka se malosi au le Jerry e le fai ina au nai au Oris ia o le au matua malosi io e le fai ina po pa wale au le fai ina au Oris ia o le ata alo ma Parramatta Plimerton ia i le pakale ngati to main il pakale Parramatta lua fa lima te mil talonga le pe fi mata ye je o talonga le va Norths ia ma Upper Heart Rams fa ia le i tato pakale Jerry Collins taiao ia ma le talonga le va Pitone ma Old Boys University ia fa ia Pitone ia ma le talonga le va Taua ma Malisi ia fa ia le ia il pakale Taua Lanes Head Park ia o pauna talonga le mfai ona tu terminei le Premier Karapo Wellington ia lo talpel tato leina pe fia vala mai ia o te rol tanga tele wala tana vala mai o le lua lu pe matsila ia e sau nil tamana fa pe avelu mo fo weti ar game plan ale mona ia na lei Naya, Maya mangal na le na tulanga talonga ia na to fam na tulanga tatu talonga tulanga fo ye. O le si vaenga Jerry mo ila to sauni malanga. Me si la to le la malanga Sāmoa. No na fam na to pe tu la fono o fo le o la carry on. Le ave lunga. 2 kilo. Ia o le ua mai ta wina pe ona ta ua le fionga ia tui fa sina John Nico. Le puller company va le Fiji Airway. O mai ta wina o le to'atele o tātou tangata. E o atu fua lato atu taitasi. Tai 2 kilo. No na umana fua le 2 kilo na tasi le ato
Toi mai lo toi ua tuisi atu ia le tu ilunga no foa. La ono foi no foi. Ia o mala tu ilunga, ia e o tu ilunga le valele. Ia uta i tolu ta i fa atu foi le e se ai la le. Ia fa tau foi le o atu fai mtang pepa. Ah. Ia na, ia na fa mala tu mai ia le o toi sao le mel na. La siaki le lei. Ia ma tu ina tu foi le tu pe tau tongi. Ia pe a ova ia o kilonga na ave ilunga. Fa mala tu vai fa pena langa le ua moni mawina mai tawina. Ia lo ia vai fa pena lo tupu te me fa nga malanga. Na watu lola ia ilungo o volele o tama ipotu le ilungo I folo no fo le valele. Ia watu lola I tangata ia ta itasi ia la to atu. Ia la to atu. Ia o matua tumu atu lunga ina volele wole o fie atu. Ia no fa mala tu pe tatu tinu vai fa pena wai. Wala fo sa ngoli mo fa nga malanga. Ja. Nee, nou wil je daar wel uit. Ja, talo fa wel. Ja, sai fo maguia. Ja. Maar sai fo. Fo maguia, ni vanga de fief. Nani mai lo songa ya. Mai la ya. Le wa sau tama tau na. Ja. Ja, le lua. Ma lo lava. Ma lo lava de nga luer nge yaso. Tai. Ja. Nanga ngawa vela de supo. Oh. Ona la kuka lupe. Le lua. Ai dai sa kula ngawa vela lo supo nga fai. Ia, sa o vela. Na al fi wa man. Ale kuka lom kuare sa fai da fiafi ia ole vanga al faspoa. Awe. Ia. Ai la ia de marka leve. Ia ai ka pisi mar pakeka. Awe. Soli. Ma nai aso. Ia ku ile fo ma inga vidi aku fai ngotu. Na sa ko fonga mai. Yo asiat. E na vale pa lengi ya. Ko ki fo ma lo inga fa mai ia pi ngiu la pa. Dua. O ma ngia ia supo. Ia. Ai pangora kipi kau fala popo ar mau kengi kai kipi lua pe kipi kolu mar pakeka. Awe. Kipi la ia maresanga. Kipi kolu le sanga voi le kongi la ia kongo supo. Oh, so. Mala nga ia supo le nga fa mai ke ku fa nga ai fa i kama. Te loa la lupe matsila. Le lua. O te alu watu loa la ua fele faloloa. Fa taula se pepasanga. Ma ia te le la tamana. E kongu ia ngai ngale fa vai ma ai mo mare. Ia fe so. Mai ma ue pe ana fa pe lata mai lo fa lo mota le lu. Ana lata mai. Kuka ia o ui. Awa man si me ana lata mai lo no winga le se kuka. Ya, mau le tinta sai arikas. Ia. Awa e fau kua pau anga me fai i siuso ngai. O le vangia o le kua kar ki Apollo me ngata. Tu vai lua ti Apollo ele ia. Na? Me siki fa kai o ngai se o launga luenga ngai fai e fai ngofi. Ngalwe. Tu ti Apollo. E fai o tau kua ingora kungua o fonga o whawhika o inga tō e sao le ia leiru. Yo le lava o pe o fo mai o mafaufaunga ali na o le sau a i fo mai whawhita o ni tu fue ia fo mai whawhita o ni o Jeremia ia Jerry. Te reo ai sira fio e reiru. Ia. La ngai ala o le mafua anga o te sau o te tala noa i fo ia o whawhita o li il toi ina a. Ia. Te ri sau. Ngai sa o e Jerry. Ia. O foi ngai lo meu ko ia inga. Ia na tonua. Inga fo me ngai ke fe ngai moi. Vai lo te fai atu e lo whawhita o lia lai atama. Tanga te o le whanau lai leo la. Awa akare ni ngai sa o i ko inga. Te puta de foi moa ia. Ia. Alo soa, ne fief. Ia. E lufu luar moana. As furu iwa sifi. Ia. Ya, o le game plan na o ke mga o ya ari e. Ia, o ar fo wiki ya
Whaongan mamafo fo wiki. Fo wiki polo ia wa sifi me la sa winge sifi. Ia. Ona la fa ai me sifi la ko pex la fa nga mo pex sifi. Ai. Ia kam paila adi ia ku ia ona la ko fo wiki ke mi umma ke mi. Ia mare menangang fo ku ko fo singaus. Au war mai mo war sala. Ia. Ai ia ku ai la kalaka i po ki sala. Ai ia. Ia pe yo la kai karna kan plan ne. Mana ia. Eva la de fa de la vailua pam vaio dia pia. Ai. Mana. Ore kelingal mako ai ngai au kilangin ma i vai asong kengi. Ai ku kasilang ale ngo vidi merunga. Ia, sao. Makala de po de kalonga pluma moana. Ai rem se sol mako ai nga au le au plu. Ona sa ona foi na sa ona au tapu ai si vai nai au kilani. Fia mako ai ngai ngo malo. Oi ai ngo milia mai lo mako ai. Wa pia mako makanga ai ngo pingi la le makangi ma a. Ia. Awa foi nga pisa de poras fora ile a. Ia mo. Sa poras fora ke mai. Oi malo. Hurricane. Wa ofu sama i dunga. Ia. Ai la wa ka kili mangi ai ngo mana marka o le skonga. Ia. Wa uso ngai makai ora nga mai sori. Se wa sa wa pisa ri le wa fai mai foi ko au fa pia nang ko mai ki makangi. Ia. Sa. Termina wa lunga ko. Ole si va inga na uma no mai tau ina i au kilani. Ata alon mo ana ma au kilani. Ia. E folo vai le to inga vai nga so e ofu mare ofu le fa pito tonu le ofu mo ana. E fa pito tu le ofu le plus a. Ia na no fa ina le plus version te ne va tu tala uma ofu le plus. Mga buhangin le ko nga iya pabaya ko. Dai man fu a plu fe ya in ta valia. Tai ya le di le o pepe. Me sili fa fe kai wa mau upu ho ka ko ka mai la go. Malo. Ya fa te te la mali lua. Ai manguia foi kapoingo kalonga ya mese kapoingo kalonga fanga fo ida so ka ya peoria. Malo, ya fa tai mani foi le ya te fa ngon veaso le lua, al fatu. Ya no fa. Fa se fa. Ara te. Na ia la fa longo tu. La fa longo tu game plan na lua. E ono fetawi. Malo facilities. Wa le sa u tau foi le no lo nga te lo mana ia fo wiki a moana. Ia. Ai tu le polo e fa ngaling au tia fa ngat fo wiki. Ai afa pe la tale lumarko. Ia. Le anga e shu war fo wiki e matu ile le se lau pasenel fo wiki al moana. Ia alanga malosi fo wiki ale o wa gato. Na sa fa fo ngela u. Se pe tau fa tu ateri. Manel tane stapes. Uma tua pongisal o tau fio fa vasenga tu no game plan mare lu no fa. Uma tua o ese alo ma fo tane stapes Terry sei. Si e ma fa. Ya maneia. Wala to mistaro time. Ya. Yo to sulima minute. Ne i te fo o fa ya tu tala muri. Ia at tangi me tatu telefone. Ya na. Man tu e mo fai longa na song fo. Le ai pe le sa o ala sikoa a sa o game plan. Ia ele ta longa le fia fitai au. Ia e mo ala fai longa. Mana ia le game plan ale lua ma game plan ai le sina mo. La ulu. Nicola ulu. Ia talo fam sinonga ia ta mista pese te. Tonight
il tātou wana au, ia se umatu al watu tātou pesere nā, sai fua manuia nei vanga le fiafi. Malo sai fua. Ai fa swafa. O fale e mai wainui. Ia, sai fua manuia fale nei vanga le fiafi. Sai fua. Ia ole moana e kolu fitu. Moana e tolu fitu. Ia. Ia ole tife lufu kolu. Lufu tolu. Tangata la kapi, tangata la fale. Yo e whatever o meni tale au filia Sāmoa i le fiku lua aso ia. Ia. Ya mori apolo whanga i lau sia uo tietia, yeti tietia. O iei sau whasila kwa. O iei se seo lau koko o soifua i ngai wainui. Iyo ngai porua. Awa? Koko. Lolangi koko malonga uso sa ka alo yaso ia. O ia, whamalulu atu la. Rei sunga whale. Ia, e matele o iloa vaenga na. E ala misa saka. Ia, e tele tau, ia misa ia inei e tatele o iloa, ia, date maita una. Anga mga sa, o za maka alo ma kamao, e Ronnie Clark, ia seka ma, Dennis Mene. Una lau tūlanga na e ta moe ai? Ha? Una lau tūlanga sa e ta moe ai, aso la le au? Awa pek pe face 5. Le ala lau. Le ala lau tū pasi, e le lau pasi. Ona nga vale pol tam tau? Ha? Tū mai lua. Ia, sa. La so, tūlanga game plan. Le to inga game plan. Alo, mako lau skola sipinga ia waya lea laki a pelu. Ia lea ma pelu ami kua ngai. La sari moa ba ai. Ola wanga umanga ngau mai le ongo lima. O ia, ua leva tele la. Ia, tamatuai la, ia talunga, Jeff. Mana ia. Ole ala lau game plan o le talunga tai au. La sau sila fia ia ile to inga game plan e taunu fai ina ile twistai au le Mona Pasifika. Game plan le ua kwa ewa pe ia le liki a. Ia. Awaso ia. E pasi e kwale polo e kaua le wingi kiki mai kongu ai aku fau e tanga i kongu. Wailo. Ia. Ia langa wasui a fo ia. Ia kele rules e wa fai nge vai kemi ngai a. Ia, ia. En plan o le whaadu ai wingi. Ana ia. Ia moresi mea a rako fo le first, pari o le second. Ia walala o mai fo le wai. Inga nga simba kiki a ia owa i kua ku fo e furi aku i kua la wa ka mo e aku senta mo le wingi a. Tama i short kick fo le le whapasi mai numa a. Yo e. Ia. Ia e whaktai lawa ia manguia le weekend a. Tele lawa le sunga whale. Ia mania fo le whaingondewa yaso. Tai wala mai. Vale fo. Jerry, e vai lai game plan na yo wa mata ona langa mai tamai. Mana ia. Ia la falu per fa fianga. Ia, falu ta pese. Ia, pa mole. Lewa il taban au lewa ngala fiaf tasi. Ya, sai fo manuia. Talofa. Oi, sai fo manuia cheltina. O lo sikoa. O peti. Lusu kasi le Mona Pasifika. Ia. Ai luas fulu le chief. Oi foi. Sofia. Oi, Sofia. Oi. Ia o vai. Wa mai oltina. Le mangu ia favetai. Talo fai. Alo game plan. Ia, ola alo game plan. Ku pe kama ia. Pule ata weta. Pule kama lo ko ia la.
Game plan fa fale halu pore ia Sofia. Ma Sofia, ma na ia kele game plan na Sofia. Fa chu por fa ignore me fa me Sofia tu pe tama ia tau tu no mala che vai fenga Sofia. Ya, alo fa tela tu montina Sofia. Manuela Fia. Va se fua. Tu vai lá e game plan na tama tennis. La deu langa le la fa mai o ia ma to ia langa to inga to inga ma to. Fa pe ata ite pole ale ko inga game plan. Ai tu fa mai tu pe tama tau tu no mala. Ya, alo fa tela tu tina ya Sofia. Talo fai. Na ia. Ia le ua malanga ia fu isi fuiono. Ia. Talo fai. Ia le watu ia Sofia game plan fa fale alu po ia le sa Sofia tu tama tau tono malai le mo Sofia game plan pa mo male ta pese che ja ole ja le C'è va mai? Mai vai fianga ne vanga fia fia no toi vanu ne minuto no tale tula lima fa mai na foi lo tato tu le vanga ne fia fia pe na ma va lo to mle so ya tasi tu va ile ne vanga le fia fia ma lo nga lo ma lo sai ya ma lo for ta wa ta ile ne vanga le fia fia je ri ngol pesen na fa tu amaselina masoi suafa o le ngol pesen le o fa ngoina o le fe e taula manama ya mo fe tawi le foi la ma mau to inga fia fia ya to inga fia fa pene o le weekend as for ile mlastone e te mo to inga vanga va pea o le fe ia o le fe foi le taula malama ia o le fe o le fe le fe por pala ia te mo ai vanga foi le tafa onga ma Wei si fe foi le atu ni tafa o pe ya o la tu e ono vai inu lai lunga lau ia na fe ya la ia le sau tu pe na wai ia ole anga ia to inga fe fa pe na e ia fe mo mai fa tu le fa to le tati le tati e foi ai si fe o ta moli mawina o ta vai pe ata si fa le mai weekend ia to inga fe la na tati lo le fe na fa ina tu mo me ta fa nga voi ia ta ai fa pi ta ai fa to no le ole poto fa mai familia la masini ai to visi le te fa mai o ia na mai ana posita ma voi le na la vea be na la vista fa nga ma ia to inga fe la na le to nga fa ngol va yaso ia Sāmoa ia o mai anta te pukalame ia mana ia Sāmoa e talu ai ono tatu taimi ia wa fia a tautua lava foi ia wa le whaafonga mai le tatu wa tinu e pangalea ia wa nono tia foi laulu tai man tava ne fia ono tatu taimi whaatuna ina o le pokalame ma le tautua le sifonga lau mua o le mele mo le toina nganga whaafitai tele lava le tatu wa tinu ia e tu sai o le tatu maftanga mai lava le tai ona le ilale tu lai fitu ia se ipa ia mai le nei vaenga le fiafi le o wha mai nai le pokalame i le tu lai lima Paftai lau whaafonga mai tārusia sa whaamaliaina ma lau whaafonga ma lau mai mo mai ala i pokalame whaanga solo le nei aso ma le nei fo i vai aso atoa.
Ia pangale le asala foi se fai ma se mau ma to te fa malulu atu ia sala ya vala po la le fai tau le tunu so ma tu fa le tonu dengan na fo ilungo le ea i le nei vai aso ia ma to te matu atu ia i lau to fa tupu fa tamali ai mai se o sau fa to tanga fa le polu e manga lo isi tau tua la fai ngā luenga ai e manuia lava le anga ia tu fa ingo le vai aso ta tu tunu ia iso se tafo le langi ia o lo mafuta mai ai ia manuia fo i le fa mai ina le usunga fono le kalesia fa poptonga Kerisiano Sāmoa i malua i le nei vai aso ia me si la to le atoe malanga mai tatou whenau i la sanga fua le vasa fau le tu la fitu ia e mai le fionga le pule ma le whainga luenga le si fonga le lau moe Wellingtone ma tau te whātua whawha so i fua le tātou tunu ma ia whaamanu ia tele lava le atua ia i lo tātou tunu i le nei vai aso wha so i fua ia